tofu ai. Le saʻolotoga po fea o i ai. Le olaga sa o musu ai. Ua oo mai. Ae po o le a ea le mafuaaga. Ua taugata le soifuaga. Le atunuu o lo tagi mai ala. Taʻitaʻi o si o tamalo. Taliga e fia faalogo. So siʻu fofoga se i mapu ai. Vaivai. Ia, ua tatou tini taunuu mai foi i lenei vaega o le aso, ia, i le maleifua manuia mai o le tatou atunuu, ia, i tafa eseese ma i tulaga eseese, ia, o outou maua mai ai ia tatou fesootaiga, aemaise foi o le auaunaga ma le tautua a lau leitio faasalalau atu i luga o le YouTube ma le Facebook a le Si'u Fofoga o le Taeao Fou mai nei i Amerika. Ia, o Faaeteete Sagala, Sagala Faaeteete Manu nei, ia, faatasi foi ma le susuga i le Faatonu, ia, ua mavaavaalua atu sau se taimi, ia, ona mafuta mai foi lea o le tatou tamā, ia, e faapeaina foi ia le uso a auauna foi mai Niu Sila, ia, aua le tatou polokalama o le aso. A ua manatu, ia, o le a tatou mua ia i se tatou faafetai i le Alii, ia, i lenei vaega o le tatou mafutaga i luga o peau o le ea, o le a tatou vivii ma faamanu atu i le Atua i lenei taeao. Se i o tatou tatalo. Le Atua o le malosi ma le mana uma lava, o le tonu ma tao i ai viiga ou lava tagata, matou te faalatalata atu i ou luma i lenei vaega o le taeao, aemaise foi lenei vaega o le aso, i tafailagi eseese o matou o mafuta mai ai, ma faapea ai i matou o se aiga e tasi i luma o lau afio i lenei taeao, se i o matou momoli atu le faamanu ma le faafetai. i lau pule faasoa, ia o lave manuia ai i matou uma lava. Talitonu o lo o manuia, ia lo matou nonofo valavala i atunuu eseese, ia e talitonu foi o faapena lo matou aiga i Samoa, o matou aiga i Samoa ma le atunuu, talitonu o manuia mea uma. Matou te iloa e le o asa lava foi i nei tulaga o i ai nisi ua puapuagatiaina ma mafatia ona o le malaga a le maliu ma le oti, aemaise foi o faigata ma puapuaga o le ola nei i le tino, mafaufau ma le agaga. Ae faafetai, ia o lo o manuia le toatele o i matou uma. O le mea lea, oi atu ia le viiga ma le faamanu ia te oe o le ou le malosi uma lava. Tama faafetai. Faamagalo matou, mea ua matou sese ma faaletonu lo tatou va feagai. Ia, avea pea ia le toto o lo matou Alii Faaola o Iesu Keriso o lou Alo pele e toatasi, fai lea ma alagafuluaga o i matou ma o matou faaletonu. Seia iu lenei polokalama i lenei aso, tumau atu lou lava viiga. Matou tatalo lea ma le olega e latou lou lava suafa pele Iesu o le Alii ma le Faaola. Amene. Ia, ua i luma o le Atua le tatou faafetai fai faatasi, ia sa saunia e si ou vaivai foi, ia e momoli ai le tatou faamanu i le Alii, ia i lana pule faasoifua i lo outou soifua ma so matou ola. O le auaunaga lenei a lau leitio faalogologo i luga o peau o le ea, ia i le YouTube ma le Facebook, le siufofoga o le taeao fou mai lana polokalama o Aso Lulu taitasi o le mapu maia i fale nei e maua ai le fiafia. Sau foi se taimi e pei ona ou taua i luga, ia mafuta mai le toeaina, ia aemaise foi o le uso a faasalalau, ia ona atoa tino lea o le vaa o le tatou polokalama masani o vaiaso taitasi. Ae mo le taimi nei, ia faatalofa atu ma outou uma lava lea ua mafuta mai i luga o peau tafailagi foi ma le tatou leitio. Malo le soifua, malo le tauatai. E i ai le talitonuga, e ui lava foi e talitonu o i ai nisi vaega o le tatou nonofo valavala ai, ia o maua i faigata o le ola nei i le tino, le mafaufau ma le agaga seia oo lava i le maliu ma le oti, ia ae tatou te taufai faafetai o lo o tuua pea i tatou e toatele, ia i le finagalo alofa o le Atua i lenei lava foi soifuaga e pei ona o tatou i ai. Tatou taimi, 19 minute te ai le itula e tasi. Aso 23 nei o le masina o Novema 2023. Ia ua toe tasi foi le masina o lo o totoe nei, ia ona tatou faatofa foi lea ma faamavae le fuainumera o lenei foi tausaga 2022, ia pe a pule soifua le Atua e faasopo lo outou soifua ma so tatou ola, ia i lena foi tausaga o muamua. Mo lenei lava aso ma le tatou mafutaga, e i ai le talitonuga, ia o lea e agalelei le Atua, manuia matou i nei, toamalie le tau, sulu malosi le la, mo'i lava foi le malulu, ia a o lo o faapea lava ona fesoasoani mai le mafanafana ma le vevela o le la, ia i le nopiai ai i totonu o Amerika ma le tau malulu ua feagai nei. E lea le tatou atunuu, ia, e talitonu o lena e sologa manuia mea uma, ia, aemaise foi o le tatou feiloaiga i luga o peau o le ea. O nisi polokalama ma faagasologa, ia, sau se taimi ona tatou feiloai foi lea ma le uso a faasalalau mai Niu Sila, ia, ma tatou soosoo tauauina ai pea, ia, le tautua i lenei aso, ia, aua le faafofogaaga a le tatou atunuu. Talitonu o lea manuia mea uma, le gata o le maleifua mai i lenei taeao, ia, a o lena foi vaiaso ua tuanai i ona feau ma tiute, ia, aemaise foi o taaloga sa alo i ai ia fanau a le atunuu, ia, e pei ona i ai i na foi itulagi, ia, sau le taimi, ia, ona faamanino foi lea, ia, o le agaga aemaise foi o le faamoemoe ua i ai le taimi nei i le maea ai o le taaloga matagofie i lena vaiaso. Lea ua tulai mai le tatou taimi, ia, ua 21 minute te ai le tasi, sau se taimi faafofoga i tatou tala mai Samoa, aemaise foi nisi o faasalalauga faapisinisi, ia ua mafai ona auina atu, ia ona o lo latou lagolago mai i le tautua a le tatou leitio faasalalau ma ana polokalama faagasolo i aso taitasi o le vaiaso. O lo o manuia mea uma i inei, i le nofo ai o Amerika nei, ia i le community lava o tatou tagata Samoa. Ia, talitonu foi ua toatele nisi o lea ua foufou malaga, ia po ua tuua foi ia atunuu i ina ia te outou i Niu Sila, Ausetalia, ia aemaise foi matou i inei i Amerika ma Hawaii, ia ma so o se itulagi lava o i ai Samoa, ia atonu i ai nisi ua tapena, ia po o nisi foi ua sauni o le a autovaa atu i Samoa, ia tau ia ina ia alofa le Atua ma saunia na fuafuaga ma faamoemoe foi, ia, i lona agalelei. E i ai foi nisi, ia, ua taliu ma foi mai i fanua, foi mai i Amerika nei, po o Niu Sila foi po o Ausetalia, ia, e tusa ai ma le toesea ona o nisi fuafuaga, ia, faafetai i le Atua i lona aao taitai mo i tatou uma lava. Talosia ia, ia molioo lo outou soifua ma so tatou ola, tatou maua ni faaiuga o lenei tausaga i le manuia ma le filemu, ia i le mafuta ma le faatasi mai o le tatou Tapaau Sili. E le faatalofa atu ai foi le mamalu o le tatou atunuu ia Isaako a Lafaele, Maria Ioane, le Papa a Pelulale, ia aemaise foi Peter Stowers, ia Lautina Laulelei, a Sosefina Vale, ia T.I. and Faauliuli, Pule Iata, malo le soifua, ia Faliu Tumua, Leiu, malo le tauatai, Nora Kalolo, Robeti Talia, ia, aemaise foi le uso ia Jerry Vaega, ia, o aga atu mo galuega o lenei aso ma feau tiute feagai ai, ia, talosia o manuia mea uma, ia, i lo tatou nofo valavala ai. Ia, o lea ua taunuu mai ia le toeaina foi, ia, e lelei lava ona tatou faalofa, faatalofa ia te ia, ia, aua foi le tatou mafutaga i lenei aso. Talofa lau Afioga. Susuga i le Taitai, i le susuga i le Faatonu ia Tuilaepa ma mamalu o le aufaigaluega. E fou lau vaai atu taavao le taavale na drop mai ai oe pe po ua i ai sau taavale fou? E leai, ua kali ai aku avatu le tagoa ma le fetalaiga ma le saunoaga ma le faafofogaaga a le aufaigaluega ma le atunuu, aemaise le tapuaiga i le faigamalo le afioga ia i le Sao Faapito, ia faapea foi ia Tuala ma le mamalu o le Kapeneta. Malo le soifua. Malo. Ioe, tatou taufai faamalo. Ia faamalie atu foi o le pisi au auala ua mafua ai ona Ioe. fai foi si tuai mai laitiiti. E foi ngā uka le. Mea sili lea ua tatou feiloai i luma o nuu, ae o fua nuu i le agalelei ma le alofa o le tatou Tapaau, o lo o maualuga le soifua i lau susuga, ia faapea foi le susuga i le Faatonu ma le mamalu o le aufaigaluega. Ae pei manaia Tavao le fai pea o lau pulou. O lau malu. E tulaga ese foi ia le fuafua'i i se va, i se va. O se. Kau le iloa lelei mai e tagata faapea ua. O la e tele fulufulu o le ulu ae le iloa ua kula. Ia malo lava le tapuai Samoa. Ioe, malo Samoa, faatalofa atu i le tatou atunuu. E ui ai ina tatou malolo foi i le Aso Toonai. Si o le malolo o le toa? Ioe, O le malolo o le toa? Tamalii o le. Malolo o le toa e li se malolo a se. O tatou foi, o Ausetalia nei a o tatou le tausaga lea. Tatou tausaga lea, e toe fai lava le ipu i le tausaga lea. Ioe, pau lava le mea lena na faanoanoa ai ona o le le alu ae o se laufali Samoa e faia le tatou taaloga faagatama ma. Ia pe faia pe tusa pe le alu i totonu o le malae ae fetamoeai pea i fafo ma valaau ia mea o call foi lele i mea e tupu i le taaloga. Ioe. Mea la lea sa fai atu ai foi ia i le kama ma le tulaga foi o i ai ia le faamoemoe. O ia ia e vae mamama, o la e latalata i le mea e fai ai taaloga ma. Latalata i o i le mea e fai ai taaloga. Ia ae le afaina o le mea sili lava lea ua malolo, o le malolo o le tamalii e. Lolo o le tamalii e. Malolo fiafia. Pei ona tatou vaavaai foi i le atunuu ma isi sitete o le lalolagi, oka, sole leaga le au e a foi e lagolagoina e atunuu. Ioe. Ma malo, e ui lava ina latou te le o malamalama i le tatou gagana ma le tatou aganuu, ae o le lagolago ia e nai faigamalo e oo lava foi ia Peretania na, moi lava na toilalo foi Peretania ia. Ia la e lagolago mai lava ia nai na foi faiga na malo e tetele i si o tatou tamai malo lava. Ioe. O le matagofie o lenei foi taaloga na tea nei. Moi. Ua faaalia ai e tulaga ese le tulai mai o le tatou au lea, le toa o Samoa. E le gata o le mea na alu lana taupatiga ma lana tauiviga tau i ai. Ioe. Ia, a o i foi la ua tatou iloaina ai, o lo o agai i luma ia le avatu o agaga o atunuu eseese i lo tatou atunuu. Moi, moi le fetalaiga Sagala, aemaise le E ta te iloa lelei lava i le tapuaiga, ia, o isi au papae lea na tavae atu o siisi mai lava fua a Samoa. Ioe. Ia po o ai pei no ifo ifo ni fua o nisi Samoa i o faalala mai. Ae pei foi lea o le uiga lena o le tala. O lea ua iloa ni i lenei taaloga, ia ua iloa lava Samoa. Ua iloa. Ua iloa Samoa. E le taugaga i lalo mamalu Ua toe faaolaola lauteleina i le toa o Samoa, e pei foi o le tatou manu Samoa i le tai-15 ma le tai-7. Ioe. Ia lea ua atili ona pei lava o le tala lea sa fai i le Aso Toonai, pei ua toe faamatamataola lelei e le toa o Samoa le sio lea ma le lio lea o le faafanua o Samoa i tala o le lalolagi. Moi le fetalaiga ma le tanoa. Ia, po o le a la le isi mea foi lele e fiu le isi palagi e tau sue e tau mafaufau fai mai, se le atunuu o le au foi lele o le toa o Samoa. Ia, aua o isi atunuu e latou te le malamalama i le upu. Ioe. Ae fai mai, Samoa, you know Samoa? You know Samoa? Yeah, Samoa is good people. Ioe. Ia, pe o le toa foi e manatua ia, you know le toa, le toa. You know, toa Samoa? Toa Samoa? Ioe. E kau le makala. Kau le makala. E, le, pau lava le mea o le to, to, tō. O le tō, ia a kau a le tō, tō meni tō. Ia, tō meni tō. Tātou kau fai koko ai a le lunga o le taaloga. Ae malo, faafetai i alo o le atunuu i le latou finau. Finau. Ua e ui ai na fou le au lea le Toa Samoa. Ae o le matua taumafai lava sole. O vai atu afio mai le afioga ia Kia mai. Pei se faaipoipoga i ai. Pe foliga o se palaau atoa se aiga lea ua matua aki ma le lau i le kapegaga o loo ua. Ia mo e kolo ae pisa alofa ia e tagata foi lele ona o Ioe. Ae le iloa pe na alu ae pe ua galo lana toniga ua tamau lau sakete ae fai ai taaloga. Ioe, nai faafiafiaga mo tatou pe nai faafofoga mai i matou tupe le Samoa 15 ma tolu a mo. Ia, le o tamamau ona maua atu lea o le tatou fesootaiga ma Amerika, ia aua foi ia nisi o tatou polokalame faagasolo pei ona i lenei taeao le faafofoga mai le tatou atunuu. Malo lava tauatai, malo foi le galulue. A o taumafai ai foi tatou polokalame ia lena amata tatou i le alu a le figi ma le fagusuka. O sipugi laau agau, o le tatou faaipoipoga ua magosua, o le kali, o le sola o le fafine ae tiai uma ata mai ki ngā le kou ai. Ko anga o le kali e moe kākou, o le sola o le fafine ae tiai loa ma oe. Ah. A tātou toe fesoatai atu i Amerika aua le tātou polokalame nei vaega taeao. Malo le soifua manuia Kesia. Wala wala kule link wala Yeah. Kesia. Talofa Kesia. Tia, lea ua mavaai atu iā oe anai le o e le o fesootai mai oe. Io. Ia mariu maia, mariu maia lau tofa i le ua ngai tua nu'u. Ia lelei, manaia, lea ua momoli atu tatou i Amerika i le tatou fesootaiga pei ona i ai tatou ma Amerika i le malo tele o lo o faapena ona tatou fesootai ai i le tele o aso ma le tele foi o tatou vaiaso i Aso Tofi. Ia lea ua faatasi mai ai le vaa seelua a le polokalame o le Mapu mai ai fale nei, ia e maua ai le fiafia ma le ata. Lea la ua faatasi mai ia le afioga ia Tavamalii Petelo faatasi ai ia ma le tausala oi ma le tofa ia Sagala, ia aua foi le tatou mafutaga lenei taeao. Faatalofa atu ma le agaga fiafia lenei taeao fou i lua vaa seelua. Ia, faatalofa atu foi i lau fetalaiga Tiatia ma le mamalu o lena itu o le aufaigaluega o lo o outou papaaao ma alaalatai ai foi i lena itu o le kelope. Faatalofa atu i le mamalu o le atunuu o lo o outou faafeagai i lena foi itu o le soifuaga ma le soifuaga o lo o outou opiai ai i lena foi motu tele o Niu Sila, ia aemaise le tou vavalalata ma Ausetalia ma talofa atu foi i le aufaigaluega a le Atua, aemaise le mamalu o tupu ma ee ma le ao sinasina o lo o maua i le ao gasegase po o le ua gagau i maota gasegase ia ma maota malawa. Malo le soifua Tiatia. Malo, fai lava lau fofoga taumolimoli lau afioga Taavao, fai foi ma fofoga molimoli lua sasa e lua, aemaise foi le pulega ma le auaunaga a le tatou alaleo, ia i Amerika e maua ai le tatou fesootaiga i lenei taeao. Na tau sese atu lau faatalofa i le taeao lenei, ia i lau afioga ia te oe le toeaina, faapea au ia o le tausala ia Sagala. A ua toe tau lou mafaufau. Ia lea na tau faatalofa atu ai i lau afioga Taavaomalii faapea foi le tausala le polokalame. Ia a le galo ia te au o le tofa ia Sagala. E le afaina, e le o se galo nimo, o le galo e galo e sisio foi le. O le galo kaupulea lelei ma. Le afaina e le o se galo nimo po o se galo sio, e leai o le galo kaupulepule lelei lava le mea o le a fai. Ia e ui atu malolo ke kia le ngai kua le kovinge o lo kou galulue ai. Ia e malolo ai malolo a le kamalii, a le kupu. Ia, ia, ioe. Ia, sa lea ua uma ona faatalofa atu le tama matua foi ia po o le fetalaiga foi a Taavao. Ia, e feagai ma le faatalofa foi ma le faatuulima i lau fetalaiga Tiatia ma le tatou atunuu faafofoga. Ia, ae leaga o lea sa motusia faapoevagaina le tatou mafutaga i lena vaiaso. Ia, e ao ai na e silafia mea na mulimuli ai, ia ua tafiu e faana le toeaina. Talofa e. Tafiu e faana le toeaina nei, ka fai atu i ai, ia o le a le ta mea e mafai pe afai o lea ua, ia ae tagiā ma fai mai e kalusia o e o nofo fale foi i lou finagalo, ia fautuaga ma. Ia ua faatoa lea na o le tatalo lava. Pau lava le mea e manaomia e Tiatia o le tatalo. Ia, e moni lava. Lea la ua toe oo mai foi i lenei taeao, ia lea foi ua toe aumai e le alii laolao ma tatou toe feiloai, ia faafofoga le atunuu. Ia malo le tauatai, malo foi le tapuai, tatou tau foi faafetai i le alii, ia ona o si o le a na tatou manumalo. Ioe. I lo i ai po o le a le isi ituaiga manumalo sa tatou taumafai i ai, ia a o le manumalo lea aupito sili ona taua. A Tiatia, le a sa oe silasila i ai? Ia o le vaega sili lea ma taua pei ona e taua foi pei ona talai lau tofa Sagala i le tatou mafutaga lava i aso la le toe ona ua motusia faafuasei a tatou mafutaga ona ou te iloa o le taimi ina ua tatagi ai le telefoni o le toeaina. Ia, ou te faapea, ia, lona uiga, ua oo foi i le taimi e tatau ai ona alu le toeaina e fai foi ia na ia appointment e masani ai. Ia, a o la ua tu faafuasei ma le kama lo Sagala le uaea. A la e fia talanoa mai le toeaina i le mea sa i ai. Ia, ae le afaina lea, faafetai. Saunoa foi a fetalai foi Sagala i le tulaga o le tatou manumalo, ioe, o le laualuga ma le tumutumuga le i loto o tatou tagata ma tatou Samoa, o le tulaga sa i ai ia le manumalo. E ese foi le ituaiga manumalo lea na manumalo ai tatou. E ese foi. Ia, e upu lava tatou te vaavaai ai i le haka, le tau lava lea, o ai le toa? Samoa. O ai le toa? O le tagata e pulea lona loto. Ia, lea na tatou tilotilo. Ia, silasila mai foi lena itu, maimoa le malu o le tatou atunuu, tatou vaavaai, ese foi le matautia o le manumalo sa manumalo ai tatou i le faaiuga lava i aso. Ia, moni lava, moni lava le fetalaiga Tiatia. Taatia ia o tatou tagata. Ae pei o le molimau ola lea i le tulaga o le manumalo lea tatou te o le patipatia ia ma le vavao o lanu eseese sa i totonu o le malae ma o latou molimauina si o tatou atunuu ma ana tama fanau. E pei na ou lagona lava foi e au ia ma le matou foi matamata atu i nei i Amerika, o se matuā feau lava na momoli e lenei foi augatupulaga aemaise foi o le laasia e le tatou Toa Samoa, le laasaga na ia. Ia mo ia, ia pei e tau faale patipati ma faale, ia ae pei foi lele ua aumai loto o tagata ma utia loto o tagata ona o le malolo. Ia vai foi le malolo a Peretania na malolo ai. Ioe. Na malolo na faaalia i totonu o le malae, ia e faafeiloai atu le tatou au i nisi ua le fia feiloai. Ae o le faaalia lea o le malolo faatausala, malolo faatoa o Samoa, le malolo na malolo ai ia o tatou tamafanau. Ia, e malo, leaga atonu lava o lea sa sa logo puialiia ia nai alii, ia e le gata o tala momoli atu o le matagi i faasalalauga a o alofaaga, ia ma moomooga molipo o le atunuu i so o se ala o upega tafailagi o latou maua mai ai i le mea sa o latou i ai, ia atonu o le isi lea faamalosiau atili mo lo latou faamoemoe. A o le mea sili lava taua Tiatia, ia o le isi mea pito sili ona tatou vaai i ai e tulaga ese, ia ua uma le taaloga. Sole, alii ia toe leai alii e uma le taaloga i o ae pei o la e le i faia le taaloga i le au tapuai a le tatou atunuu e le gata o i ina o i inei foi ia. Ioe, e pei e sao ai Sole, o le isi lea mea matauina foi le matamata, e ese foi le matautia o faiga o tou foi alii au tapuai alii. Sole, e matautia foi si kaili latou Amerika. Ai, o le o tala ave, o tala mea na tutupu, ai o le taimi muamua o tupu ai se tulaga faapea i totonu o le tatou atunuu, a o tafa e fia le lalolagi, o lea na tutupu ai nai vaega ia le tapuaiga pei ona i ai. Totonu ia Niu Sila e matautia foi le tulaga sa i ai ia le Aso Faraile ma le Aso Toonai. Sa fai ai le polokalame taua o le Fan Day, o le polokalame e mo aiga tatala le avanoa, o ka se faatumulia. Faatumulia. Ia matou tilotilo atu foi lea ia te outou nei Amerika. A sole, e matautia foi valuga popo nga fai mai alii i luga o auala alii. Ia lena, o lea pe sa ou fai atu i le vaiaso lea na tea nei, o se taimi muamua lea ia matou nei i Amerika. Ia. Ia, a o le upu moni foi, e le i tuumamaina e le malu o le Malo ia tafatafa o mea uma sa i ai o tatou tagata. Ia, o lea foi sa faamatalatala atu le eseesega tele o outou i ina ma matou i nei. Ia, o se mea aupito sili lea ona faatumulia. Le nofoaga na valaau ai tagata e tatau ona meet uma i ai tagata ma feiloai ai. E le i ai lava se isi na faapea na sese pe faatau pe faatamatama lona sailia o le mea. Matua faatumulia. A o se mea muamua foi lea, ia ma le isi mea, pei foi lele ua o tupulaga o ona aso nei. Ia, lea ua uma le taaloga, ae o le isi la lea taulagalaga i tupulaga a lo tatou atunuu lalovaoa. Lea ua o latou molimauina ma o latou vaaia, e i ai lo latou faamoemoe. O le avega ma le amo e faasolosolo ina tuu atu i o latou tauau, ia, ma o latou agai foi latou e faatino ia, ma tauaveina. O le aoaoga pito i sili lea na molimauina i tupulaga a i nei latou, ia, i le ma le isi, manatua foi Tiatia, o i nei, ia, e i ai ia tatou i Sasae ma tatou i Sisifo. Mea lea na vaaia i le aso lea, e lua fua na onoono ai. Fua a Tutuila ma le fua a tatou mai Samoa i Sisifo. Peitai, o loto, o le alaga ma le faamoemoe na i ai i lena aso, e tasi lava le leo na faalogoina. Tasi foi le upu sa alaga ai tagata uma nei, o le toa o Samoa. Toa o Samoa. We are Samoa. We are Samoa. Ia, matou matamata foi i le amataga o le taaloga, Tiatia, pei ona ou fai atu i le vaiaso lea, se maimoa pe agatele sole ni atu tupe. Ia, ia, ia. Manu ka ke totogia le pasese o Jerome Gray. Ia, ae alu faafetai foi i le tuafafine sa ia lagiina le fua o le fua o le saolotoga o le tatou atunuu. Ae pei foi lele ta te nofo o tamafaufau i le au ulusina ia o le taleni ma le meaalofa. Ia, o e foi lea o whanana le taimi nei, ia ua 70 ma ona tupu tausaga. Ua 70 lea ua po 71 nei tausaga o Jerome lea ua i ai. Ia o mautinoa, e oo ifo i le isi foi fua ma le isi, ia ua tele lava le suiga ua i ai. Ou te faafetai au i lenei toeaina, ia lea ua 78, ia ua laki au le toeaina e le fiufiu lava ma lona soifuaga. E faale fiufiu lava ma lona soifuaga, ia ae manu e faapenei foi ua, Ia. Ua folau atu le mea o lo o i ai nisi o uso ua mavae atu i lena itu o le veli ma le lalolagi o tatou i ai nei. Ioe, le uso ia Molio, ia ma nisi foi o uso, o se ua ka le maua se tala i se tama lea o Siaki po o a mai lena itu o, po o soifua lava i. Ou te le o toe maua se tala i toeaina ia Siaki. Ei. O atonu te u fesoasoani mai nisi o le tatou polokalame o lo o faafofoga mai i lenei taeao. Ia, a ou te iloa, ia tailo nei te usese, a ou te lo toe, ou te lo maua se tala ia Siaki. Ia, tailo nei te ua, ae na ou faalogo e faapea ua fai i lagi le tuligasia foi a le uso, ia po o le pei lava na suafa le alii, ia. A o lena, Ioe. Le a se tala Tiatia i le tulaga i le a se update a tatou i ina i le tulaga o le maea ai o le taaloga, ia aemaise foi aua e leaga o i ina ia outou, ia ma Ausetalia, ia o lo o miomio ai le toatele o tatou tamafanau o lo o fiafia ma taulagaina pea ia le tulaga o le lakapi. Ia pei o le matou matamata leaga na fai le matou polokalame faapitoa i le Aso Toonai ina ua maea le taaloga. Ma matou talatalanoa atu ai talosia ua avea le tulai mai o le Toa Samoa, ia ma mea e toe lalagaina ai foi lea taaloga i totonu o le atunuu. Aua o le upu moni lava o lea o tama mai fafo ia lea sa faatinoa le taaloga. Le tatou au lea le lakapi liki. Ia, O le tulaga sa i ai matou i le faiga o le vaiaso, o se tapuaiga matautia. A o le manaia foi o mea na tutupu ai, pei ona ou fai atu, o le Aso Faraile sa fai ai ia aso faapitoa e valaaulia uma ai le community so o se tasi. Ae o nei foi polokalame i le afiafi o le Aso Toonai, ia sa faatinoina le i Magele toe faatinoina le i Otara. E lua ia polokalame sa, ae sa faatino foi le isi polokalame le itu sisifo o Aukilani. Sa agai foi nisi o le tatou atunuu. A o le vaega sili na ou tilotilo ia i au ia, o le taupati atu o nai tamā ma nai tinā matutua. E oo i fanau o le aufaigaluega a le Atua, ia ua matuai faatumulia ai ia le taulaga faatau i Magele ma le taulaga faatau i Otara. Na amata le polokalame i Magele le 2 agai le 5, ae amata Otara i le 5 agai le 10, ia i le po. Ona fai lea o le screen lapoa i matamata ai nai Otara. E matautia foi lea ituaiga tapuaiga. E le o isi tagata e le i o le fale. Nonofo ia le po atoa. Ia, o le mea la na tupu, ua matua faatumulia poloka e leoleo ia le tele o magaala le agai atu totonu i ina, galulue foi ia leoleo latou aua le malupuipuia. Ia, o le ma le saogalemu o tagata sa i ai. O le tala fiafia, e leai ni faalavelave sa tutupu ai le faiga o le vaiaso o latou. Sa matagofie, fiafia uma tagata, toafimalie mea uma, ia, o le tulaga sa i ai le galuluega foi a nai leoleo, ia, sa taumafai e faatoatoa. Ia, o lagona le fiafia, o lagona lava o le fiafia sa i ai le tapuaiga, e matautia le tulaga le poloka. E oo mai le taimi nei, ia, o le tele o taavale o lo o i luga pea latou fua. O lo o i luga pea fua o taavale i le taimi nei, e leai se taavale ua aveesea. Ia, e itiiti lava nai taavale la ua aveesea fua. Ae, a o le taimi nei matuai matautia la e fai lava le faegapu latou, fetau ia ma taavale, fai le faegapu latou, kalokalo mai, kalokalo atu. Ia, o le lagona lena o le fiafia. O le lagona o le, o le a lava e le i aveesea i loto o tagata ia le tulaga le faagaeetia ma le loto meemee i le tilotilo ma le vaavaai i le faatinoina o le taaloga. Ae o le isi vaega taua, pei ona tatou vaavaai ai, e le i manumalo ia le tatou au i le final. Ae o le talaave ma le talaaga o le tatou au, o se au ua numera 1 i le lalolagi. Ia, a tatou tilotilo foi la i tala faasolopito talu faagasolo ia le World Cup i le tausaga lenei, i le tele o tama taaalo o lae na tagata na lelei a latou taaalo, o le faatinoina, o alo ma tama fanau a le Toa Samoa. O le tele o tama taaalo ia mai ia latou talaaga po o latou history taamilosaga na uma atu nei o le World Cup, o alo ma tama fanau a le Toa Samoa. E maua uma, maua uma le Toa Samoa. O le lagona la lea. E ui lava ina tatou le i manumalo i le ipu, ae ua manumalo le faaeaea ma le taumafaiga sa i ai. Ia, o ai na iluilu ma talotalo tatou te oo i lea ituaiga matie ma lea ituaiga maualuga o le taaloga sa i ai. Matautia. Ia, ia o le tala atu na le matou tapuaiga. Sole. O ka se matautia. Pau le mea na matou fia mauaga o le laufali. Ei. Aga faapea e mafai ona ou ave i fafo le laufali ma lau tivaevae atu i le faafofoga a le atunuu. Ae. Mafai ona aua le poia le malae vaalele. O le kala foi ngā le koiinga kikia. Ioe. Mea na Kala ngā le koiinga, ngā alu le koiinga e valaau mai. mokusia faafuasei le tatou talanoaga ma le tama lea i o e le i uma apoapoaiga e tatau ona alu le taaloga. Tatau ona alu e fai le taaloga. Ou fai atu onosai. Ia ae te iloa la ua valaau mai faaletonu le au o le laufali. Ou fai atu sole se talofa alii fai mai leaga e lona uiga lea e le i usitai le tama lea i le faatonuga na fai atu ai. Ou fai atu o lona uiga leaga e o le tama ae po po ua galo lona lausakeke e fai ai le taaloga fua i le O popole. Ma le mea na ou popole na muamua lou mafaufau te i ua tatou le feiloai nei. Se manu o le taimi nei o lau te i oe. Ua ua le fi. No kau maua a musumusuga kiakia ina ua moku faafuasei le tatou polokalama i le aso lea. Ae no manao ae ke alu e ke laufali. Ia. Ioe, no manao ae koe avae au pepa laufali anga fai Samoa e koe avae e e ua ke lima e ke vae māmā ma e vave lau kamoe e ke o i le o aku le polo i luga o le kou. Ioe. Wai, lona uiga mea kouga lea o ke laufali, lona uiga ke lua fai age au kala pe o ke laufali. Lona uiga. E leai e le afaina o kala e kākou ke fiafia ai. Kala e fiafia ai. Ke faafofoga i ai le atunuu i Ia, lou le le foiaga lagolago mai le atunuu i le ma i lou le faalogo i ni le maua Ae fagu e faapenge o malofaaga na momoli ia te oe ina ua mokusia tatou mafutaga. Ioe. Ngou fia alu, ngou fia alu a, nga mako i au fia alu laufali. Kia ngou manao ae ke alu ke aoga laufali. E sili loa le kuu o le galuega ae alu. Alu e aoga e. E Ioe, ke le totogi ua o la e totogi e le iugi la ka ia i tagata. Alu oe fasi mai, alu oe fasi mai e tagata. Aua, e leai aua ke popole i le pasiga o oe. Ai e popole i Le foi la ka lagolago aku. O Samoa, ma ke lagolago Ma ke lagolago aku. Ioe. Aku ia i leoleo faapitoa aua oe. Ni puvai e avaku e fui ai oe pe a ioe. Pe a e afaina ai. E ka pengapenga mo le tausaga fou. O matou nei e kele ia taavale fuimu e so o se atunuu e so o se atunuu e ke malaga i taaloga faapitoa e ave ma lau loli fuimu e. Manaia lau, manaia lau faamaotuga le ma mafutaga ma le matou aiga a. E leai, mafuka pea. E fai i le kou aiga e kakalo, kakalo. Kakalo i taimi ke tuua ai lua mafutaga. E tuua ai lou aiga ma e alu i taaloga faava o le Malo. Ae alu e tautua e i le lou igoigo e lau faliaga au aku i ngai so'o pou o po aku. Kua leaga o lea Se kala i ai foi gafua le po le le toeaina o fai atu, vaai le TV i kae, vaai le TV i kae. Ua ua mako i ou le fiafia, a ou faapea ua ou alofa i lau TV. Se magu e, a ou fia alu au ke lau falia, au faapea au ke alu au ke lau falia ma ou kigoa e fai e lau alii lau kala. E leai, e leai, e leai ma se kala. Leai se kala. O ngā le fiafia. Leai se kala. E kangi o maka ngau. E malingi alo i maka o le toeaina, au tago atu o faatulou le atunuu, au tago solo i maka o le toeaina i le gaugau tele o lona alofa ia te oe solo foi. Ai le li o maka e solo e au. Maka lo kai tu lo ka alofa aku i au ngai tamaiti. Ioe. O fai aku le li le la so le nga moko le ka ko ma. Ua kafe nofo a le isu a si toeaina i le ngā aso. Koe ki O lau isu. Mai mea kou ala nga ua pole ai. Au a le whakongu foi ia le ka kirikiro aku ko kua malingi o ngā maponga i. Tangi mai a le whaakongu i o, o fai atu, tangi ko kasi e o i ngā nanga o le whea au ma le toeaina le Ioe. sologa o fakuloi maka o le toeaina o ko ulu. Mea la lea ngou le fia alu ai. O koi loi maka o le toeaina i le ngā aso. Ioe, ioe, isu e ma kua poke pokoi koe koko. Ioe, ioe, ua I alo ma whangau o le atunuu soga fai e ngai kangaka le anga. Koe au le fiafia, koe au le Le fiafia. maua i Australia e ka alofa lea le au vai. Anga i nge le fali o ke whalaia, ioe, o ke whalaia ko aku mai la. E ulu popo o whare ko ngunga. E ko mua mua anga le fiafia i ai. Ia. Ua o e polo nunga la, i vai whamai e le ai. Pala la ave nunga, whamai ni mo le ringa le kiwi. E whapengai. Ngā, e mai ko square. Ioe, i le whāsuku e ane. Anga anga ua o aku e ngau ke ponga le le a fōninga le ulu popo. Au au mako i au le fiafia. Ngai kalu ai le le ai o ngā takou laufali ia aoaoga. Ioe. Pei o le mea ngā fai mai ai le toeaina O ia mea ngau le fiafia ai. Anga u lakalaka i lalo malae. Ke aumai a le polo ngai tua. Ai, aua, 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 kalakalaka ia. O lau kala foi ngā fai le toeaina. Anga i o kia. Ae. O le tagata muamua lea. O le tagata muamua lea ave i fafo e fufui e le au fuikingi ia. Ae le le ua e le alu kia kia. Tapena lelei pea la oe alu i le aoga. Tapena lelei pea oe, aua le. Tapena la lelei pea lau alu i le aoga. Ua au matua. Ua silafia. Ia e maua kiakia, ia maua se tupe mo ngai tamaiti ngai aoga. Matua silafia. O le pa lo ke le o fiafia i ai, ua leva na palemia e le se isi o le tatou atunuu e aoga faa-Lakapipe. Faalofali. Ia oi Faalofali ma Kafua. E fekau ia ma kiakia. E fekau ia ma oe ke lima mamama e ke vave foi lo tawa. Pati ai ai oe se si ai. I lau lau mani. Ma le isi lava mea foi lele, e fiafia ia i lau sakeke. Fiafia ia i lau sakeke. E magioga lau sakeke foi e faa-Peretania. Ia le o le ngā foi au le ini lau pu foi lele le feuna. Le pu faa-Peretania foi lele le fai mai. Ia kailo se le kalilo po le mea la ave o i matua. Ma le isi mea. Ma le isi mea. Ua uumi tele ia kou la, sa tau ona tipi faapupuu i lalo. Ioe. Lea ua manaia lena, ua agai manaia le kiki e se tama lena le na kikia tatou polo. Ioe. E maualuga e, ia ma le isi mea o le sao lelei. Ana faapea e te alu foi e kiki le polo a manaia ae ae Ai kiki mai ae taalo mai tama. Ioe. Kusa, kusa e alu hapi koa i totonu o le kikiga. Ioe, te alu aga le kiki a. Ia, koe ka moe mai le i tua. A ua kiki kiki misi pa ioe. Ia ufofoga le polo. Ia ngai fai ai e lango ke le iloa kiki a e o ia. O loo sau le fesoasoani. O sau le fesoasoani. Ioe. A ua matuai silafia mai le lagi lou le fiafia i lau faligi. E oo mai E oo foi a kau e oo ina no le eleele lou le fiafia. Ioe. Ai ai ia o le sami ua kau o mai fafo le le fiafia i. E alu oe i le lagi ae alu le toeaina i E lalo. alu au i lalo, ioe. Ia ngo alu le tuli mai o le sami i fafo e. I lona ika foi. O lako ai ko le fiafia aku i le lofa. Le mea ulu popo. E vai mai le kiga, ua vai mai le O le le, o le le maosiosia uma le fakafaka o le toeaina e nofo ma valusi i lena aso i le ika. E oo ia, oo ia, kau fela o maka. Ai. Faafetai lou ogasai kia. Ua le fiafia. Lava le ogasai kia kia nei ke ua loka oe a le ke ke. E tau kia kia vanga uma. Ma si fafine nganga kau aku ale ma vahinga oe vai atu. Ioe. E te le alofa si o kōrua ia ke oe ma le kau aku o ma mea ia nga pai. Ioe. Ia e le afaina o le tama ia i le ava ma le ava i le kama. Ioe, ma le whāngau. O i ngā hoi e iloa ia ki ngā e whai amio a ngai alofa si fafine. Alofa si fafine ia ke oe kia kia. Ma le kau aku o mākala. E le o ni kala le anga nga mākala ngo ai o le avenga oe ke aonga i le aonga. Ngau ngaua ia e oo i lunga. Ai oe. E oo i lau mangava ua kaupungi i le taimi nga uika lau fale. Oh. Ia, ia, Ia ngā, kaimi kou ngā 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 whelau, ngā whekua koe oe. E ngofo ngofo ai le whakongu ai whai ai kure e pa oe e sangara oe. E ngofo sosoangi aku voi le iai. Sa ngai ka sangara e mo ia aka aka mai ai le anga o le loko. Ia, lea kou ngā ngā sao lei o le koinga. O u fia alu, o faapea. E vaai mai foi le tama nga ua o te laufalia. O le iga faapea mai, o fea o se manga laufalia le iaoga. Ae le iloa le i le tusi. E kai au e le lua whainga o au e le aso le nga lua whai ai au. I le whainga o e le kama le au sosoangi aku ia. Ia e aka le le mako whakou ai pā ia maua ia. O le alava le mea o ia le whainga o e, e te leo se mea o ke se. Ai ia le mea ia fiafia ai le akungu. O le mole mole kangaka loko le anga. Ia O le mea sili lava le fiafia o le atunuu. E le afaina le tatou fetuiai. Kui mai o le tane ngai kua e fekui aku e maua o le. O le la. Tausaga fou. Tausaga fou, ka koe le koe feiloai i lau alu i ke fali. Alu, alu o lau fautuaga, alu e aoga, alu e aoga. Mina, Kia. Kia. Alu e aoga, e kokongi oe le iungi i le mea lena. E amata la i maua le taavale fuimu. Ae vako maua le fale taavale ki ngai afi. E ke ka moe ai solo ai ngā pe ke ka fua, a la ua kaulia Samoa. Kaulia Samoa le palanga mai. Ioe. O le a sui foi lou ofu ai le fua. Ioe. Fai a maua i nei se fua le fua ngā la e ofu ai ai. Ioe. Avatu le malo lau kafofoga. E ai faafetai o le au tino ai. Ofu ai le ofu. Ofu ai le kongiga. O le kongiga. Ofu le kongiga. Ia pea vae au fuaga e fa ku mai e sui ai sou na ei ai ma matua i nei kilo malolosi. E sui ai lo ua o e ke sawa sawa. Ke ua e la mea mata e o. Io mata o kaka. Ia vara ua mata e o le akungu. E le ngaka e le ngaka inga vai ma e mamafa fo le tama e. Mamafa e makua mamafa le tama. Le ke mama. Ale ka ni le sui ma o fua e. Ia ua ka mo la la ke kele. E ka si ke la ke. Ai ko ki ki a ko Io. E ngā ngā mua le mori o le aiga i ai ko kia kia kua kō mai o. Kua kō mai o le paka. Anga le ai o lua, anga le ai, anga ule mafaufau ia o lua ke lua whai au kala, ua leva ua, ko ni le te o ia ngerangi. E le a whai, e le a whai ngā ke popole fua. Ke popole fua. Le kai kai. Kua kala e mawhai a kua foi. O meo uso e whapenga e. Io, ia kui mai. Io, au ai mai o e ngā e mā kau fe kō. Io, Pau ale mea faamafagafagā lelei i si ou toalua, e le o ni kala ma ni a. Ai, ai, ka maiki ma si ou toalua e le o ni kala. E oki lava se isi ni kala. O le fiafia o le mea sili gā tāua. Mea fiafia o le. O le isi mea na ou vaai atu ai, ua foi. Ua vaiki tele ia Mesiko ai tama ka sa kau whakele le Mesiko ai le koa. E kau, whakele. Vaiki tele le, vaiki tele, ua pei o le vao poloka o le musa alii le vao o le isi laiga i le isi laiga alii. Tonga kuku aku i kua. Sole. O mea uma ngā ngau fialu i o le mea ngā ngā whai mea laufari. O ia ule fiafia. O ia ule fiafia le po o le. Ngalo waru ke laufali e vaku ai no whingangalo i le au vaenga ngā i le kukongo i le. Ioe. A ua fasi ai ai a o le a ngā ua o aku te leo o le aku ui. Ia i le au vaku ale au whainga au mea ola ngai kukongo le iungi. Kuro ale au Le au puaa, isa. Whangau ai ngai o aku whai ai ai kou ke ngopongo. A ua fasi ai a o kukongo ngā a ua au lo. Ioe. Ioe. O a mea e maua i le. E anga o le maku whakau mamao aku ai. E anga e mamao mākou. Ioe. A o lo savea ko ia se fesoasoani ai a o lua ma. Ma si ka o o ka vai. Whai a ka vai ko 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 ke vai mama. Ioe. Le kaupo loka lau mangava ma lau pupula le ponga i lau le fiafia lau fari. A ua ua alofa i lau kivi se mangu e. E whai o lou le fia pupula a lou fia fia moe i a whai aku le lau fari uru po po te kama ai. Ioe. Ia ue ke i e lafo age foi ni upu o le faafofoga le atunuu. E le ai kulou a lau whai Ia ua po te kama ai. Ko le iloa po se whangau o UEFA po se Ia whangau ngau i ai. Ioe. E le iloa e nisi. Hey ref, I'm no ref, no like you. You know why? Next time I'm kill you. Ia, aua e le iloa e le atunuu. Well, next year. Yeah, Yes. next year I'm go back to, Yes. to Australia. Na. Yeah. Wa nga foi, wa nga foi O Peretania, o Peretania e le le fari. Ka i A kia kia. E ngofo ngai Australia i au kafa o Uafako. Ia, o le o kia kamasalo ai e umora le ngā le ngo waru e whai ia. O waru aku roa i ngā kake. Ngangu i ai. Io E le kai kai ngangu e Samoa. Ai ai. Ai se ngangu o iai ta. O le whai le ka por karamba wha Samoa e. He Samoa. Te au mo ke wharonga mai mo mo ka ngaka le aka. E kau wha o soso e. Whairua mai le loko vale. I ei mea ka karango ai kia kia. Io e. E le le lengi me kama ngā ua foi. E manga awangi ka ka ke lau fari. E le leo po se kama ai ngai ka mai kiki sua le makua. E ngare kau wha o soso a ngā mea le whai. Io e. E vai mai kau le le lau ingilisi a vai mai ai ngangu iai, ngangu iai. O ngangu o lai wha Samoa ku o le kungu ule. Le ai o nganga manga ia o mea pupu o nganga ave iai. O la vale ngā. Ia, e le le ia le whai whai maari e fuanga le. O le anganga mongi kia kia o ke manga o ke aru kia onga. Ia. Aru ia onga. Io e. E whai o le fiafia i o si o kōrua i la nganga e ngā io e. I lo le kako kala sua wapea ke ua whati o le ai ngoro kōrua. Io e. E ongo sai. Whai si o kōrua e ongo sai o mea o kala e kako ki. Ioe. Nolo ia i aso malulu ma aso O a tatou tala faapoula e Ioe, le. ua mea o e vanga kamakange. Ioe. Aua, maku ai o le. E oo mai le taimi nei ou te le o moe ai lou le fiafia lofa alii. Moe, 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 Moe. kia kia alu e fai Moe. sau malologa. Ale fai sau malologa pe a uma le tatou polokalame. Ioe, aua le avia le lofaliga e ngā mea mau ke fai ai lau vaega e whanga aku le lofaliga. Ioe. E alu le pou fealuai ane au. Malologa fiafia, ne i te ua maua oe i le mea o le koko maulalo. Ioe. Alu e fai sau malologa, aua ke pole fua i lofalia la ai o ai sanga steak. Ioe. Ha ngā la e popole ia ke ua maua oe le mai whaku. E kake leo moe foi ngalo ka moi ingia, ia o ka mafaufau i mea valea le ngalo falipo te kama ai. Ise! Fai e stupid. Hey, you crazy. Ioe, io upua e whai nunga le ika i le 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 ika. Ngā ngā kau e stupid pau ma aua le. You stupid. You know where you come from? Huh? You know the Samoa, ko Samoa? Huh? Fai fai Number one people. Yeah. Ala fata. Paka po ai sau kangavava sau kinga. Waku lau whafonga ma lau whaingaluenga. Whakamalo mai au lau whaingaluenga whamolemole. Ioe. Ai a mai whakoese mai. Whai kiwa ku foi ka mai kai ngā e whai mai e aroha e le ali sili. I. Ioe. Ke o ko ko ngofa le a se fasi ma whai se la whai poiponga. Ngo manga e o mai nge whai poipu whakukua i nge ni mako. Ranga e lau kusi whai poipu whakuku. Ioe. E ngo ngofa ma viviri ka ka whai a le kua. E ki o a whai a inga le au. Ioe. Mai ingo ingo e pongi whangau ai. Kuronu na malu o le au whasalalau ma le Ua au. ngofu mwhaari i siri kanga ka O whea. whaari i siri kanga kanga whai le kua i ongo ponga. Ka ingo ingo e. Aua wha. Mo kanga wa e o mai le whapai au a ngā o wharongo e le whai poipo. Ia. Ai mai whapauruni le la pokara. Ia kai o e pe sao, ai a le sao ia whamangaro mai. Ai o ke mangaro mai ngei whakuku ai, ma whai le mako whai poiponga i ngei whakaria, ma whai le mea ai. Whaku mai la ua, whaku aku oe. Io, whaku mai la ua, o whaku aku marau, ku whai whai. E lau whaku, e lau whakuku a mori mau. Ia, e whaku ai ma whai kake. Ua o, e ua sili ngā vaenga. Io, io. Ia, pule ai pe ke sau ai. Io, ka ko whai whaku ai are e ma. Ua e whio rolo mako whaku, whaku. Ia, e ka iro moi whakuku a ngai sainga lai sa ngope kukusa marau whaku. Io. E, io mea ka ko ke karango ai, e ui ai ngā ko malolo ma ka ko ia ngā ngā ko sina sina ia i la lofo ka ko akungu. Ese mele. Ia, o le tulaga foi lea Tiatia, tatou tilotilo nei foi la i ai, ia aua o lea lava o loo faagasolo pea polokalame a le faigamalo e ala i le tatou sisigafua. Ia, ia. Ae tafefe lava foi i se matagofie pe afai e taualuga ia faamoemoe o le Malo i le amataga o le tausaga fou ma taimi o le tausaga fou. Le valaaulia faapitoa ai o sia tatou au. Ia, seia o atu i o tatou laufanua, seia o atu i o tatou laufanua, ia, ma seia o tatou patipatia ai i o tatou eleele tonu ma o tatou eleele moni. Ia, le saofaga o le tatou au, aemaise o le momoliga o le tatou atunuu, ia i le mapuepue ua i ai nei i le tulaga o upu fai a Malo i atunuu mamao ma atunuu i fafo. Ia o tatou ae na ona tatou taulagalaga ma faapisapisa o le ea. Aua o le isi la lea taua o le tatou galuega faasalalau a Tiatia. Tatou vaai nei foi la i le tatou atunuu i o e moi e tele le FM, ia tele, ia, e, ae pei o tatou galuega faafaasalalau lea le media a tatou i fafo mai o Samoa. Ia lea la ua tatou molimauina ai, se vaai ai e ua le faitauina tele o atunuu o lo o mafuta mai ai o tatou tagata. Mafuta mai ai o tatou tagata. Pei ona fai atu o matou i nei i Amerika, ia, vai, sau luga i Utah, sau luga i Washington, sau luga i San Francisco, lalo i San Diego, ma i nei foi. Ioe, e matua ia ai la ana faapea la o se mea e pei la le felatai o outou i ina. Ia, ia. O lona uiga la e tou te silasila ia i le mea le sa ou fai atu ai, ia tulaga ese a ia fiafia faa-Samoa ia i nei Amerika. O le matagofie foi o le faamoemoe o le lagolago a le atunuu i lena afiafi, ia o le iu filemu e leai ma se mea gagase. Manaia, manaia. Lea loto o tagata, ia tonu o lea na faafofoga foi tagata i le tuualalo sa ave, ia o le filemu lava ma le saogalemu le mea moomia. Ae na matua tulaga ese. Ia, o iloa foi nei, ia, e moi foi a kou kaavale i ina. Ia, ia. A oo loa ina o kaavale a Amerika i luga o auala. Ola. Ia, nga kou silasila mai i pasika ma ituaiga. Ia, ae faaiu lava i le mea faa-Hollywood nga, faa-Hollywood nga o mo mea o fireworks foi ia. Ia, o mea na i nei e le soona pāpā leaga e pāpā i le taimi faatulagaina. Ia, ia. A uma le taimi e faapāpā ai, e na tasi lava le area i nei e allowed ai mea faapāpā ese mai taimi masani o le aso 4 o Iulai na o tai i le nofoaga o le Disneyland. Ia, a o le a na vaaia i le Aso Toonai i le faamoemoe lea o tatou Samoa. Ia, na pāpā mea a Samoa, o le solituaoi la lea le fatu Samoa lea na ou fai atu ai. Ia, ia. Ua le tilotilo a Samoa i le Tulafono, ia, ua sopo i talaatu o le Tulafono talu le lotonuu. Ia, ou te faafetai foi au i latou uma tamafanau uma le atunuu na latou tuufaatasia lea faamoemoe. Ia, o tele lava tagata sa ave i luga o upega tafailagi, ia lo latou manatu foi lea ona o le vaai ai i le saogalemu. Ia, lea ua silasila i ai. E le tuulafoaiina e le Atua tagata Samoa. Ia, ioe. Tagata Samoa. Ia, tailo foi ia matou ia i nei pe na lelei ni faigalotu, ia, pau le mea, ia leaga o lea na fai le Aso Toonai ia matou. Ia, au te talitonu o le tele o faigalotu i le weekend lea na tea nei ia matou, ia o le talanoaina o le Toa Samoa. Ioe, sa. Talanoaina o le Toa Samoa. Ae pei o le manatu o le lagalaga faatupu manatu le tietia. Talosia ia, ia te fale tauala foi ma taulu taulu ia ae tauane ai foi le se faamoemoe. Ia tatou molimauina foi le auai o fanau i le tapunia aloaia o le faamanatuga o le 60 tausaga leaga o lea e tutupu mea ia e tutupu i totonu o le celebration a le atunuu le faagasolo. Manaia. Ioe, sao lelei le tulaga pei ona aumai foi lenei foi vaitaimi ua tatou i ai, aemaise o se vaavaaiga foi po o le a se tulaga o le i ai le tatou Malo ma se tapenaga pei ona i ai le tatou Toa Samoa. E i ai le talitonuga e una te ua i ai se tapenaga faapena a le Malo. Ia. Nana tau manatunatu i ai. Ae i ai lava lou talitonuga e una te ua i ai se mea faapena. Manatua foi, o lea na fai le tatou final, o la i o le tatou Palemia. Palemia. Sa i ai le tatou Palemia. O le tulaga lelei foi lena, faatasi ai ma le Sui Palemia. Lea na molimauina ia le tulaga foi pei ona i ai ia le suega siamupini o lenei tausaga o le ipu a le lalolagi o le lakapi liki. O le vaaiga lelei la lena, ma se vaaiga sili foi lena ma taua, o lea na auai le tatou Palemia ma le Sui Palemia, ia, aua foi le faamaeaina o le taamilosaga. Atonu la, ne i te i ua i ai ia se tulaga faapena i le Malo, ia, ae ou te iloa mo le taimi nei, pei ona i ai foi ni faatalataloanoaga i luga o le tatou polokalame i le la vaiaso, ia, o lo o tau i ai le fuafuaga a le Malo, ae le i mautinoa. Le i mautinoa. Ona o lea i fafo ia le Palemia, fafo le Sui Palemia, ia, ma nisi foi o sui a le Kapeneta, ia, o lea e malaga atu i nisi o fonotaga. Ia, atonu te i ua taunuu i fanua, ia, le afioga i le Tamaitai Palemia ma le Sui Palemia, ma nisi o lana Kapeneta, ia, o lo o malaga i fonotaga. Ia, ona sailiili foi lea ma talatalanoa po o le a le tulaga i ai. Ia, o i ai lava lou talitonuga e te i ua i ai se mea e tupu faapena, ae manaia foi lena, ia, tilotilo foi i ai i le faaeaea foi a alo ma tama fanau o le tatou atunuu, ae manaia foi, ia, ae fai se aso. Ia, o lona uiga o le a toe malaga foi le toatele o tatou tagata i Samoa i tulaga pe malaga le tatou Toa Samoa. Moni, moni lava. Ia, tailo Tiatia i sa outou foi maimoa, aua e manatua, o le alii lea o Tarak, ia, o i nei ia matou, o lea e nopia i ai lea tamalii po o lea foi alo o le atunuu. Ia, o lea lava la sa outou molimau ai i lana faasalalauga ma ona alofaaga na momoli atu i luga o tupega tafailagi. Ia, e ese le matagofie tele o le taimi lea na faatupu ai e le Atua nei mea i le tatou atunuu. Ia. Ua lalagaina ai ia alo ma fanau e ui lava ina matavai eseese a latou finauga i meaalofa a le Atua ma taleni ma agavaa taaalo faafiafiaga o so o se mea lava. Ae pei ua avea le tatou Toa Samoa ma lona taimi ua au mai ai tatou i le faamoemoe tasi. O le isi ai itu taua Tiatia, o feau ia na momoli e le tatou au i le lalolagi, ia lea na e saunoa, manumalo ia Ausetalia i le ipu o le lalolagi i le taaloga, ae manumalo le Toa Samoa i le aumaiga o loto o tagata. O le manumalo la lena lea ou te mitamita ai au e oo mai i le aso, ua lauga mai pea le Toa o Samoa ia Samoa. E tasi, e tasi. E le mafai lava ona e moi lava o lea tatou te iloa e lua itu, e i ai le lelei e i ai le leaga. Ia. Ae o le tatou atunuu, sole o le atunuu ua uma ona aoaoina, e le o se atunuu pouta, o le atunuu ua uma ona tuutaliga, ia a tuutuulaaui foi e tatou tuaa ma matua. O lona uiga, ia e le tatau ona masalomia ma e le tatau foi ona favavau ni finauga. Ia. E tatau ona tatou malamalama o tatou o le atunuu e o lea e laei i le laei o le alofa o le Atua e. O le taua lea o le taimi lenei, taimi lea na tupu ai mea ia. Taimi lea na tupu ai mea nei. Tele se feau o lo o momoli mai ai. Tiatia, ia le matou lena matamata atu ma le taufaitau atu o le Ia, e taua. Taua ia o nai vaega e pei ona tatou tilotilo i ai, ia, ma le tulaga o le toe momoliina mai e le atunuu e le Toa Samoa o loto tagata. Pei ona tatou tilotilo, leai se vaega o le kelope e le i agiagia ma malaga e luga le fua Samoa. O ina na tatou te iloa ai, na mafua ona lelea i luga le fua Samoa, o le loto. Ia. O le loto atunuu. Ia, ua leai se vaega la o lenei lalolagi, tatou te le i tilotilo ai, o lo o matua agiagia ai le fua Samoa. Ia, le gata foi lea, o i latou ua latou laeiina ia laei ua tusi ai le Toa Samoa, o nā mea uma, po o le a le taugata, a ua mafai ona latou tagofi faatau ma aumai, ona o le a, o le agaga naunau, o le lagolago, o loto ia o tagata, ia, lea ua afifi faatasi ma fusia le fau o le alofa, ia, ma latou aumaia ai ia le tulaga o le loto o le Samoa, e fea lava se atunuu o le lalolagi, ia, lea na tatou tilotilo ma tatou matamata i ai. Manaia foi ia le momoli mai foi alofaaga o se tasi o alo o le tatou atunuu i nai Amerika, le susuga ia Tua Tago Vailoa, ia, pei ona tilotilo foi i ai, ia, molimoli foi ona i alofaaga pei o i na tatou iloa ai, ia, o alo ma tama fanau o le atunuu, talenia ma maualuga le latou tulaga i taaloga eseese le lalolagi, a o lea ua mafai ona momoli mai ia latou faamanuiaga ma latou alofaaga ma le loto e tasi, ia, i mo le tatou Toa Samoa. Manaia tele le tulaga lea. Ese foi le manaia o le lata matamata ma lata ita foi vaavaai i le agiagia o le fua o Samoa i so o se vaega o le lalolagi. Ia, ona manaia foi lea o le tatou tapuaiga sa i ai le la vaiaso. Ae e i ai lava lou talitonuga ia te oe le toeaina, e tatau ona ave le tama lena e faatafua, aoga faatafua. E tafua ai nei le au football. Ae se upu e alu atu e tafua i ina, lona uiga e togi e le tagata i le polopi. Ioe. A o lea e tafua i nei e matou taaloga foi ia mea o aoga. Lea e ma te o ma le toeaina i taaloga aoga. Aua ia ou te alu ou te matamata ae ta moemoe lava ia aua e saoasaoa. Ia toe laalaa tetele. O le mafuaaga ona o le alu lou mafaufau, fai o lou le fiafia i le laufali, o toe le fiafia le tagata tafua lea na i le line out lea na le polo foi lea na pau mai tua o le laina. Pei o mea na na ou tilotilo ai, ou faapea, tau i ai le tafua i totonu, e i ai ma le, e i ai le laufali i totonu, e i ai ma le tafua i fafo. O tagata la na te mataituina le pau o le polo i le laina, ma le tu o le vae i le laina, manaia e ave le tama lena. Moi, e manaia, e lelei tele lou finagalo. Ia ona o maua e taumamao atu mai nei, a na e i ina tama na o Tavai ma si tama o o ai foi o Savea. Tuu i ai le galuega ae alu ia. Tuu i ai le galuega ae alu oe, alu e aoga kiakia. Leai e te mama, o au ia o le laufalia o le tafua lea e fai atu ai. Oi se tafua. Ia e aoga ia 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 e si aoaoga o ka vai o e lima e vae māmā foi ia ma ia po o le kama o le malu o tagata lapopoa e a le lava le manava ia ka moe malolo Ae ka kupe moe taua i malolo. nei aua taaloga faa-Amerika. A maua maua ia ia e ala alu o kilokilo mai foi se taimi o makakafua atu i mea o aoga ma mea o high school. Ia le lelei lena, o lea foi na, lea foi e sao la, ia leaga lea fai mai le tafua leaga e lautetele lua alofi vai lona uiga na o le auti auti o vai o le autafua pe a o i le gauti. Talofa e. Ae fai e oe kipi faaninifi foi le o lakou vae. Ia aua ne i faalautetele aua ne i te i ua o atu soli se isi pa i luga o le laina ia na tu ai foi lea o Samoa vaevae tetele ma. Faapea e lautetele tatou. Lautetele tatou. Alofi vae. Alofi vae po o aao foi tulou le mamalu o le atunuu ma le aufaigaluega. Aua o le uiga lena mo mea o tagata mo tiapula ma. E faipopo ma gaoi solo i Samoa oo mai ai ua lautetele vae. Ia ona tuai lea na maua, ia ai po o le size 15 na e see ai kama na. 15. A? 15. 15. Ia o size tetele na lea e faaseva ai elefage i nei. Tulou lava le mamalu o le atunuu e le faatusa mo mea ola i le tagata na faia Faatulou e le atunuu le Ioe, aemaise le aufaigaluega o lo o latou Faamafaafofoga se upu sese. O alofi vai alii ae alu alu ao ka aluga ai. A kai ai le taavale e matua palailai lava pei o le pei o le vae o ai foi nei o Koriata. O moso la e i Savaii. Oi. Ia matou te iloa lelei a tu moso le tagata e. Ua laki le tatou feolai ua leai ni tagata. Ae whakaua penea o solisoli tagata ia moso i Savaii ma ioe. Me ku se me ku Savaii ae oo mai nei le sivae. O tatou o tagata kokoa Mangua Samoa. faapeni ua leva na lele ulu poo lele. Mangua leva na leai le ulu popo'o mai fagua ke fai a moto e alu e ku ai se. Ai, fafo longa fai ai kulou mamalu o le au ma le aufaigaluega. Mamao a togi e se se apu. Ia, e whakaumamao aku mākou i nei ma apu ma mea o pea. E whangu e foa mo'i ai se pea e. E mai mau pea ngai ngi pea foi e control aku ngai la kua pa e muku ora e lau fali. Pea foi ia nei o fai e kangaka ai. Mangua kokongi a se pasese o se pea e oso i le vaalele. Kokongi a le pea o so kua. E whangu e ria la whairi ai pa e le pea. Malu kulou ala whafonga sa Kulou, ma le kulou, aufaigaluega kulou, whamangalo mai foi se pea ua lau aku ngai. E lo kai ngoi mo le lau whalivo. Lea faiga, lea faiga ngai sao. A au makuai, e oo mai kau ke kalangoa e alu alu ma fo fali. Anga laka laka mai. E koe faafoi mai longa mafaufau. Ke la la lelei aku a. Aua kia whaangalo ngā mea ua leva. Ioe, faafoi mai lou mafaufau. O le vai aso e le fiafia. Ngai agatala i le luma o le Atua. A e ma ke fiafia ma ua Ua fia ngila, ua fia ngila o oso. Ua fia ngila ua oso a ngai ake le o fiafia. Ioe. Anga laka laka mai. Ia fe te lolo whangongoa e fiafia loa a le tisiva mai si o kōrua pea mangava. Ia mai ma si au whangau e aku e puti whakasi o rua ma. Fiafia whakasi, ave ese ngā mea o le whangongoa e hoa kua i lea kausanga. Au ke le lelei ia. Whangongoa lea, a lea ua whango, God bless you. Au ke kanga e kuko, e kuko i lunga le mea ngofo ai o wali Australia sue. O lea foi ka ke ki ngā kua i nei, e kangi a roka ma ma whau ma roka loko. Pea ka ma whau whau ku mea le upopo. Iste! Ngai raka raka mai le ua roko e pō whera e. Kulo wale au whaingaruenga wha morimori. Nā le whai e damage pau ngā. Awa kua rau whaingaruenga i upaka. Anga anga e ka mai o whapakaro uru i paka. Ia. You bloody damage. Bloody fool. E lo bloody fool. So le se ia ngā ua ke le ngā Ia upu. kuro wale au whaingaruenga pea ko whakonga maua. Ua se se sa ukala ngolo. Sia lo wa lo whai Leaga alo e kuu fua ia e oe le fool. Ku e o le fulu a ngā lava le palari o. Ia o le fulu o maonga. Ioe. O le fulu. Ia o lo kou faaosooso ia ma le tiapoloa i o lou mafaufau. O le kama nei na le faaosooso a. Ia ma agasala i lou loto ai. Ai o kai kia kia. Aua, aua, leai. Ogasai. Ese le leaga o lou loto leaga i lou. Ua pei o lua ni alii o le lalolagi lenei taeao. E kiga o maloko pe a ka faalogo atu e tele o fiafia lava e lou vali. Ai lou fai atu, ave ese lou loto leaga lena e lou vali. E leaga e te le iloa lau vali. Ua fia ni pakia lau vali ma lona toalua ua uma ona fai a o lenei ae. Ua leva ona gasolo lau vali aga e tele o fiafia. Alo e faatino si ou toalua. Ia pe te alo e fuki mai se o toa faigaluega e. Ioe, ko te fiafia whakani mai a mea ngā mea o le o lou maikaika le lau whare, te le iloa lau whare. Walaki, walaki o le matua. Agalea. Ave ese ngā mea o lou maikaika pogisa faapena i le tulaga o lau fali. Faafetai, agalea. E alo e lau fali. Alo e lau fali, ae le hai kuri sa mea e la poa. Ioe. E oe a oonga. Oe a oonga, e te le kokoki. E kuru le ngā la au e. Mai, mai ngai tengi ngai Ku ia makaio. Ioe, ave a makaio. Po e ngisi o ngā e alo e lau fali. Agalea, agalea, agalea fautua mai o le koiga matua. Ia, ia le ua tea lau. Le makua ua le mango la ko ki kafua i ngā. Ioe. Ua tea lau ika, ua tea lau ika. Lau ika, faafetai ia. E kafe lo kaifu taka mau mau aku. I ngā mea ku. Aua anga kafua le koiga. Ai. E le kaakikia vale ni mea i au kafa o le ma. Au kafua i ai ma sese na mea i lau kafua. Ai ua le ma voi ngou na mea i ngā. E pau ale le kafua e faapau vai o le fuai. E sue aku le kafua o le ai langa pankeke i tua. O le malae la kopi, a ku le E ili le vaai le lau falia, ala e kau faavasega ko kingi maua. Ko kingi maua kafua. Ia, ua, au kafua e uma ko kingi o lau ka alo ngou ia. Ioe. O la kai ka mio ngā sa fai. Alo ka ka wali ka mo. Anga pau au au sola mai ro nei. Ia mai le malanga ngai ngu ia ngou sa mo ngo fai. Ua ke koe foi a kola ka mo mo au. Ia. Ai me siri ale ua ngofo ngi mo manguia ua fa. Fa ko kingi fa fia kai kai. E ka maiki. Ioe. Ia ua ka mea nga ka ko mo ia so lai. Alu e aoga. Alu e aoga, kia kia. Alu e aoga. E ngā ngā aku. Ai pule a oe, ai fiongo mo vau, i ka whakawharo ko rua. Ia, ai o le mea ngā ka ke manga oe, le lei kokongi o le iungi. Kai, kai lava. Kai. Ke le laungi, ke le le laungi. Ke le laungi e mo, le kausanga e mo e ale, whare o le ainga o ko rua pea. O, mo mo lua ka fua wala kua. O, mo mo lua wala kua. Ke kia ngo le makua ke kau a koa le suafa o le povi e. O ke ala koe. O ala koe. Io ua leva ngo alu koe. O ke ka fua. Ia ia ngo ka makua hoi ua kua. Kau ko aku le suafa o le povi. Ua kua ira ka kamoe. Io. Ia, lelei. Ka fua runga o ngua po se mamoe. Io. Onga ua ia ia polokalame lea ua agai mai lenei foi vaega o le aoauli. Ai te auala le auala le whaumaki. Auala le whaumaki ka Le a koe fai foi lou sola nga e sola. Foi la e sola foi ai. Faamalulu atu. Kau mau aku no ao i lau mele o mai Samoa ngā foi la e koe. Ai foi whauma ngai fi whaunga le kungu ia ka ko mea pepero. Ua lelei, faafetai. Ia. Ia. Ia, e naunau lava. Leaga o lea lava e vaavaai atu i le agai mai o le tatou atunuu fia faafofoga ma maimoina foi le tatou polokalama Ia, ae tatou faia le upu foi lea o taeao foi le isi aso. Malie. Taeao foi le Atua ma fai avanoa. Ia, ae o le taimi ua tatou maua i lenei aso ma le fesootaiga matagofie ma lau fetalaiga, aemaise o le tatou Ofisa Faasalalau i ina i Aukilani, Niu Sila, ia e momoli atu le agaga faafetai. Le gata foi lea e fai lou leo faatauvaa fai ma fofoga o le faatonu, aemaise foi ia o le fetalaiga ia Taavao, o le tama matua o lo o mavaavaalua i le polokalama o lenei aso, momoli atu le faamalo i lau fetalaiga Tiatia, ia e tusa ai ma le tatou mafutaga i lenei foi aso. Le atunuu, ia, ua e masani lava i faiva e sii i le mea o le ata, ia, o le tulaga lava ina ia maua le fiafia ma le ata, ia, ma le, ia, e afai foi ua fai lea ma sopoaga o so matou solia o lo tatou vatamaliiaga i le faafofogaaga a le tatou atunuu, ia, lafo ane ia i nuu le aiga so matou aleu ma ui magaloina le matou taumafai atu i le tautuaina o lau faafofoga Samoa ma lau tapuaiga. Ia, o le matou tala Tiatia, ia agai ane le agalelei o le Atua i siui o lau tautua i lenei aso, ia maua pea sou finagalo. Momoli atu foi alofaaga tele i le faatonu, aemaise foi o le tatou leitio faasalalau, tonu ai le o toe mamao ni taimi, ia ona tatou feiloai lea. Ae mo lenei lava aso, ia momoli atu alofaaga o le faatonu, ia ma le matou auaunaga foi nei i Amerika, ia mo le paia tele o le tatou Ofisa Faasalalau na. Ia, o le mea lea, ia, tatou faapea ona fai leaga o lena e nofo e Olo, nisi foi fuafuaga o le polokalama, ae manuia tele lava lenei aso Tiatia, faasoifua ia. Malo, faafetai. Ia, faafetai Sagala ua avea lava lau fofoga e taumolimoli. Ia, o le susuga i le Faatonu aemaise foi le afioga ia Tavaomalii ma le tatou fesootaiga i lenei aso, ua e faamatafi le tatou polokalame. O le agaga fiafia lea lenei foi itu o le tatou auaunaga ma le tautua a le Radio Samoa 15 Amoa nei i Aukilani. Mai le pulega o le Radio Samoa ma le aufaigaluega, ia, aemaise foi le susuga i le faafeagaiga ia Lui ma le faletua, ia, po o le susuga foi le Tamaitai Pule. E momoli atu ai matou faafetai tele o tatou fesootaiga masani a tatou pei ona i ai Aso Tofi, maua le fiafia ma le ata mo le mamalu o le tatou atunuu. Ia, ae faafetai foi mo avanoa, e le o avanoa le au maua, a o lea ua maua ai le tatou faasoa, ia, tatou te faasoaai ai i luga o tatou polokalame e pei ona i ai le Malo tele o Amerika ma matou nei i Aotearoa. Momoli atu a matou alofaaga le afioga i le Faatonu, ia, aemaise foi ia le pulega ma le auaunaga a le tatou leitio i Amerika, ia, ma le agaga maualalo, faamagalo foi se leo vaivai o lenei itu o le tatou auaunaga, tautua ma saunaga o le tautamalii i le faafofoga o le tatou atunuu. Tapena e le Atua le isi laolao matagofie mo tatou i le vaiaso fou, toe maua foi lea o le isi tatou fesootaiga, ae momoli atu le faafetai tele lava, soifua ma ia manuia. Ia, Ia, soifua ia, Tiatia. Ia, soifua ia. Vaa foi le tatou polokalama i lenei aso i se tatou pese lea e tataina atu a maea, ia ona taliu mai foi lea ona faaauau lea o le tautua ma le auaunaga, ia lau polokalama o le mapu maia i fale nei. Pese lea mo tatou ma foi le faanofofilemuina, ia o le faafofoga tapuai mai o le tatou atunuu. O Iesu ua fetalai mai, o a'u ma le pule uma lava, o te faia outou ma faifaiva mo tagata uma. Iesu, Iesu, lau afioga o oe lava o le tautai. Iesu, Iesu, tautai mai i le faiva a fai nei. Ua na o a'u o se lala, a o lau afioga le pomai. O te pili mau pea ia oe o le kapa o le ola. O te tuuina atu ou lima, a upega o le tala. Ia maua ni agaga o ia foi e o lou faiva. Iesu, Iesu, lau afioga o oe. Ia lena o le tiamaa, ia i le pese lena, tautai mai le matai i le faiva o fai nei. Iesu, Iesu, tautai mai i le faiva o loo fai nei. Ia, o pesega lava ia e faatoafilemu ai faiga filifiliga o manatunatuga, ia, tuu i ai Iesu i totonu o faiga filifiliga, ia, ma manatunatuga, ia, aemaise foi o polokalama o lea ua tatou sauni atu i le aso faapitoa foi o le aso faafetai o lenei atunuu, ia, ona o le iu manuia o tausinioga uma, ia, aua lava foi lona manuia ma le lumanai, ia, o lea ua o tatou lave manuia faatasi ai foi ma tatou ia ma o tatou foi auaiga ma nai a tatou fanau, ia, i le agalelei o le Atua ma ana faamanuiaga i totonu foi o le Malo tele o Amerika nei. Tatou faasalalauga faapisinisi, e le mafai lava ona tuua le taulogologoina pea o le tatou atunuu i le tatou fagu o le Asia kulimi, ia, faatasi foi ma lana pauta, ia, outou uma lava o loo lagolagoina ma ua faapea foi ona faamanuiaina ai lo outou soifua ona o mai o le tino, ia, ma le tulaga le atoatoa o le malosi i le tino, ia, aua ne i galo ia te oe, faalautele le feau. Mo nisi foi o uso o fia maua le fesoasoani, tau ane i ai le Asia, aua ia mafatiaga feagai i le tino, ia, mo le toe foia i tulaga ogaoga ua se manu a oo i ai nisi. Aua ne i galo ia te outou, valaau mai i le numera 562 370 0062, 562 370 0062. Fesili mo le faletua ia Soliulale, maua ai i ina isi faapupulaga ma isi talaaga aupito sili ona aoga mo le tatou atunuu feagai ma lenei foi vai faaola, ia ua tatou i ai i lenei taimi, ia ma le faaaogaina e o tatou tagata aua lava le sailiga togafitiga i mai o le tino. Aua ne i galo ia te oe, 562 370 0062, fesili mo Soliulale, ia mo nisi malamalamaaga atili. Pusavai, kulimi, ia, ma le pauta e fesootai nā mea eseese uma e tolu mo le soifua maloloina o i tatou uma lava o Samoa. Me lea, ia, logo puialii ane i sauō o mafatia, ia, o loo faapea ona i ai le auaunaga a le tatou leitio, valaau mai i le numera lena, 562 370 0062. I le numera lava lea e tasi, e mafai foi ona fesootai mai ai le tatou atunuu. lea ua agai lava ina malosi le tau malulu ia tatou, ia e leai lava se mea e moomia, a le o le ipu kofe, ipu lauti, ia o le ipu laumoli, ia ae salagi loa la i le koko Samoa. Mea lea, aua ne i galo le tatou koko fou lava, lea faatoa lua nei vaiaso talu ona taunuu mai i laufanua o tatou i Amerika nei, o lo o maua foi i le leitio ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, numera lava lena e 1562 370 0062. $10 mo le tatou aufaikoko, koko matagofie ma le matua lelei ona tapenaina, ia mo le taumafa a le tatou atunuu. Insure. Insure. Afai o e fesiligia pea le tulaga o le insure o lo o faapea lava ona faalauiloa atu e le tatou auaunaga ma le tatou leitio i vaiaso taitasi, e talitonu lava Toma ina ua vaai, ina ua tago, ia ma faataitai. O le mea lea, aua ne i galo i le tatou atunuu. O tamafanau lava le tatou atunuu, o tamalii foi, ia ma alo o le tatou atunuu. I lau lava gagana e te fesootai ai, o outou uma e faale o lelei atoatoa e pei o au lea tautala atu i fesootaiga i le tulaga o le faa-Peretania ma le gagana faaonaponei, auaunaga lea, ia ua taulimaina lava e tamalii ma le tamafanau o le tatou atunuu i lau lava gagana. Valaau i ai, o a ni fesili e tusa ai ma insure, o a foi ituaiga insure o outou i ai i le taimi nei, ia ae tou te fia saili i le malamalamaga atili o le insure lea, ia valaau ane i ai i le numera lea o le telefoni, 971 303 4732, ia po o le 503 328 4649. Toe faafofoga, tusi i lalo i se pepa ma se peni, 971 303 4732, 4732. Ia po o le 503 328 4649. O le fautuaga a le company insure i tamalii Samoa o feagai ma le tautuaina o loutou mamalu. A valaau atu numera ia ae le talia maia, tuu i lalo lau feau, o lo o moomia ai ia le malamalamaaga faatasi ma lau telefoni, ia o le a faapea lava ona o latou toe valaauina oe, ia ma maua ai loa le sootaga e faamalamalama atili ia tulaga o le insure. O le mea lea, o le insure lea e tolu ona vaega taua e pei ona faailoa mai. E le gata ina aoga mo oe, a o e maua pea le soifua ma le ola, ia e aoga foi mo le taimi e le taugamalie ai, aemaise o mea e tutupu i le soifuaga i totonu o aiga, ia aemaise foi o le faamoemoe, afai o le a le finagalo o le Atua i lou soifua ma so tatou ola, ae fai i lagi, ia pe taoto atu i le tuugamau, o le mea ua mautinoa i lenei insure, e aoga i vaega eseese na e tolu. Ae pei ona ou fai atu, o le FFS po o le First Financial Security, e te maua ona faapupulaga atili i lou valaau i ai, e tali mai lava e Samoa ma e malamalama gofie ai i vaega uma o le insure e pei ona feagai ai. Fesootai ia le fetalaiga ia Matafa Ratami Fatilua, ia po o le faletua foi ia Seri Fatilua mo le faapupulaga atili o vaega uma na. Afai foi e ese se insure o e insure ai, ae te fia malamalama i le eseesega o insure, ia e lelei ona valaau i ai e faamalamalamaina lava e i laua i le malu o le tatou atunuu tulaga e eseese ai le auaunaga ma le tautua a le Columbia Global Insurance, ia ma insure o i ai tatou i le taimi nei. Mea lea, aua ne i galo, valaau ane i le numera lena, 971 303 4732, ia po o le 503 328 4649. Tautua lava oe o tatou tagata le FFS Insure. Ia, o se taimi ia ona tuu atu foi lea o tatou faasalalauga ia i le tala tuusao mai i Samoa, ia mo mea o tutupu ma tulai mai le tatou atunuu mo le silafia e le tatou au faafofoga. Ia, e i ai isi faasalalauga taua lava lea e ao ina faafofoga i ai le tatou atunuu. Ua mafai ona galulue faatasi nei ia le Mayor Carson ia ma lana taupulega ia faatasi ma le community ia Samoa ia i nisi o vaega taua aua lava le amatalia o le osiga feagaiga a le community o tatou tagata Samoa i totonu i LA nei, ia ma council foi a sili ia e pei ona taua. O le mea lea e i ai le polokalama i le aso a taeao, ia ua valaauina ai foi e le Mayor o Carson, ia aemaise foi ia le Komiti Faafoe, ia le community a tatou mo le fesoasoani, ia ae a le fafagaina o i latou o nonofo aumau solo, leai ni aiga, fia maua le fesoasoani i taumafataga o laei mafanafana i le tau malulu. Mea lea e faailoa atu ai i le tatou komiti o le tatou community e Samoa. Ia afai o oe o se member o le community e Samoa, ia lea ua logo puialiia lo outou mamalu o le tatou leitio, ia aua o le leitio lava o loo fai ma fofoga momoli o le tatou community, ia i mea uma lava aua le silafia e le tatou atunuu. Mea lea, valaau mai ia le laulauafono ma fesootai mai ia le komiti faafoe o le tatou community e Samoa mo faamalamalamaga atili o lea galuega lelei, ia ua moomia ai le fesoasoani a le tatou community, ia e le Mayor o Carson e pei ona ou taua i luga. Mea lea, outou uma o avanoa taeao, ia a uma loa ona tausami lau pipi, ia a e avanoa, ia valaau mai. Valaau mai e moomia, ia le o tatou, ia fesoasoani i lea foi galuega lelei, ia mo i latou o moomia le fesoasoani. Mea lea o le faasilasilaga lea, ia mo le tatou totino o le tatou community, ia faatasi foi ma nisi ua maua mai le faasalalauga lenei, manatua o le tatou community e aia uma lava i ai Samoa uma lava, ekalesia uma lava, so o se tagata Samoa lava. Mea lea valaau mai, ia le tatou ofisa autu ma le tatou numera e pei ona faailoa atu i luga o upega tafailagi, ia mo nisi faapupulaga atili. Ia, o nisi a tatou faasalalauga, ia o le a oo lava i ai, ia a o faagasolo pea tatou mafutaga i luga o peau o le ea. Ia, o lea sa talatalanoa alii taavao, ma le uso a faasalalau i Niu Sila. Ioe, i le matagofie tele o le faamoemoe sa tatou i ai i lena weekend. Ia, na manuia foi le, ia, lea sa malolo si a tatou au foi na oo i luga i le tausinioga i le siamupini o le lalolagi ma le suega o le siamupini. Ia, o lea foi na malo foi si a tatou au i lana taaloga mulimuli o ana taaloga faitaulia e tolu lea na o ai i fafo. Ia, lea la na lua malo ae tasi le faiaina, le tatou Manu Samoa, 15. Ia, e pei o le vaiaso nei ia foi lea e faagaoioi ai, e faagasolo ai ia le taaloga a le taitoafitu. Ia, e ese le matagofie o le tali mai o alo taaalo o le tatou atunuu. O le mea sili Sagala ma le faafofogaaga a le atunuu, o se atunuu laitiiti, a ua tele ni ana au. Le au lea o le lakapi. Pei la o au ia e tolu o tamatane, ma le au o tamafine. Nai alo foi ma fanau o tamaitai o loo tausinio foi i lenei taaloga lava o le lakapi. Iloa atu ai le i, e leaga le tatou atunuu e sogasoga ona tagata. Ae momoli lau faafetai nei au uma e tolu ma le fa i le au tamaitai i le latou tausinio ma le latou gaunau ina ia maua le tamaoaiga i lea foi taaloga o le faagatama o le lakapi. Aua e ui lava ina aveese tatou au kirikiti foi e faa-Samoa e le Palemia lea ua malolo atu o Tuilaepa, ia ma nisi mea foi e i ai ia vaiaso ma aso ma masina, aso sa ma itula, ia ae o le o sosomalie mai lava le faigamalo fou lea. Tatou iloa ai lea, le tapuaia o le faigamalo lea la ua i ai nei i ana tapenapenaga ma le tamaoaiga o lea ua tatou vaai nei i le ata o le agalelei ma le alofa moni o le Atua i o tatou tagata. E le gata ia tatou o lo o aitaumalele atu, tulou le atunuu, ma le faafofogaaga a le aufaigaluega ma ae o lo o tatou lagolagoina pea ia taumafaiga a alo ma fanau o le atunuu. Ia aemaise le tapuaiga a le aufaigaluega ia ma ao sinasina o Samoa o lo o alaala ma papaaao mai i so o se itu e fa o lenei lalolagi. Pei o lau ita tatalo lena i le Atua pei ona talanoa mai si tama o Tiatia, le toafa ia Tiatia. Ua lea la atoa le vaiaso talu ona uma le taaloga a la e le fiafia i le laufali. Ia ona ou faapea ai lea, talofa e, o le a avea lenei taaloga ma mea o le a agasala ai lenei tama i luma o le Atua, o la e faafofoga le Atua. A la e malamalama i le Tusi Paia, a 3 ou aso o gofo sala ai i le mea lea o le ika. O lona uiga matua tele lava le agasala sole o si tama o kiakia i lenei. Talofa e, a. Talofa lea i ai, aveese lenei mea o le ikaika gofie ma lenei ala o faliulu popo'o ala atiga ai nai lona mafaufau ma Manua ia lona loto. Ma manua ai ma lona loto, alu atu ai ma le toalua ma le fanau, le iloa po ua lavea ai ma le aiga o lona toalua i lenei mea e le fiafia i ai kiakia. Aua e le galo le e le tama lenei le mea a le ulupo'o lea na fai. Ioe. Ia lena. Ioe, ia sou finagalo, a o lou manatu lena ua E tatou te le tio foi. Sa te manao e faamama le loto o si tama i nei mea o taaloga e. Sao lelei lava oe. Ae sili ona alu e aoga. Alu e aoga e maua ai le tupe tele e tausi ai si ona aiga ma. Ia lena. Ioe. Ia, e tatou te le tio ai i so o sona itu. Ma, Ioe. ia, ua a tuu foi i le tiga, ia, o le tiga, o le tiga lea le isi foi Samoa. O le tiga o le alofa. Tiga lea le isi Samoa lotonuu, le isi Samoa e tumu i le, i le, i le, i le finau malo. O lea e faailoa mai e nisi o sui o le tatou mafuta mai i luga o le ea, ia, o le uso ia Faaliga Faasua ma le Auli, ma le Aui, ia, o le uso e alaala i Kuiniselani, ia, o lo o i ai i latou uma lava Faaliga, o lo o alaala i ina i Ausetalia. Ia, e mafai ona fesootai ane, o le a se i saili i le taimi nei ia le telefoni, ia ona faailoa atu lea, ia e faigofie lena e valatalata i ina ia outou, ia ina i lo o le lafo mamao atu i nei Amerika, ia le tulaga o lo o moomia ai. Ia, faafetai foi i le tapuaiga uso, faafetai o lena e o lo o manuia ia tulaga uma, ia faafetai foi i le atalii, ia sa alu e ui ai ina e le i taalo i le tulaga foi o le au o lo o ua filifili ai, ia, ae ai foi o lona lea loto ma le agaga, ia, ina ua o atu nai ona uso e ave foi le fua o le tatou atunuu. Ae faafetai, talitonu o lena e manuia, ia loutou aumau ai i ina, ia momoli atu alofaaga tele ia te outou uma lava o uso, ia ma outou auaiga uma i ina. E le gata foi lea, ia o nisi o tatou o lea e saili mai le koko, ioe, valaau ane soli ulale, ia le numera lena na faailoaina atu o le 562 370 0062, valaau ane i ai e te maua i ina ia le nisi faapupulaga. A o le koko e mafai ona piki i nei i le tatou ofisa faasalalau i so o se taimi lava, ia aemaise lava le taimi o feagai ai ia le tatou leitio ia ma lana auaunaga i polokalama faagasolo aso taitasi. Mea lea, aua ne i galo ia te outou. $10 e te savalivali mai, ma liu mai, ma tala ma ao ma oe, ia ae tuuina atu le koko ua malu lelei ona tapena, ia mo le taumafa a le tatou atunuu. Mea lea o tatou faasalalauga na mo lenei vaega o le tatou polokalama, ia o faagasolo pea le tatou tafaoga ma le tatou faafofoga foi i pesega, ia aemaise foi i ai nisi o faamanatuina o latou aso soifua i lenei aso, ia e leai foi se mea o i ai momoli mai, ia mafai foi ona faailoa atu i luga nei, ia ma le tatou auaunaga i le aso le faamanatuina o aso soifua, ia aemaise foi o se pese e faafiafiaina ai le ua aulia lona aso soifua. E lea, ia, ta atu se tatou pese lea, vae foi foi o le tatou polokalama, ia, foi mai, ia, maua isi foi manatu, aua lava le faagasologa o le tatou lau siufofoga o le taeao fou ma lana polokalama o le mapu maia i fale nei, pese lea mo tatou. Malo. La ulupe o le soaga o te tū o lona suafa sa falele i fisaga o Samoana. Ua fo'i nei ma le olive mata le tumutumu o lo'u agaga le fuifuiine o la'u rosa fua matala. E maʻeuleke isopoto le fuafuaina o auala loloto ua liu le vai o sina i lou loto. laloto Fetu pea o la'u pa'aga E sili tasi koe i lo'u agaga Ia tanumia Sou sese i o alofaga O te i oe mau amene Ia te oe fetu lau pele Sili lo tau i penina matai Mane tele Tailo ia rasi o le panonga Masusana i Sarona Pe whaatusa tusaina o lo alofa La pele e i lou loto Mai mau pe ana ia i se poto Na te fasino mai O auala o le sami loloto I see you ta mai moina Le fepulefe mai o penina Fetu e la mama aulo pule o ia ita Ua leitioa o Solomona Mana upu fatupu alofa I le lili mauna fonga Pe o le rosa Ua faapena o umomoonga Sia ufanau i le saolotoga Fetu ea fasino pea i le faola Te i oe mau amene Ia te o fetu lau pele Sili lo tau i penina matai mane e tele Tailo ia rasi o le panonga Masusana Sarona E whaatusa tusaina o lou alofa E whaatusa tusaina o lou alofa Richard Parker, ia, i le pese lena e le faatusatusaina i se isi lava mea lona alofa. Ona i le tatou atunuu, ia, o faagasolo foi le tatou mafutaga, tulai mai le tatou taimi, ia, ua toe 4 minute ona ta lea o le itula e 3. Ta lea o le itula e 3. Faagasolo le tatou polokalama mafuta, faafetai mo outou uma lava o lea foi faatoa mafuta mai i luga o le tatou polokalama, momoli mai outou alofaaga ma faamanuiaga, ia, e faapena foi ona momoli atu alofaaga maua nei ma le aiga ia Tavao ma Alii Petelo, ia, aemaise foi o le susuga i le Faatonu, ia, ma le tatou auaunaga i inei i Long Beach, ma le tatou leitio faasalalau o le siufofoga o le taeao fou. O nisi lava mea e pei ona faailoa atu i le tatou atunuu, ia, aemaise lava foi tatou i inei i le talafatai nei i LA, ma i nei Long Beach ma Carson, aua ne i galo ia tatou uma lava, ia, a leai se mea e faia taeao, tatou community, ia, o lea ua tefa le tauala foi ia i latou e taitaia ia le aai o tagatanuu i totonu o Carson, ia, tatou te galulue faatasi, ia, mo le faatinoga o nisi vaega taua o le auaunaga faa-community, ia, aemaise o le tali atu i manaoga mo i latou, ia, ua faaaunuuesea, ia, ona o tulaga o i ai i lenei vaitau ma le le faigofie foi. Tavao. O le mea lava lea ou te fai lau tala, so lea ou te le iloa i Niu Sila. Alu ma fealuai i Niu Sila e soo uma taulaga o Niu Sila sea ka te lē vaai ai i lenei mea o le homeless. Mea o lea? Homeless. E leai ua i ai i le taimi nei. Mo i ai? Ua i ai, o foi Australia ua i ai foi. Ia ma le au lava vale a foi lele o tusi igoa le manuia i luga o auala ma signs. Ua i ai, ua i ai foi o. Ioe, ua leai lava se atunuu ua. Masalo na o atunuu tetele la i o e i ai ia Peretania ma ia ua pei o le mea na amata mai i Aferika le mea lea. O le momoe solo ma o faaleaga mea o meafale ma mea aoga a aiga. Ia ma tagovale i mea taua a isi aiga. Ia pei lava na mafua mai mea nei o tifaga. Ia le mea lea o le lepeti o mea taua a aiga ma faaleaga ia. Ua oo lava i falesa, lepeti a tagata ona o le oa e fia maua. Sao lelei. Ia tailo i ai, a o lou manatu lena ma lou iloa aua ua na gata lau alu i le 2018 i fea foi nei i Niu Sila ma Australia. Ia, o lea ua i ai foi a pei o tatou i nei. Ioe. Ia, aemaise la le sili lea o Australia e tau o le square. Ia, o ina e mapu i ai tagata faapenei pei lava o tatou i nei i California. O uta i LA ia ua matua pei o ni ua sili atu le leaga tele o uta i LA i le mea lea e i ai nei i le vaitaimi lenei. Ae mea lelei ai le atunuu lenei, e i ai latou taavale foi nei e o e tufa atu meaai mo tagata. Tailo i ai i nisi atunuu, ae na o le pau lenei o le atunuu o lea ua ou vaai i ai i uiga na o le alofa. Mea o le alofa faaaliali foi lele, ia pei la o le mea lea ua lea la a sauni atu i ai le tatou community i le aso a taeao. I le alolofa foi o le sili lea o Kase ma o le a tapenapena foi i ai le tatou faamoemoe, aua lava se lumanai o le tatou atunuu i lenei malo tele o Amerika. Aua ou te masalo na o le pau lenei o le atunuu o lo o e le o lelei le tapenapenaina o tatou va feagai ai ma isi atunuu pei o Kolea, o le atunuu lea o Cambodia, ia o Filipino, atunuu uma ia ua i totonu o Amerika. Ae a maua le tatou avanoa lea, ou te lagona o le a matua saoasaoa la le alu o tatou. O le tulaga aupito sili lea ona moomia le malamalama i ai o le tatou atunuu Taavao. Moi. O le mea e ao ina faapupula i le tatou atunuu, ua leva tele ona numia lo tatou atunuu i o tatou lava tagata. Moi. O le upu moni lava ma o upu tautino na ua tatau ona o tatou faailoa, ina ia mafai ai ona tatou malamalama. O lo tatou, o le anavatau o le community o Atoa Samoa USA, ia faamalamalamaina i itu uma. Aua ne i ai se faamoemoe faapea e sausau lava mai luga, pogisa pogisa mai a, oo mai a, na o se vaega e malamalama. O lea lava ua ou vaai au Taavao, o lea foi ua e molimau i ai i fonotaga ma taualumaga uma o le tatou faavaeina o lenei vaega tuufaatasi o tagata taua tele, o le moomiaga e amata mai luga le malamalama, sau ai lava seia aofia i itu uma, faamalamalama. Malamalama le tauavameaina o taupulega ma le tau faamaopoopoga o loto ma mafaufauga o tagata, malamalama tulaga o le tau fenofenoina po o le tau saili maiga o ni mea e fau ai le tino o le faamoemoe. Seia oo lava la i le tulaga o lea ua i ai le taimi nei, ia o lea ona o lea e talu lava ona fai le faavae, ia ua e le i ai lava sa'u fono lava a'u ia ua misia. Ona o lo'u lava foi la tulituliloa faauso a faasui a community, ia o le naunautaiga ia tulituli ma tagauina pea le faamoemoe lea ma le autū lea na tatou o e fai. Faamalamalama mea uma i le atunuu. Ia malamalama le atunuu e i ai lo latou sao, malamalama le atunuu e i ai le taimi e tulai mai ai a faamanuiaina, ia ua manuia uma tagata uma. Maise foi o faalapotopotoga, aua o le isi lena mea taua o lea i totonu o le mea lea. Manatua foi, o lea e tatala le faitotoa o mea taulotu. E le tasi se ekalesia lea ua i totonu o le faalapotopotoga i le taimi nei. Amata mai lava, ia, Mamona, EFKS, i ai le Lotu Pope, i ai le Metotisi, ua i ai le a foi lea. Le a isi tapuaiga lea ua i totonu. I ai le au vaega lea, le au Full Gospel. Full Gospel. O lea ua i totonu i. Molimau a Ieova. O le Aso Fitu. Ma le Aso Fitu. Lea ua i totonu i le Aso Fitu. So, a oo nei ina tau lau o le faamoemoe lea lava ua, ia, ua atagia nuu lelei, ia, ma itea foi fanua lalo i le faamoemoe. Ia, e le, e fiafia o tatou tagatanuu. Fiafia o tatou tagatanuu. Ia, o le mea lea, ia vai, lea la ua agai nei ua taliaina le faaaogaina o tatou e o e fesoasoani i le amataga. A o le faamoemoe foi lea, o lea ua i ai le tatou community taavao. O le aso 3 o le masina fou ea, e fai ai le tautua lena e fafaga e le tatou community ia tagata foi lea aumau solo. Ia, vaega lea momoe i street ma Ioe. Ma momoe i Kogavao ma Vaifale ma Ioe, ioe. Ia, aemaise foi la le taimi lenei o le tau. O le malulu. Ua laga uma mai i latou uma sa aumau i nā ituaiga vaega eseese sa e tolaulauina taavao. Ae pei o lea ua omai e saili se mea mafanafana se i o latou mapu ai. Fetaui foi la le taimi lea ua lagaina ai le faamoemoe lea o le o e fafaga, ave i ai ni palangikeke ma ni mea faamafanafana mo ia foi tagata, mo ia vaega o tagata. Taavao. E ao ona tatou i ai i lena aso, aua ina ia iloa e o tatou tagata Samoa, lea ua amata ona tini le faamoemoe. Faafetai au i le afioga i le Faatonu ma e sa mua i malae mo le faamoemoe lea. Aua ou te talitonu lava au ia, o le apaapa lava i le Alii ma tuutuu atu le faamoemoe i lo tatou Tama o i le lagi, e faataunuu uma e le Atua mea o lo o manao i ai le tagata amiotonu. Ioe, ma le faamoemoe ia tini ma taunuu le faamoemoe lea. Lea la ua tini. E moi lava e le i atoa, tino o le tamaloa. A lea ua amata lava ona tulimoe le toa. Alu lava le tama o vaa e moe i totonu o le ana. E atonu e ala mai se isi moega ua tele le tino ma faataunuu le faamoemoe pei ona i ai le finagalo o le tatou Taitai. Ia ma e foi o lo o galulue mo le faamoemoe a taeao. Aua e pei lava o upu foi e fiu lava le amio leaga ia e faataunuu ona faamoemoega. Ia leaga e le o se mea mai le Atua, o mea mai ia Satani. Ae fai pea, fai pea le latou mea na o le lotovale ma le le pipii i le Atua. Aua o le Atua e aumai ai ia tatou faamanuiaga Sagala ma le afioga i le Faatonu ma le aufaafofoga. E tatou te alo ese loa mai i, ia o la ua i ai le iuga o le tagata faapena. Ioe. Ae tatou soasoa i ai i le Alii ma tatou pipii i ai i le alauamea lea. Atonu lava e faifai lava mau. Ia, o le taua lea taualaga ma le taua lea tuumumusu. E faamalosi ia nisi o uso sa faamalosi, faamalosi mai. Ia, ua te ia, ua tasi le excuse, lua excuse, tolu excuse, fa excuse, ia ua agai atu i le 10 faanoi. Ae o le mea la lea e tulituli matagau nei e sa taupu ma se tatala taavao. Ia malamalama i latou nei. A oo ina tau i manu le faamoemoe, ia o ai lea e siligia? O ai na i ai i? O tatou uma. Sa tatou i ai uma. Ae ua alu alu, ia ua gase lou sa ma lou vaa faale-mafaufau, ia e lagolagoina ai le faamoemoe. A o le faamoemoe lava ia taavao, e le toe i ai se toe solomuli. Aua. E o lava i luma le faamoemoe. Pe toafia e tauina le taua lea, o le faamoemoe lava ia tupu ma ola. Ia avea ma motumotu o le afi e naunau lava ia maua se savili, ia e faaolaola atiliina ai le afi ma... O le matagofie lena, lea ua uma ona fofola bylaws ma mea uma. Ia, o le tuitui ia ia te outou uma lava o uso ma tuafafine o le tatou community. Ia, o le mea foi lele tainane a o oe a ia ia ma ou uiga paaa ma ou uiga ua le mafai ai ona maua se fesootaiga. Ia, a o lea lava e agalelei le Atua, mea lea e faamalosiau i o tatou totino. Ia, ina ne i e fesiligia tulaga o mea uma, ia, aemaise foi o le tulaga sa tatou e, se ua tatou le lavava ma, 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 ma. O lea la e le i tau le ai o lo tatou faamoemoe. Ia, lea foi la tulai mai, ia, ua toe faiaina tatou ia tatou. Ae manaia le fono lea na tea nei, ia, o upu a nisi o toe ulutaia ma upu a nisi toa o le totoa o le atunuu o lea ua tutū faatasi, e aua tatou te faavaivai e finau. Tatou agai i luma ma tatou finau pea, o lo o i ai le Atua e faafofoga i faamoemoega ma fuafuaga uma. Mea lea, aua ne i galo, ia, fafagaina o tagata homeless taeao, ma oo mia i le City of Carson, ia aemaise foi ia le Mayor o Carson, ia tagata Samoa uma lava. Ia, aemaise foi o faiga filifiliga, manatu ma ia o le tatou atunuu e pei ona i ai. Taavao, e i ai le faamoemoe o le Aso Tolu, ia fai uma lea, ia fai loa ia lea o le fiafia foi lele le community, fiafia lea o le community. E pei o le Aso Toonai foi. E o le Aso Toonai. O le masina fou. Masina fou. E o le Aso Toonai na e fai ai le fiafia tele na a le ofisa o le community, ia ma se sui o foi lele o tatou uma o le a tatou mafuta i le aso lea. Le aso la lea sa gala avatu le tanoa ma le fetalaiga o le a tatou iloa e tufa mea mo nai tagata. Ioe, ioe. Le ia o lo o tofafa i luga o ala ma. O taeao o le faatagisia mai e Carson o le fesoasoani a le tatou community. O lona uiga e provide e Carson mea uma lea la tatou o ai. Ae o tatou e fesoasoani ai i le deliverina ma faasoa i tagata o lo o tatau i ai le fesoasoani. A o le Aso Tolu la, ia, o le taimi muamua la lea o le community o Samoa. Ia, o le a fai ai loa e le community o Samoa, ia le fafagaina o i latou uma lava. Faamoemoe lea a le meia. Ioe. Ia, o le matagofie lena o ia fuafuaga uma. Se mea sili nana taua. O lo o faafofoga foi Ieova i le tatou faamatalaga nei e fai. Ia, e fiafia lava le agaga e faataunuu lena faamoemoe. Aua o mea faapenei, ia, na e te silafia. Te i foi o atu nisi e tufa ae o tufa i le latou aiga. Ae tatau lava ona o sao lava i le mea o la e i ai nai tagata foi fia maua le malosi faatino ma le agaga. Ia lena. Ave ia i ai le meaai ma fai ia ia toaga i le lotu. Alu e vaai lou tama ma lou tinā, po o le a le mea ua e sau ai e nofonofo faapea i luga o le auala pei oe e leai ni ou matua. Ioe. O upu lava ia e tatau ona ave i ai ma ave i ai lana meaai. Ia lena. Ioe. Ae aua na ona tatou ia aumai alii ai o lea ua aumai le tufaga meaai. Ia na ona mai lava lea ai toe o. Ae o le mea e tatau ona fai ia aumai alii, aumai fai se tatou lotu meaai ona tou aai lea ae matou e tufa atu i nai aiga ia e ma outou ia momoe solo i po o le a le mea ua outou fai nei filifiliga leaga i luma o le atunuu ma le Atua na e silasila ae. Ia. Ia. Matagofie mea uma. Malo. O le faataotoga o polokalame a le community ua i ai, ia, ua matua maioio lelei mea uma. Kai. Toe a o le tatou sii mai i le nofoaga sa tatou uluai fonoa ai ma o tatou uluai feiloai ai, ma tau faafoe, ma tau faavae le tatou. Ia, o le taimi nei, ia lea ua fai le upu foi lele, ia lea ua amata ona tolotolo le tama sa taafitifiti ia ma nofonofo. Tatou o le alu a le kamela foi lele, momogo momogo atu a alo i fafo ma le vaega lea. Ae nofo ai loa i totonu i ina. Manaia le faamoemoe. O le faamoemoe lena, o le tulaga lena o taeao. O tatou uma lava e le o mafai ona outou, ia, lena, fofoga ifo i le tulaga o le tatou fesootaiga, ia, ae le i oo i le itula afiafi o le tatou polokalame e pei ona fuafuaina. Mea lea, ia, le tatou atunuu, ia, tautuana ma o tatou, aemaise foi ia le tatou community ma ona sui uma aloaia o le tatou community, ia, ia utagia mai ia le faasalalauga lena a le tatou leitio. Ia, ua tulai mai le tatou taimi, ua lea ua 12 minute tea i le itula e 3. Lea foi o le a ta atu le tatou pese lea e tasi, tatou pese lea e tasi, ia, o lea o le a ta atu, ia, aua foi le faanofo filemuina, ia, o le maimoaga a le tatou atunuu. Pese le tatou. Manaia, ioe. Ia. E pei o le mea lena o lea ua manatu i ai e a foi lea e. Ae o le fesili la Sagala, o fea mea fai tonu ai le fono, le tatou mafutaga lea? Ha? Fea tonu e fai le tatou mafutaga lea? O le a faailoa lava e le tatou Taitaifono ma le laulau, ia le nofoaga o lena e faamau, ia sau foi se taimi faailoa e le tatou komiti, ia le nofoaga e feiloai ai. E lelei. O lea ua faafetai atu i nisi o le tatou atunuu o lea ua fesootai mai, e o tatou i le paka i Long Beach, o lo o tele ai homeless, e tufa lea i ai. Afai foi ni blankete, ia o lena. O le talosaga faalauaitele e le teuoloa foi a le tatou, ia o lena. Ae lelei lava ona fesootai ane, fesootai ane ia le page a le tatou faalapotopotoga, ia o mea mautu na ma mea maopoopo na, ia ae mo o tatou au faafofoga uma lava i le tatou leitio, ia e lelei ona fesootai ane, fesootai ane le laulau mo le faapupulaga atili, ia o lea ua vaavaai atu o lea ua aumai ia faasalalauga foi e nisi o sui o le tatou i luga o le tatou auaunaga ma le tautua a le tatou leitio, ia lena o le fesoasoani atu lena a le leitio saga faapupula atili ina ia le tatou galuega o lo o ua agai nei e faatino ma faataunuu, ia seia o tatou tinitau lava i le tatou moemitiga ma le faamoemoe. Mea lea mo outou uma faatoa mafuta mai, faatalofa atu faletua ia Pita Lokeni aemaise foi ia Melu Sipaia, ia ma Faitele Robertson, ia Sophie Andrew, ia ma aemaise foi ia Siniva Valoia, ia Luatapu Bradford, ia faletua ia Soli, Melu Sipaia, ia Star AP, ia aemaise foi Pila, Peter Sila, ia ma Maiki, ia Laumuatoa, ia aemaise foi ia nisi lava o le tatou atunuu ua mafuta mai, ia e faatalofa atu. Manatua le aso faafetai taeao, ia aua foi le soona fiafia tele, ia ne i te i foi ua afaina se tasi, ia ae le i maea ia fuafuaga ma feau o le vaiaso e pei ona i ai. O le isi tulaga manaia tele ua i ai le faalapotopotoga Taavao, ia ua lea ua uma ona saunia ona uniforms ma mea o mea taupine foi lea e carry e tatou. Fea le mea e o i ai e faatino ai, ia ua iloagofie o le komiti lea o le community e Samoa. Ua uma ona lesitalaina faale-Malo ia mea uma o le a feagai ma lana sosi o tagata Samoa. Ioe, manaia. Ia, e pei o lena, se tatou pese lea o le a tataina atu se tatou pese lea, va ai foi tatou foe, ia, a o tatou faagasolo pea le tatou, a i ai se alofaaga mo se aso fanau, ia, po o se mea foi o manatu se isi e momoli faafautuaga foi, aemaise o le tatou polokalama, ia, aua ne i poia Faleolo i le faailoa mai pea ia maua, ia, ma le tama matua, ia, aua le tautuaina o lo outou mamalu. Ia, le pese lea mo tatou i lenei vaega o le tatou polokalama. Malo, malo. E talafeagai ia ma so o se taimi a o feagai ma tatou, afai o e taotooto i luga o tofaga, ia ona o mafatiaga o le tino i mai, ia ma le ao totoo mai o le alii i tulaga o le soifua maloloina, ia lena aua ne i galo ia te i tatou, ia o loo i ai pea le Atua o le ola, o le ou le malosi uma lava, ia o loo fesoasoani atu, au pesepesega lava e faatoa filemu ai, ia le faafofogaaga ma le maimoaga a le tatou atunuu i so o se tafa o maua mai ai le auaunaga ma le tautua. O le mea lea, o le tatou atunuu, ia o lena, o outou ia e momoli mai le faafetai i le galuega, leai o le galuega e tatau ona tatou fai. Faafetai i le Alii, ia ona afai o le taimi nei o lea ua afe mai ai se i fai se sao o tatou tagata Samoa, ia mo i latou o loo o moomia le fesoasoani i le tulaga o, ia, o le tuaoi lea. Pei o le tala foi lea na fesili ai le taulealea foi lea ia Iesu. O ai tonu lava le tagata ma te tuaoi? Lena. O ai le tagata o loo e silafia o moomia le fesoasoani, ia aua e te faapea seiloga o le tagata e te lua next door, pe te lua neighbor. Afai o e vaavaai ane i se tasi o tutu, se tasi o nofonofo, po o se tasi o faatauanau. E ia laga le tuaiga mea foi lele li taavao. Ngā mea foi lele tau te o atu loa foi lele, ae taia le tatou vaai i le tagata lea e tu mai ma le sign. Tatou vaai lea i ona foliga e aulelei, ia, e faigata ai foi, se vaai e ese le talavou. Ia manatua foi le mea lea, na pei foi la o le mea lea na fai e le alii foi lea o Pili, na fai le fale aitu, ona e fai mai o le sau a le alii na sau ai i le taulealea na manao i le alii la te fia mafuta. E le i sau ni tulaga aloaia. A o le taimi la lenei, o tagata ia ua aisi i le auala i isi taimi, o tagata ta te vaai atu lava o le matuai faigata ona mamulu i se mea. O le matua malolosi ai. Pei e foi lele e opposite, o lea ua liliu le side o le mea. O le tele ia o le tofotofoga o tatou. E ta te vaai atu loa foi lele faapea, o ia, o ai se vaai i le talavou ua le alu e le sue se mea. O i lea i ai le tofotofoga tele lava lena. Te masalo sa gala o le mea foi lena lea e fai e tagata nei ua taua o le au homeless. I. Ua le o e galulue, ae o e fai le mea lea e filemu ai. I. Pei foi o te mafaufau ai Samoa i le isi foi aualii sa leoleo, a ua o faifeau. I. O e fai mai o e galulue mo le Atua. I. Ia, ma ou loa lea tuu le galuega lea leoleo, a ua o aoga faafaifeau. E manao i se mea e maua ma le filemu. Ia. E faapena la uiga o tagata nei i lau lava talitonuga ma lau vaai i ai. Ua le o e galulue, ae o e kuku i le auala pe le ai lava i le aso, a la ua maua lana filifiliga tonu lea e ola ma le filemu. Ia lena, pei o le uiga la lena o le tatala le tate, le ou te fai atu ai taavao. O le tele ia o le tofotofoga o tatou e maua ai le mea lea. O lea, ia, pei la o le tala lea na ou faamatala atua. Na sau Iesu sau o le loomatua. Na sau Iesu sau o le tagata faatauvaa. E le i faapea na, ia a lea foi la ua oo mai le tatou taimi. I nei te i ua tatou vaavaai foi ae, ia, a lea ua sau Iesu faatagata talavou, ua sau Iesu faatagata malosi. Ia, e faaseseina ai tatou. Ae pei o le uiga moni ia o le faamoemoe, fai le tatou galuega. Fai le tatou galuega o le alofa. O le taimi e mamulu atu ai le mea mai lou lima mo le tagata ua ave i ai, ua uma lau. Ua uma lau galuega. Ua e faia, e te le i fesiligia po o le a, fai lau galuega o le alofa. E manatua foi Sagala le fetalaiga foi lele a Iesu, ou te le i sau mo e mamai, Ei. Po o e malolosi, Ei. Ia po o sau e faasese le Tulafono. Ae na ou sau mo e mafatia ma tigaina. Ei. Ei. Pei la o le tala foi lele, aumai tamaiti ia te au, e le manao i tagata matutua, e manao i tamaiti. Ia tatou o loa lea ia ave i nai tagata nei, po o le tamaitiiti, po o le tagata matua, po o ai lava, ave i ai. Ina ua silasila mai le Alii o lea tatou te faia le galuega o le alofa. E i ai le tagata lea na mafuta mai i Iapani, faamolemole lava le tatou IT, se i tuu ifo lava se i lea ua alu atu, ia o si tama ta te vaai atu lava e matua ia nai matua ia, ia o le susuga ia Ito Fruen, ia ma le aiga mafuta mamao mai lava i Sendai, Japan, ia o Iapani. Faafetai. Faafetai o lea e maua mai i ina tatou faasalalauga, ia e le gata foi o lenei auaunaga, a o nisi foi leitio o mafai ona fesootai ai ma maua ai mafutaga, faafetai. Lea ua vaavaai atu, ia o lena e tou te aumau i ina i Iapani, ia talosia ia i le alofa o le Atua. Ua o nei aso ua tele vavave mea e tutupu i atunuu aemaise foi i ina i lena atunuu tou te aumau ai, ia, ia agalelei le Atua. O alofaaga foi na o le siufofoga o le taeao fou ma lana auaunaga o Aso Lulu taitasi, ia o le mapu mai i fale nei feagai lea ma maua ma Tavao Malii Petelo, ia mo le tautuaina o le tatou atunuu. O le pe toe foi le tatala i le fafagaina o homeless, ia aemaise foi o le taua o lenei faamoemoe ua agai ai tatou. Talu lava ona fai nei tatou faalapotopotoga, ia pe na o nai ekalesia, ou te iloa na i ai ekalesia a tatou na o e fai. A o mea ia tau faalapotopotoga, ia ou te le iloa foi le faaofa ia le taimi sa fai ai le faaofa, pe na i ai se mea faapena. A o le taua lea ua i ai i le taimi nei, tatau ona tatou o faatino le tatou galuega alofa mo so o se ala. A o tatou faamoemoe foi i le Atua e sana faamanuiaga mo tatou ma lo tatou agai i le lumanai e saga faatupu uluolaina pea le faamoemoe o le community. Ia e tatau ona fai le tatou galuega, o le tatou galuega la lea, ia o le o e vaai i latou uma o puapuagatia, ave i ai le palagikeke, ave i ai se mitiafu po o se jacket mafanafana, kokigi, o ni seevae, vaai. O le o galuega uma lava na, ia aemaise foi la o le fofoga taumafa, ia ma le vai taumafa e moomia. Mea na, mea na. O le tulaga tonu lena e tatau ona i ai tatou. Lea sa e faafofoga nei taavao i le i moomooga faivavale o le ta polokalama. I le tulaga o le tatou toa o Samoa, ia aemaise foi a o faagasolo fuafuaga faaiuiu o le sisigafua a le atunuu i le atoaga o lona, le atoaga o lona 60 tausaga. O le a so e finagalo, o tau talafeagai ea le faamoemoe foi lele o lea ta te saafiafi i ai, talosia ia avea ia le toa Samoa e fai ma malo faapitoa a le tatou sisigafua. O le mea moni lava sa gala avatu lou finagalo faaali a o faafofoga le atunuu. O le mea e tatau ona fai, e tatau lava ona invite atu le au a le Toa Samoa ma nai au uma ia lea i le liki, le 7 ma le 15. Ia e faapitoa lava mo le toa. Faapitoa mo le toa Samoa. Ia faapea foi le au a nai tuafafine ma nai tinā ia o lo o taaalo foi i lea taaloga. Manaia le fai o se latou parade foi lele. Alu atu le au. O le alu foi se leo o taaloga a fafine ia le tatou atunuu. O le alu o le taaloga a teine sole pei o le o. E o kamali'i. Ko ilo foi le o le toa Samoa i le mea lea e i ai nei le o a Kavaisiga alii. O le matua mamafa o le o a nai fafine sole. Ma nai teine. Kele, tulou lava pe afai ua sese atu la tatala. Aua e le iloa po o ni nai teine e le i fai nofo-tagi nei e tau Ia, ia, ioe, ioe, o le mea moni lena. Te ua sese atu sa tala ua faapea ua tou, ua tou afaina i le olaga nei faatamatai. Ae leai ua o le tala lava ia ua mao. Tala ua mao. Ae faamanuia le Atua i le tou foi faagateine. E tatau ona tau o le faagateine le mea lea. Ia, faagateine. Ae tua le faagatama ia. Tua le faagatama ia e. O le lakapi ma le soka ma. Ia manuia le tou faagateine. Faagateine. Ia e foi ma nai faafafine o ae. Ai, a ka masalo, e, tailo ia i. A o le a la se kauga, o le a la se faaga e ave i ina pe faapea o le faaga e la lena. Faaga afakama. Po o afakeine foi. E leai lava se mea o i ai i le tau faaga. Faaga faafakeine. Ae te iloa la tama. O le matua gutu vale ae le faapea, ioe, e sikoa loa le isi faapea, e, te vai mea o le, ioe, tala foi a teine. Nga, a, kua mai. E lau fali. Ioe, lau fali. E ulu popoo. Ae lelei lava lau fali o ni teine. Ae ua o i faafafine a ua misa ai lava latou. Ae lona uiga ka. Ae a lau fali la fafine, ia o lona uiga la o kau ngā upu faafafine. E umaga lau e le au faafafine lea ia kala malolosi i nai teine. E, lo mea whangau kasi. Ia po o le le whangau. Ia, e mea whangau pau. Kai ngoi ngoi wa po ai fa ke ke sau ke lau fali. A o lo ko sora au ia. Upu nei. Ia, nga, e sa le le ia. E le kau fio fio la ko upu ma. E pau sasae. Pau sasae ko mo anga oe le sia so e whangau i ngā le. I le si kama na le mako ainga. Ai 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 ngā tere no. Se mea a. E ranga, a karo si e aua ngi whai ngi aua ngi kua ngā tangata wha. Ia, la ko la ko e vaku la lo fautuaga o kau kua upenga o le ua alu le aua kengi. Ia, le aua kama ia. Oi, a, a, a. Kauanga ka o le aua ngai. Fafakengi, ngai fafakengi. Aua ka ua koe le aua kama ko. I, fafafinge. Fafakengi ai kau pea. Ia, aua fafafinge. Ia, e le lope ke fo ua ua fai. Ah. E e a ko sisi kenge lau fali o se kenge fafafinge ro tua e foi vape. Pe si ka ko anga. Pe si ka ko anga. Oi, aua le kele o le mea na sa mo nei ko le o le makua. Ke loa la oe, lea lea ua e laga mai ngā mea, o le au siampingi sa'o a ngā. Faatoa siampingi ala ngā se au Samoa. Ia lea. Ia le au lea faafafinge Samoa. Ea. Po o le a le se kauga e ke, e ke mana'o e kau ai. Pe a fai se au. Pe a fai se au. Pe a fai se au. A o le au lakapi, a. A le au lakapi. Ia, pe ua lea o le, o le, o le, o le manu Samoa, o le toa Samoa, a. Ioe. Ia, Ia, e pe a faapea. O le au folifoli. O le pe a kau faapea. Ia, le au ngā le au fai upu vale. Samoa. Ioe. Fakakau e ku'u ese ai le upu lea o le upu foi E, e, e. e lafo E. i totonu o le malae. E. Ua le au kala mo'i ai fai loa se au kama ngā ngai vaai le Pe o le, pe o le, pe o le, o le au le, le au faasese, a. Ia po o le au foi le au faamalosi. Le au faamalosi. Faamalosi kana po e. Te ia māngai le ngā a. E a kama foi e. E fai fai afi ngau foi lele kula lele o kia mai. Shh. A ku ia lo nguku. E mangke ia ni mai a pa pi fakali nga. E la koe a ko ma. Te la ia le ai ma so fa. E ia wa fa pe ngā. A te nei nei. Ngā e ika lo ua ke kere ale ika hoe le. Ngā lolo ma le leo whaakengi. A ka whaalonga ku loa. Vai, a uku manga lo nguku. E ia wa ku ma ma. Ei. Au ka mo ia. Te mare pe te. Vai ta le lo lo fali. E e e e ngai ngai ka. Fali ko ai ka ma me le ko. Kai ngoi ngoi ia ke le o so mai ki kama hoi pa pe mai. Ai ta o le le. Ai Ae leaga sole le mea sole ese le fia kisi o le mea lea o le. E sao a. Ei. O le leai foi o ni a lakou mea e pisi ai lakou. Ah. Aua kou ke feikai. O le ma ke manga e fai se kou au. O le kau sue atu se igoa lelei. Fesoasoani mai oukou se igoa lelei e. Ah. Aua kou ke aloalo mamao. Le ua i ai fafine i totonu i ma teine. Ia. Ae o mai oukou e fai se kou foi. Sa. Fai se kou au. Au ua faafafine, e faaaoga pea le igoa. Ia e fai mai mai foi e faaaoga pea le latou igoa. O lana au mulimuli na e faamaopoopo na na na. Mai kolu a o te lile o sa kele i Tutuila. Ei. Ua kaunga mai se au a Tutuila avatu ma le au a Upolu e fai ma faataitaiga foi lele. A. Ai ua ua le ua kasi Samoa, ua atoa Samoa. Ei. Kaunga mai se au foi lele a Tutuila e faataitai ai foi le po o le a se tatou vaaiga e vaai ai pe fusu pe a. Ia pe kau aku ua fukifuki ulu mai luga o le malae. Ia, e fai ma faataitaiga foi lele i alo ma fanau o le atunuu. Ia, ka fefe la ua foi la o mea kau ai misa. Ah. Se i kau la ma palangi. Ah, ia ua e leaga o magu foi la mea. Ah, o ka fefe. Kai ro foi nguku o kai mai o nguku o palangi. Ei, you stop talking. Aue. Ia la o fai mai le Samoa. Ei, kai la ku ngasa sai ro huku e. Ku ro wa le va fonga Samoa. Ma le au fai galuega. Leaga o kama nei o kangaka e fai upu malosi. Fai upu malosi ke, koe fai upu oo. Io koe fai upu oo e le fai fai kengi makua ma le fai feau e. Ki ngā wea ko fai feau la kuku mai e pā e kama. E kuku mai a o sunga. Ia o a mea o e le fai i. Ia e ke sau e fai le loko e sau fua e kikiro mai fai a makua le fai makua la. Aue. Nga nga sa nga ai le lo te ka ka mo rai mai kia o so ai ka mo ai foi. Kia kia. O kia kia o fa. O le coach la. A o le kama sa o nga lo. E ka nga e lo lo fari e au kama. Le ai e lau fari kama ka ua. E makua whai a onga le. Ia e lo pe fa popo ko je fa. Aue kia kia e. Aue a onga. Aue a onga ua le la ma kau whai ngai whai aku se au a kama ia. Aio e. Whekau ia le uma mai o ia ae. Ae whekau ia le maua rau kusi rau whari. Ae whai lo. Whai lo ma le World Cup mua mua. A kama ia. Whai rau whari mua mua le uanga whai karo ngai papa. E kai roi, e karau mai ke ke, ei, no po, rara mai ke, e karo ki ngā. Pai nge ora ko pune ro. Ia ua kana ka pange kore. Oi. Pai ro ola nge ke ora ko pule ai e. Ia ua ka mange o sa sa o ai ni kai kai ano i. Ia e o e ro kama ia whakafa pe full stop. O. E le ia se full stop i mea kama ia. Kama ngā ngā ia. E o te kakai si ka moke. Si ka moka. Kama ngā ngā ia e te manga o a kama ngā ngā. E o te ka moke ki o maranga pua lau whari ko e. i totonu o le poto O tama faapitonuu ia e le. Le fai lava lava e sau ai. E sau ai e se matou pule ao. Ue! Le lalo la e. E unga la ku kia kia o enga enga le ulu ai sau. Ai sau ka po pai pai. Ue, ai ko ko mo kere bulubulu. Ai sau ka po kere mo. Ua ulu vai vai. E le ai e kura. Sau ka po rengi ro. Ua vele. Ua vele le awari. Aue, kai ka mai, ia, o maua kanga e vaku e whamaro, se se kou au, fai se kou A au. pe ongo se se o kou fai mai se tala kau tari e, o le a makinga inga i fai Mai mea. makinga e ngai ai ro kia kou kou. O mai e fai mai kou au ra kapi. Ioe. O kana ngo mangai ka mangai kukuina o e le fai se O kou le ko au. inga mangure kai kai fongo ko inga. Mangu ro ke ora. O ke fia makamaka i se kou ka alonga. Ioe, o ke fia makamaka o ke Pe fa pe i ko o pe ko ke o fa kenge pe ko ke o fa kam. Ia ro ro Ai mai se foi o le whainga o la ko lava lava ka alo. Ioe. Ai o whainga. Fai le angi ko o fu pule a o ko pengi o fu ka e le po a o fu. Di ai. Ke iloa e fufusi ia konginga e. E moomia. Konginga fufusi. Ai o ka mangi o le popoko ia ngā ora. E ngā ora ko kimo. E vai a ko o fu ka. Au e, ngai ka mai. Wa e fai se kou au. Ai fai se Alo lofa mai e fai se ka kou au. Fai se ka kou au e e e le kou ngofo fea. E si o kei si o kou kei le o kia kia ne la ko sosoangi atu. Le la kuria. E la wari e kou ka anonga. Ia wa pengi me mo yo e ai mo wari se. Kasi ni ngā mea ave whaka o kou lava lava e. Whaka o kou kari whakawhaka. Ka ma hoi nge o marang ka aro mai o ka e. Ioe. A o le kumamā i o. Ai ranga rawa, se kama e se le. Mai lava lava le ia ngai kama. Lava lelei. Lava lava lelei. Ioe. E le o pe aku, pe aku kia kia fai chonga o fula whari, wa le vanga chui. Wa le vanga chui. E ke ua. E pe o lolo mea uma. O longa uiga o le faamaopoopo ngā kasengi pau. Ia hua hoi o mea ngā kama e ave. E ka penga e o la ko lava lava. Mo mea mo mea o pau whai uru. Fai para ko ra ko wari lau. Aro e pe o keng. Aro fai ngai ka. O e fai se kou au. Ioe, o e fai se kou au so. E o ko ngi yo o ko ngai o ma ko ko pa pi. Ioe. O mai o e fai se kou au. Se au. Ioe. O ai ngai loa le lopo le ia o kou se kako siamping. Ioe. Ioe. O mai o e ka aro. Mai e fai ko o ka aro ngai e nā le whaura ra i soro e wharo senga o ka aro. Ka ko ko wa ea whakau o roa e. Ia pe ai ka rafu se i uma ka ronga o aku ko kongi. Ka aro fai ngai kam. O kai e o fai se kou au ka aro Se kou au. Fai whare lesi e kou kei rau whari o lea e. Mo kau mwhai ako e alu. Ai se alu. sue aku se kangata rau whari rerei. Ioe. Le foi ola se kama sue foi ngai. E mawhai anga kuri aku i ngai alu. E alu e rau whari a kou ka aroha. Ioe. O le foi e vai moe moe kau rai. Aue, ka aroha e. Ngai kama pe a o se la ko ka A o e manguia ka ko. Ka aronga kumu lea. Kumu. Ioe. Aua foi. E ko ava ai ai o le lalo langi. Lope ke ua ua masi'i mai ia ma le sui ao i. Ai. E tō maramafonga whekara i ka aronga nge pe a mai a kau. Ioe. E makua ku ua fongo ora o rira e o mai maka. Aua se ka aronga mua mua le lalo langi. Ioe. Aua e taaalo ma isi foi faafafine la isi atunuu, tafefe i se manaia. Ai, ona mumu o le taaloga. O le mea moni lava, e siampigi lava le tatou au. E siampigi. Siampigi. E aga o tama nei e amoamo mea mamafa. Kama kama nei e tau faapopo tagata o tatou atunuu. O ai faifeau, o latou mafai lava tama nei e galuega a le Alii. E pule saua. Auē, talofa e. Leaga lava tagata e faaleaga mea tele o tagata nei. O le tatou te anoano atu e au ae o atu faauilavea le laufali. Na. A fiu lea o le au matamata e faatalitali a la e saoloto i le laufali. E au ofo mai le isi, ma te o i tua se i ou alu e taumafai le laufali. Ae o le gā tau a ngau e tagata, o au lea la laufali, o au lea la laufali. Aua foi e, e kilokilo a foi tama nei foliga po o ai e, e kiko ke leo le au laufali ae taufao. O tama ia e koeaga maua le avanoa o lou. O le koeaga maua o le ala ku kongo. E ka la le malologa sui ai ngā le isi laufali. Ioe. A fea laufali a fea kalo mo o la e vai o le o ku masinti o le e wa o ingoa anga o kama. Ngā o ku hoi o ingoa Samoa, o ingoa Palani. Ioe. O se assignment. O se homework. Ioe. Ia fa e fiu fai aku, au fea le li o ko mele nga. Au mai. E le o ko ingoa ia ko mele nga, ko ia sista. Ioe. Au e ka no fa. Ia, ai ka mo fai fai se kou au. Fai se kou au. Fai se kou au lelei io e e. Leaga o lea tau ke fai makari e ai o le fai kari e aku e mea o le alofa atu ia te outou. A le kupe vave io e mea. E vave aku le mea ngā le koukou hua whaapopoko ngai kau le lea ngai. Ia ma e le kekelengi ko kongi o ngā mea. E kekele. Ai o e kasi a kou karonga maua ofu whaka. Maua kou ofu chui chui. Ioe. Ia maua kou la au chui chui mea ua hape Maua uma mea ko ke mangao ai. Ko te mea. Pe luangi World Cup e o ai. Ai. Foi mai loa malolo ai. Ioe, ai ko kolengi mo le isi kausaga. Kufa kufa le lako sele. E kai ro hoi la te kauwhaonga ia mea. E ngā ke lera kupe. A ngā oe ngā ngai full-pack. Le ea ma sau pau pau ngā whai al kako au e. Le ngā whai al ngā rau whai mai o te wingi a ngai te kuku ma whai o. A le ki ngai ngā e ka sua uru o tia whai. Au e ngai ka mai. O mai e whai se kou au. Oi. O ki mai ngā more le mangai o kou. Ioe, e ua kou ke o e whapopoko ngā kangata e le engi ko kongi le lei e mou ai. Pe fia e ka rā. Ia ua o isi foi a kaimi ua whai fua. E whamani e upu. Ioe, e whai ako rā le koinga whamorimori. Ia ke au, mai mare ka rā le whawhawhi. Ia, ala e sau fua e whamorimori mai a ke au. Ua u sou akari. Ia kope. Kope aku ranga le ke au suisui. Whakope o le oke sau mau mea suisui e o. Oke. Mai mai e e fisi au mea suisui. Ara ire. Aue, ka ro whai ngai kam. Mai e whai au e māngai e vave le kupe ma. E iloa ai foi le tagata sawasawa ma ka moe. Ioe. Alofa. O mai e fai se tou au ka alo mangai ka mangai kukui la. Mo mai konga e sue aku nisi ka ma konga e. Io. Io. E lelei ale filofilongia o le au. Io e filongia o aku ni fiki. Po le ululi a ngai ko ke lua o kangaka e lelei na ko ka o mai e. Io. Io. O ale nei a fai se kou au. Uso. Ia. O ko o mako uso. O le ala foi ngā le mako kia poapoa ia koe ma sa ngala. Kia poapoa ia ko le alolofa kele ia ki o le alolofa le ko o ko kuku solo i ngā mea e. E kau a ngau a kua o kou mawhai ae le se mea e kau ngo kou whai. Mai o ka alo fai. O ka alo. O fula kapi ma. Le la masapala ia hoi kafi sele ava ua au ko. Io e au ai sele ai ko ava. Ko a mea ko ke manga e. E sapala ia kua i ngai mea uma se vai la kapi ma. O le galuega nga ko ingai e fai o sele o ko ava. Io e. Ai ua ko ke o e kau a ngau kangaka e. E o se mea lelei ni ngā mea. Io e. Fula fula ai o kou lau nguku. Io e. Au e whai whai ki o whasi o ko e si kangaka. Io e. Io e. Au ko kau a ngau ngai ko ingo o le au ngai. Ingi ngaluega. O e whai ko au ngau mai ka ko. Ka ria ma ko ave o kou. Ma sa ngala ma apala ia. E ka ke o e ave la ko au. Ai o kere aru ai me. Ai ti aru ai aru. Wa wai masangi ai au ai. I mea ngare ave au. Kere roa ngai au ave au ngā mea malanga. Ka ko. Ka ko ave au ia la whai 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 mo oe ngai ka. Ai kari au mo kure pape ko keo. Ia makaura ma. Ko le a whai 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 mo oe le le o ngai ka. O kere i o ai ai ko ai ngā kangaka pape. Ngā ngō vai ai a rako fōringa ai. Kere roa ngangi o rako inga. E o le kai me versi ma kau awa le ma. Ia kama mara ko kao. E kasi le kakua ko le kapekengi e ka ilima. Au e, o ke alofa le kangaka la. E la e fai aku le upu isa alofa mai. Isa, isa, isa. Isa, isa, how many? How many? Au e. Ia. Nga kaku karangoa ai. Kaku karangoa ai. Ia ngai kama pe whai se rā ko au. O kou ai e sa loko o kou. Nga o e sui ia sui sui. Io e. Ai le anga lava le mea kalengia sole. Ai. O ka kere. Anga lava ia. Whawhawhinga o ka alo. O mea o la kapi. A lea ua whakuainga e kakau au whai se rā ko au a o le mea kupe vave. Oh. Ia ma le isi mea o le iungi le mea. E whamaopopo mea anga i kama. Io. Whamaopopo mea. Ka whiwhi foi se maopopo o le iungi le ai ai. Ai. Au au se kama kiki a se kama foi whawhawhinga i Samoa e alua e whamaopopo e. E maopopo. Ua whakangofi kama ngei e. E sae polo e makua. E makua. Kongi au e ue kama ngei le mea e. A e mea foi e vave ana ngā pasi. E au a ngā ua e lisi e sako. Ia. A ka pepe foi la pea paure polo i ke whawhawhinga. Ro mea whawhai male ua le nganga whai a ke sapo sapo. Anga o sesi foi mea ua. A te si mea ua le nganga e. Ai kongi aku le polo ai whamanga mero. E o te sapo e o polo ku te mo. O polo e sapo ko ai. E kai o pisa i fafo. Polo. E o pisa i fafo. E o foi pisa i fafo. Pera ko la vala. E whiu lau whari e whaakari o lai. Whai whii ngau ngai fafo. Ko le polo ai e whamanga mare ngo. O kongi aku lo. Ke whai mai, ke whai mai. E nguku kele. Kele lo nguku. E koe koe a makala mai o lako. Lako ka. A ke alofa o le aufaigaluega i. Ke manga kua au e le au nganga o kangaka o le aufaigaluega makamaka. E le ngai o kapa e e le mafaufau. Tapuai mai pe ko e makamaka mai le TV e. Ioe. E kai lo kaura ka ronga kamai pe o le are ka kopi o TV. A kangaka makamaka ki ai ki ai na. O le va ko ngofo ngei he au ka ronga ka kama ngai ko ke ngo. Ki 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 le mea. Ki ki ai ia mai ngara a whare. Anga ko aki aku kano vai ngai kama ki. Ioe. E o mai ngai kama ua mo mai la ko anga au whapea. O le nga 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 whai aku e ki ki via ana e ka pere ki. Nga o mako mea ko au e sikoa o faapea talofa i au. Sikoa ma loi maka. Ioe. Auē, ai ka mai pe a oo le faamoemoe. Ioe. Ae ua foi la kama a kongi la le lima foi le le pui magava a ia. Ua uma la e kongi aku le polo la e kua le lima le pui magava fa ke vai mai a le pui magava e kongi mai le polo. Ko ngora ko le nga kongi o le polo. E ngeo maka pele ai. E mea le kau whai o ofu ai. E kongi mai lau polo ke no ai me malo. Ia, hola whai mai whapea au e ke le via. Whamangaro mai ko e le usu. Ia, o faukuanga mo kou. O le lei mo kākou uma. Ngisi kūlanga O le lei a mo kākou uma. E leo se mea mo ngā mākou. Aua a manuia le kākou au, ia. Manuia le kākou au, ia ma le isi lava mea aua kou te laulau vavale i luga o le malae pe a kou. Ioe, o kua ngā ma oukou. Le atunuu la e faafofoga ma aufaigaluega. A kou palalau vale, palalau vale faapalagi. Ioe, faapalagi, ia pau lava le mea you stupid. Ia, ioe, ia ko kau upu ai lava lea faapea ngai au ai nei iloa oukou ni Samoa. You tell us. Ia, e faifai le mua ai kongo kou kala ma. Ngā. Ai kau kua ngā ia malo. Ia malo kākou. Mai mau pe anga fai se aua ngai kama. E malo kākou. E malo. E le ke ke foi kakalagoa i le mea. Ah. Ioe. E iloa e osi e kama ia kākou ko i E lalo. oki e kākou kama ua o kākou kama e. E le kangaka foi e samasamangoa. E fiu e suʻe kākou kama foi o la e filofilo ifo i aua isi ako. O la ua o le kaime e suʻe le kākou o fea wingi ia. O fea le kākou fulupeki. Ai si aku ora se se pa mai le ki au. E fiu ora ai si au e mai. No, you stupid. You don't touch my soul. Ia wai holo foi kama i o kama paku kua lai o ma pea. Oh man, I like it. Ia ma pea kara ngai kama. I'm playing today. Ara pa mai ngai kama. No, you come first. Aue, e ka alo ala ngai fafo e le i o mai le au koko. Oh, e ka alo mai. E ngau mai le kuku o se sela. E nga mai lo le kakala lele mapu mai e whare ngai. Le au le au kua ka whakarama. Ia mapu mai e whare Mapu mai ngai e se whare kari ngai. lau whaaloalo. Ai ngā se a lava. Ai ngā se a whawhikai le alofa. Ia nga whapea lo le kala liva kulou ale kungu. E makua ke kere ngei. Whara whela we o whai ngei el karo. A o le lau whali ale mea kakaunga. O le lau whali. A le lei le lau whali. O ke manga o e aru si kakama le o e whai. Kia kia. O kia kia e aonga. A, e le o lava se o singa o malos. E, ia, o e foi. O e le singa sa sa ma le me ke kingo kele. Vai para va va vinge. Ia o e sa e o ma. E o mai lo sa e o. Ai le ku ka lo. Au e fa pe fa mai. O e fa ka te long time no see. Come help you. Ki ngai va no no no. Ala ki ngai no. Ai usu mai kama le peho come on, come on. Ke ke va ku su paramu. Para va ku su paramu le la va fa mai. Ora ke vai, ora ke vai a ku. Por lima. Ara va mai no. Aue. Aue ngai ka mai pe a fai se ra ko au. Fai se ko au e ka ua kuai foi ka ko ku pe ko Samoa. Ioe. Ai aua la le avea le fua le atunuu. A o ia ave. Ave le fua le falemai. Fua le filemu. Ia, e pule a lakou. Ave foi le fua le atunuu nga va kua whakaki ai oe me. Ai ava e fua le ngā mumu e. Ai fua le sarokonga. Ia, ko ke ora saoroko ai ai ngai ko karonga pe aka. Mai ka mai. O le aua ka koe, anga uma o le kamilosaga e leai ma se isi e koe foi mai. E sua ora fa mai ora le ua. Le fale puipui uma i o. Ua kaloka e leoleo kalokalo ai, e se le mea le gaoa koe fai, e se le mea la e gaoa ia. Ioe. Fai mai ua le koe fia o. Le koe fia o, ua fiafia ia i o. Ua le koe fai foi se au. E pauanga o se au e sui a onga ka maka aalo e kausaga uma. E o ai ka mai kira ai ki E faapea foi le lalolagi, e faapea foi le, ua o se kala ave foi le ngā. Faapea le lalolagi, sole ko au kau ai se atunuu i ngā toatele sole Ua tele au a le atunuu le aumai le au a vavafinge. O lakou ia le solo mua le mea. Ana omai lea ai tagata ae le omai e ka. E fiu tagata, what do you say? Ah, it's a people, it's come eat the people. Aue! Le alo la ngie ma kua kere ngei au o aku. Au ia. Malo leva. Ia e kalo fai le atunuu. Malo leva i le aufaigaluega i faamagalo mai foi maua i le taumafaiga o se au a nai tama. Ioe, e le o nisi o tatou uso ae pau lava o le olaga e nofo foi ma sui o latou leo ma latou ae a oso atu loa le mei le afioga, nofo. Nofo. Ae le alu ai pea i lona leo lena e. Alu, alu. A ka vai atu a oo mai. Nofo. O mea ngā ke popole ai tama nei o aku aku o mai le palangi e le iloa ngā upu. Ioe. Ngai ngā oso mai mai le palangi whapea, hey, stop! Stop! You trying to eat myself! Au e. Ai ka mai. Ai o e whai se kou au. O mai e whai se kou au e. Oso mai le mai le palangi mai. Stop! Are you eat people? Are you eat people? You eat me? You suck myself? Ai fa mai mai. Ai fa mai nofo, nofo. Au e ngai ka mai. Io ngo sa mea e kākou ke fiafia ai. Io e le se whareanganga o kou o mea o se kou mangai. Io e o kou kama kau mawhai ma kama whai mea lelei. Io e. O kou kangaka whai mea lelei. O ai ngai ki ngā mama'i ma ngai ka mā mama'i o kou o ai fesoasoani i ai mapu o whangalele. E ngai ka oko o kou ngāruenga. Ioe. Ioe. O loo leo kele o kou galuega fai. Leo kele o kou galuega fai. E leo upu a o galuega. Tele foi la lakou sao i taaloga. O le matua tele ia. Ioe. E le tioa a fiafia nei mea o lau falie o e fai mea o taaloga. Ia ua o lakou a taaloga ia e o e fai. Ae talofa i nai tama. Fai se kou au e kau atu ai outou ma tatou atunuu. Manu o maua le avanoa e fai ai. O i ai foi nisi i nai i kamakoga o e sue mai, o sue mai o akati ngā tama malolosi. E le iloa pe sue atu o kou vavai ai i kamakoga ngā. Tulai mai le tatou taimi, 4, ua tā nei le itula e 4. Tuusao atu loa tatou faasalalauga e vae foi foe o le tatou mafutaga i luga o peau o le ea, ia i tatou tala mai Samoa i le tatou sui faatuatuaina le faletua ia Amsene Leilua, ia mo tatou tala mai Samoa. Usi mai le faafofoga. Faatalofa atu mai Apia i lenei foi itula ae alo mai o le faaopoopoga o atamua a le siufofoga o le taeao fou. E amata le afiafi nanei le tauvaga sivafi faale-va o Malo a le Ailao Club i lona nofoaga fou i le malae o Turisi i Apia. O le tauvaga faale-va o Malo lea amata le afiafi nanei o le faamanatuga foi lea o le atoaga o le 20 o tausaga talu ona faavae mai sailiga siamupini o sivafi faale-va o Malo i Samoa. O le tauvaga o le tausaga lenei o le a tauva ai foi ma tamaitai mo le taimi muamua e saili siamupini ai foi latou, ma ua fetaitoinai ma le aso faale-va o Malo tetee atu ai i sauaga faasaga i tamaitai. Ua iloa gofie ai Samoa i lana sivafi o se vaega o lana agaifanua e ese mai ai foi i aganuu a isi atumotu, mai lona faavae maiga i le tausaga 2002 e le Afioga a Leota Lene Leota, o lana ia lava foi lea taleni o le sivafi ma amata mai ai lana Ailao Club. O faamasino le tauvaga o lenei tausaga e aofia ai le le Afioga Galumalemana Patrick Rasmussen, matagofie Kome Feagai Malii ma David Galeai, ua faatolu ona avea ma siampini i tauvaga faale-va o Malo o le Sivafi i le Polynesian Center i Hawaii. O le tauvaga i le malae o Tulisi i le eleele fou, amata atu nanei e oo i le po o le Aso Toonai, o lo o tatala i le atunuu lautele mo maimoaga ina ua tele le avanoa mo tagata uma. E le 7 pe 8 leoleo, e sili atu. Sa faatea mai a latou galuega i le silia ma le tausaga talu ai ua faaulu a latou tagi faasaga i le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui. O nā tagi e aofia ai ma le talosaga i o latou avanoa ma ia totogi uma atu taimi na faamalōlō pe na tutuli ai latou e aunoa ma ni mafuaaga tatau. Peitai, e i ai leoleo ua uma ona soalaupule mataupu ma totogi i ai taimi na le faigaluega ai ina ua maua ane e sesē le mafuaaga na faamalōlō ai. Ae ua faamaonia mai e le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui, le Afioga Faualo Lefau Harry Schuster, ina ua tatou fesiligia e moni. E toatele leoleo e le i amiotonu mafuaaga na tutuli ai, ma ua avatu uma i le Komesina, le Susuga Auapaau e taga'i i ai, faapena foi le Ofisa o le Loia Sili. E i ai mataupu e sao le tagata e i ai foi mataupu o lo o maua ane lava i faamaumauga a leoleo, sa faamavae aloaia le leoleo i le taimi na fai ai le suesuega, ma maua ane foi o lo o i ai molimau e faamaonia ai le mafuaaga o le faamalōlō. La e review o le komiti foi lea e cancel and reemploy sa faapea la e okay. But e i ai foi cases foi na fai suesuega a le panel la ia leoleo. And o cases foi like people who resign. Then e suesuega a leoleo na fai, but they resigned while that was spent. But from the result of the investigation, fai foi i le evidence e a foi support ai le allegation. E i ai foi le mataupu i se tamaitai leoleo na faaleaoga uma e le Faamasinoga moliaga na faasaga i ai, peitai sa toe fo'i ane le teine leoleo lea i lana galuega ae le i taliaina. Ua i ai mataupu po o tagi ia leoleo ua oo atu i le Ofisa o le Loia Sili ma fautuaina ai le Matagaluega e fai se leleiga faamaoni po o le settlement. O nā leleiga e pei ona saunoa le Afioga i le Minisita e aofia ai le totogi o taimi o leoleo na tutuli ese ai ma latou galuega, fua i le taunuuga o le suesuega na faia e le Komesina fou o lo o tulai mai nei le foe le Susuga Auapaau. E oo atu i le 10 leoleo ua talosaga e toe fia o atu i totonu e faigaluega. E $80,000 le tupe o le faletupe o le ANZ o lo o tuuaia ai se tamaitai faigaluega o le faletupe. Ua i lima o leoleo le mataupu lenei na ua avatu i ai e le pulega o le ANZ, peitai na tau faalauaitele mai e le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo le Susuga Pali'i Monalisa Keti i lana feiloaiga ma tusitala i le aso Lulu o le vaiaso nei. O le tamaitai lea e 38 tausaga ma ua faia i ai moliaga faasolitulafono e leoleo i le vaiaso nei ina ua oo atu le faasea a le pulega o le faletupe. O le tamaitai ua tuuaia e pei ona faailoa le Sui Komesina e mai i se afioaga i Savaii ma Upolu nei, ua molia le gaoi a o avea ai ma tagata faigaluega. Ma o lo o tatala i tua i tuutuuga faapitoa e tali ai le aso 12 o le masina fou o Tesema e tulai ai i luma o le Faamasinoga Maualuga e tali lona moliaga. O lo o masalomia e sili atu le $80,000 le tupe o lo o aafia i se auala faasolitulafono. E 7.5 miliona tālā le tupe lea ua faamatuu mai i le Faletupe o Atinae a Asia e faagaoioi ai Samoa mai aafiaga o le Koviti-19. Sainia ai e le Minisita o Tupe mo Samoa le Afioga Mulipola Anarosa Ale Molioo le maliega ma le faletupe le Asian Development Bank po o le ADB e lona faatonu o le Pasefika Aaron Batten. I le pepa o faamatalaga o le fesoasoani tupe lea na faamaonia mai e le ADB i le aso 16 o Novema, o lo o saunoa ai Mr Batten o le fatu atoa o le tupe lenei ua aumai i le Malo o Samoa e le Faletupe o Atinae a Asia, o le toe atinaeina lea o le siosiomaga o mea tau pisinisi i Samoa ma toe faaolaola mai pisinisi tumaoti. O le fesoasoani lea o le vaega o le polokalame faaopoopo numera 1 e faatatau i le malosiaga o atunuu e tali atu ai i faalavelave faafuasei ma ia vave ona toe tulai mai. Ae o saunoa ai le Afioga i le Minisita o Tupe, o le suiga o Samoa ma lana tali atu i faamai Koviti-19 agai i le toe faaleleia o aafiaga ma le atinaeina o tulaga tau le faatupega e i ai foi ona itumā aleale i le tapu'e maiga o le tamaoaiga, ma e faafetaia ai lava le Faletupe o Atinae a Asia i lana lagolago e ala mai le polokalame lea o se toe faamalosiau i itu tau tupe. O galuega toe fetuunai ma pulega ma le faatumauina, a o le uunaia o le avanoa faigaluega ma aualā i auala e maua mai ai tupe. O le tupe lea o lo o faatupe mai e le ADF, o le Asian Development Fund, ma avatu i le Faletupe o Atinae a Asia mo ana paaga limavaivai e fai sao i ai atunuu e 68 e aofia ai ma le 49 mai le itulagi. Le siufofoga o le taeao fou mai Apia ma le faaopoopoga o ana atamua i lenei aso, manuia tolumaga o totoe o lenei foi afiafi. Ia, o lena ua outou faafofoga Samoa, ia, i tatou tala, ia, e pei ona tuusao mai, ia, i le lipoti faatuatuaina, ia, a le sui o le tatou leitio mai Samoa, le faletua ia Amasene Tanielu. Momoli atu le faafetai tele. Ia, ua faafofoga le tatou atunuu, ia, i tala lata mai o mea o lo o tutupu, mea o lo o faagasolo faataunuu, ia, faatinoga foi o faamasinoga, ia, ma so o sona itu lava o le tatou loto i fale i le atunuu i Samoa, lea sa outou faafofoga mai nei i ai i tala maeaea e pei ona outou molimauina i luga o le tatou polokalama. Lea ua tulai mai le tatou taimi, ia, ua 8 minute tea i le itula e 4. 8 minute tea i le itula e 4. Faamanatu atu i le tatou community, ia, le tulaga o tatou fuafuaga uma e pei ona atofaina i luga o le fonotaga, ia, e le gata foi lea, ia, o fuafuaga alualu mamao a le tatou faalapotopotoga, ia utagia ma ia faapea foi ona logo puialiia, ia totino o le tatou mafutaga i le auso, ia faapea ona tafaia le tofa, ia, ae lava foi ia malologa, ia, ae taliu mai e tatou te pulupululima ma tatou limalima faatasia, ia tulaga o fuafuaga uma a le tatou faalapotopotoga o le Atoa Samoa i USA. Ia, o lea foi ua faalogo alii toeaiina ua amata foi ona aliali mai ia tala e uiga i le taitoafitu lea e fou nei i ai. Ta vaai atu foi i luga o upega tafailagi, ia ua mata ona faailoa mai ia tike ulufale mo lea foi taaloga. O le a so'u silafia i ai i le tulaga lena pei ona e fetalai? Ia, o foi lea le le i mamao atu nei ia leo mai o nai tama a i le tatou au, ia ma le tulaga e tau ona i ai. Ia, ae tatou te le mafai lava ona tatou o ese tatou mai le tatou anavatau ua uma ona faataoto. Pe tatou te tali pe leai, e le mafai lava ona toe foi i tua tatou, tatou te tumau lava i lo tatou sao mo fanau a le atunuu. Ia, mo Ia, lea foi la ua molimauina lava le faagasologa foi o tatou tapenaga ma fuafuaga uma, ia aua le faamoemoe lea mo nai fanau a le atunuu. Ou te faaamuia foi au i taulelea uma nei e lavea i au nei e afeai ine ia tatou. Mo Ia, pei la o si, pei la o si ausia, pei la o si ausia a tatou lea na uma nei o le toa. Ia manino foi lava lea ua uma e gata ai o i le mea o lo o alaala ma papaaao ai e le mafai ona omai foi lea i luga o le tatou, ia, se i fai atu i ai se mafaufauga o se manatunatuga a le tatou foi nonofo mamao atu. Mo Ia, ae tatou tatalo ia i le Alii e faiaso, e mafai ona maua se avanoa, ia, ia fai ai ona tatou lagolagoina ma tatou momoli foi se agaga faafetai mo latou ia. O le mea sili na taua ia te au le fitu lea a tatou. O nai tamaiti lava mai o tatou lava laufanua ia Samoa. Vaega ai si tama e toatasi lea na filo ai i le au a le toafitu lea na muamua mai. Ae ia te au lava ia, ou te faafetai i le filifiliga o le au lea a le toafitu lea a tatou. O lo o aumaia lava i totonu o alo ma fanau o le laufanua o Samoa ma ona eleele. Ia, a tatou tilotilo i le tama lea o ai foi lele o ai foi lea o se ua galo ai igoa nai tama. Le tama lea numera 2. Ia, aemaise le tama lea le alo ai foi o Isaia, o Isaia le isi alii ma le alii lea o Maliko, ia ma Sione, Ia ma nai tama ma uumi na o le au. Ei, ei. O nai tama ia o le matua tigaina lava i lau vaai ai. Ae faafetai foi i le mataala o nei fanau i le latou taumafaiga maiga o le fitu. Ia ua ana leai foi latou e le tautaua atu tatou o atunuu i lea taaloga o le fitu. Na o le 15 sa i ai. Ia sau le fitu. Ia lea ua sau le Toa Samoa. Sau la ma le au lea nai teine ia. Ia. A sau la ma le au a kakama ia lea na tatalanoa ai. O le matua. Atoa lelei loa. Atoa lelei ia i la pasene foi ia na tautala i ai le toeaina lea e ofi atu totonu o le falefono. Ia. Ua o le toalima lea lea na tautala i na saunoa i ai Tuilaepa. A lima la i le au a tama ia, o ina ua sao lava la ua atoa la pasene o le Maota Fono. Ioe. Ae a oo foi la tama ia, ia, e le o ni tama'i tama a tatou tama nei. Ni tagata finau. Ia. I le taaloga, pe a fai, ae fai a le latou faamoemoe lea pei ona ta finau atu ai. Ia, o le au o le matua, o le masalo e sili atu lea i le au a le Toa Samoa pe a fai ae taunuu le faamoemoe. Finau, a fai o upu, a faamatalaga, ma le faataunuuina. Ei. Aua e moi lava e i ai o latou mea faalilolilo foi ia pei o mea a le vaega lea ua mavae atu. Aua sa tatau e Tuilaepa ma faatuina le taaloga a tama ia. A o i ai i totonu o le Malo. Aua o ia lea o le President a tama ia. O Tuilaepa i i, a o i a tatou i sisifo, ia a o Satele i le Faigamalo i Sasae. Ia tailo i ai sou mafaufau pe Ia, o le tau ona fai pe faagalo ia. Ia, o le a sou finagalo i ai? E o iloa foi o mafaufauga e faatupu manatu. Moi. E le mafai ona tatou nonofo nonofo lava tatou o gugu e fai se mea. Moi. E felafoai ia le matagi o finagalo ma manatu, faasoa, talanoa, fatufatuai, ia ma tilotilo ma vaai seia oo lava ina faataunuu tino. Ia pei lava la o le mea lea sa i ai nei foi tatou i le tatou community. Ioe. Lea ua tatou vaai ai i le tino mai o le faamoemoe. Ia o le mea lea sa tatou momoo i ai. E aua e le taitai ona uma mea e fai a le tatou atunuu. Ae o le taua la i le taimi nei, o le faamaopoopo. O taua ia na o le faamanatu. Ia, ioe. Ma faamanino atu i le atunuu se mea e tatau ona tatou oo i ai. Aua a tatou le oo i se mea, ia e pei a tuusamanoa atu lena vaega. Ioe, Ae o le tatou atimaiga i nai uso ia, ia po o nai tuafafine ia, e tatau lava ona fai se latou au mo le lumanai o le latou foi. Ia, ai pe ona o le mea foi lea taavao. Aua o le lakapi lava foi ia, e le o se lakapi nafua i totonu o tatou laueleele. O le lakapi mai fafo. Ia, mo. Ia, afai ae amatamea le tatou atunuu i le fai o se lakapi a teine. Ia. A tama ia. Ioe, a tama. Ei. Ae o le tulaga ia e tatau ona faamalieina itu uma. Ia, mo. Lea pei ua i ai le au a alii, e i ai le au a le au matutua, ia o le au sili atu e pei o le toa, manu, ia ma lakapi laiti ia o loo faagasolo le atunuu. Ioe, o le faamoemoe lena ma le fuafuaga lena taavao. Ioe. Ia ae tatou tapuaia, atonu e alualu tua i se mea lelei, ae na ona tafanufanu atu pei o le tapolokalama mapu maia i fale nei e tatou te soalaupule ai. Ia, ae faasoa mai foi le atunuu ia pe se mea tatau lea mea ta te talanoa atu ai. Ioe. Pe se mea e le tatau, ae ia te au lava ia e tatau lava ona faaaoga tagata uma. Ia, Ioe, po o le lea a ua, lava lea ua felavasai tala tavao. E le afaina felaatai pea. O le uiga o le mafaufauga. Ia lea ua faasaosao mai lava ma faaofiofi mai lava le sa o le itupa o tamaitai. Ioe. O lea ua saofaga. Lea foi la ua lagalaga manatu lelei lea ia atunuu eseese uma o le lalolagi ma lo latou faitauga. Ia ua faapena foi la le mafaufauga i le au fafafine. Moi. E le mafai ona tatou iloa o fea o moe ai le tatau ma le onomea ona faataunuu lea moomooga ma lea moe mitino. Ioe. O le mea lea ua manino le tulaga i le tatou lakapi Tavao. Ae se i ou faasoa atu ai ia oe le toeaina, o le a sau i le vai lea o le Asia. Le Asia. O le Asia i lau ailoa, e aoga tele i tama taaalo le vai lea. E aoga i ivi, tulou le faafofogaaga a le atunuu. E aoga i le tino. Ioe, aua ou te tautala au ia ia au ua leva ona ou faaaogaina le vai. O le aoga ia i lou tino. Ia. Ioe, fai o lou suka ma lou toto maualuga. Ia, o se asa au inu ana o lou afine la lea ua tuu atu i ai le vai na te faaaogaina. Ae a ou inu lava e seasea inu. Aua o lea ou te iloaga e au faasoasoa le malosi o le vai i lou tino ma ou totoga. O seasea la au inu le vai, ae ala lava ona ou aapa i le vai o lau fanau ina ia latou faaaogaina le vai. O lou atalii lea e tatalo football i le high school lea e sue siamupini nei i le Aso Toonai. O lea ou te alu nei e piki ana practice lea e fai. O le matua au malosi o le tamaitiiti. Faatolu na lavea le quarterback a le au lea na latou taaalo i le Aso Toonai lea na tea i lou atalii lea. Aua o lona faaiuga lea e alu ai o le au Robertson. Okay. E le o alu ia au. O le tagata o le matua i ou vaai i le tagata o le matua malosi o le tamaitiiti. Aua foi la tausaga? E le faatoa e uma nei lana high school i le masina fou. Oh. O le tausaga nei. Oh, ua matua la? Ua matua. Ia, o le faamoemoe la lea i ai i lou lava tagata, ou te fai ai i le alii, inu le Asia. E ia aoga i lou tino ma ia aoga foi i ni mea e tutupu mai ia te oe. Ae aua le inu foi lele inu sooa, leaga e te le o mai. Ae aoga i ona ivi. O lau la talitonuga i le vai lea, mo tamaiti taaalo. Masalo a faaaoga e le auvaega lea, le au tamaitai ia le vai, o se ausili lea na malolosi. I le au, pei o au o tama ia le toa Samoa. Ia na ona ou fautua atu ai i le vai, ae faitalia lava le tagata ia. E lena, pei o le ta galuega lea o lea fai. Ioe. O le ta faailoa i le atunuu, o taua isi tagata molimau faatuatuaina. Ioe. I le aoga tele o le vai i lo tatou tino le atoatoa o le malo, o na maloloina. Ioe. O lea la ua e saunoa e faapena foi ia te au. O le matua tele o le aoga o le vai. Ae ua nei faapea sagana ua faafau. E le faapea o le a inu na o le vai. E inu ma tatalo i le alii faamanuia le vai. Ia ia manuia ai lou soifua maloloina ma lou soifua taumafai. Ia, lena. E le faapea na o le vai. A inu la le Asia, e faapea le faafetai a le Asia. E leai, e faafetai i le Atua. E ona mea ia o fuafuaga lea ua tatou maua ai lenei vai mo lou soifua ma lou ola. Ia ma le faaaloalo. Faafetai. Faafetai leaga o le tatou galuega lea faa-ofisa faasalalau. Tatou faamatalatala auiliilia ina ia, aua e leaga o tatou foi e tua ma e iu mai i ai ia tagata faalogologo. Ma tagata faitau mai ma maitau mai, e siligia tatou. Ia, a o lea e matagofie ia tulaga foi o lau talifuaitau i nisi o mea e faaono fesili ai le atunuu e uiga i le vai lenei o le Asia. Ia, le tulaga o le koko, Tavao. Tulaga o le koko. Aua, o lea faatoa ou faalogo foi lea, e i ai foi le isi ituaiga koko o lea e fai ai i nei. O le fatu koko foi lea. Ia, ae faapea la e ese le mea e sau ai le koko lea. E sao. Faapea, ai e aumai mai atunuu ia pei o Afelika ma nisi atunuu ia o lo o sau ai le koko lea. Moi. Ia, po o le uiga o le tala au foi lea, e le iloa po o koko ia tatou le tailo po ua alu se tatou koko i fafo. Koko. Ae ua ou inu la i ai i le sua o le koko lena, ma le tatou koko lea mai Samoa. Ai. E i ai lava si ona taste lena i ai e eseese ai. O le fatu koko lea a tatou, oi. Se pei lava ta te ai pinati foi lea pe a oo ina, E moi. I lona fatu foi lea ma le aano o le koko. Ioe. E a foi lea, o le mea la lea e taua tele ai le faafofoga a le tatou atunuu. Ia o lea e maua i nei mea mai e ui ai nei le faapea ua faapitoa le aumaiga o se tatou container po o se mea foi lea mai nei mea ai taumafa ia le tatou atunuu. Moi. Ia o lea ua mautinoa o le koko, o lau la inu i le koko lea mai Samoa. O, so le matua Ou te, koko koko. Ou te le iloa Sagala le po o fea tonu lava le koko lea e faaaoga mai e tatou. Aua sa i ai le koko na avatu i le faatoaga lea a le Malo i igoa ia Lafi, tala atu o Tafaigata. Ei. Sa i ai le koko na e toto lona lala. Ei, ei. Lona lala? Ioe. A fua mai la, e fua mai ai i lalo o le eleele. Fua pupuu, a. Ioe. Ona faalaula lea ona la i tafatafa o le tino o le toto, o le koko. O le mea la e fai atu ai lau tala, o fua o le koko lea, o le manaia e fua lapopoa. Ai pe te faapea le lapopoa o fatu o le koko. Oh. E ese mai la mai le koko lea na tatou taua o le koko Samoa. Ei. A o te le iloa po o fea le atunuu na aumai le koko lea e toto lona lala. Aua o le koko Samoa ia, e toto lona fua. E ave foi lele le koko lea ua e vaai ua matua puna foi lele te tago atu la e ka le koko lea. Ua tutupu ona aa. Ei. Na ave loa lea o le koko na i le faamili foi lele. Faamalu le lele ae tuu i ai. Ei, ei, ei. Na ave loa lea ua tupu ae ona aa, ma tupu ae ona lau. Na ave loa lea faalaiga ae fai lau faatoaga koko. A o le koko lea lea na ou tatala atu ai, ua tele ia nuu ua na latou faaaogaina le koko lea toto i le lala. Ei, ei. O le ke le iloa la po o le koko lena lea e sau ai nei le fua lea po o le koko Samoa ia. Aua o le mea lena e tatau ona faamatala otooto mai e le aufaifaatoaga. Po o fea tonu le koko, aua e ese foi le koko Fiti ia. Ia. Ese le koko Mexico, ese le koko a le atunuu lea. Solomona. Ioe. Solomona. Solomona ma Guam ma isi atunuu uma ia ua i ai le koko, pei o koko a Niue. O le mea lea lea ou te fai atu leaga na ou tago taste. Le koko lea lea ou te pei o le koko lea sau mai Solomona. Ma le koko la lea tatou. E i ai le onaona foi lele i le meat o le koko, i le aano o le koko. E le pei la le koko lea Samoa pei ona ou fai atu, a oo la ina na toa io mai tua, e tele le fatu koko la i ai. Ia, ona pei o le tulaga lena e eseese ai. O le matagofie ia o le manogi o le koko lea a tatou, Samoa. E te fia taumafa fua i lona nanamu foi lea e aumai i totonu o le ipuvai vevela lea ua i ai totonu le koko. O le eseesega lena. Manatua Sagala le koko lea i aso la. A faapea e faala le koko, o le manaia ia o le koko lena. A o le koko foi lea lea e faavela i le ogaumu tao koko. E pei e oona. Ia, lena. E pei e oona lona fatu. A e tuia la i le tano koko tulou lava le au faafofoga. A e tago la e tofo, seiloga e usi lelei lava le koko lena pei o le mea o le vai. Ua matua usi au e le la tago loa le kofo ua matua sumalie ai lau kofo. Ioe. E sao. E pei o lau lena vaai i le koko. Vaai i le koko lea, koko Samoa. Ma tua, o mea nei ua fesootai i le tatou auaunaga. Faailoaina o le koko, faailoaina o le vai, ia pe foi la o le company lea, insure lea a si ulugalii Samoa lea. Ia vai, tatou te saua mai le i le soifua laveaiina. i le mea pei la o le taumafa a le atunuu o le koko. Ia, o le a saga faaputu mai pea foi nisi mea mulimuli mai, aua o lea sa tatou nofo ma upu foi lea a le aualii sa asiasi mai. O le a tatala le faitotoa o le aumai o mea nei mai i nei. Fua eleele Fua eleele Samoa i nei. Ia, vai, ia, tatou ifo loa lea i le tulaga foi lele o le malupuipuia o le tagata aemaise lava fafo nei i le tatou nofo. E tatau ma ono mea ona i ai se insure. E i ai se insure. Lea la e faafetai foi i le faatonu na ala mai ai foi lea foi tamalii o le atunuu ma le kamupani insure, faaola totoga. A oo foi lea ina malamalama le atunuu i le tulaga o insure ia lea e taumafai foi le ulugalii Samoa lea e faamalamalama o tatou tagata e uiga i le insure. O le matua fesootai lava mea lelei uma i le galuega. Aua o le insure lea e o tafaalogo foi le ita i ai ma faamatalaina foi le ituaiga insure na faavaitaimi. E i ai le insure faavaitaimi e fai ai isi tagata. Ia, o tafaalogo foi la i ai i le mea sole e toatele tagata ua gaugau ai. I le mea foi lele o le totogi, totogi oo i le taimi e uma ai le... Ae o le naunautaiga foi lele e i ai se avanoa foi i nisi taimi, aua o lea e masani ona faatalatalanoa pea foi sui o le insure latou. Saga faapupula atili i le atunuu le taua o le auaunaga lea. Ia malamalama lo tatou atunuu. A malamalama se mea, e ese le manaia o le alu malamalama i se mea. Pe foi la o le tatou community lea tatou te galulue ai nei. E tiga ona tau aue, tiga ona taulagalaga, tiga ona siisii tuu ma foi lele sii tuu, sii tuu. Le uiga o le tala, ua aliali atu, ia faalealiali atu, aliali atu, faalealiali atu. E tatou te le, e le mafai ona tatou taomia i le molemole le avanoa talafeagai ma talafeauga. A o le mea foi la lele ua taia i fea i le upu ma le tala i fea, ia ona galo ai loa lea o lona tauau sa i totonu o le uluai sii ifo lava o le uluai siitaga o le amo. Sa i ai lona tauau. O le faataitaiga o le mea, o le galulue faatasi o tagata uma. Femalamalamaai tagata uma i le mea o lo o fai, e le tauamoina ai. E le toe tauvalaʻaua ai se isi. E o mai lava o tatou tagata o la ua iloa, o ia, leai o lea ua mautu foi ia mea a le matou atunuu. Ua mautu le mea ta te alu i ai pe a ta puapuagatia. E maua foi le fesoasoani pe a ta alu sao lava i ai i o ta tagata. Galulue, galulue, faatau galulue mea uma mo le lelei lautele. Leaga o le mea e tatau ona i ai, aemaise lava le atunuu lenei o Amerika, Tavao. E moi ia Niu Sila ma Australia, ia e la e tatou te iloa e moi lava e tele le faamalu o faamanuiaga, a o Amerika la, se o Amerika tonu lava lea e leai ona fai le fuaitau lena e tafe ai le meli ma le susu. A o le galuega la e tatou te vaai ai le meli ma le susu lea, o lea, tatou galulue faatasi. Tatou galulue faatasi. O le fetalaiga Sagala e le mafai ona sese tala a le Tusi Paia. Ei. Fetalaiga lava a Iesu, omai tatou amo faatasi lana avega e māmā. E ala ona fai e kamupani nei ia fuafuaga ia mo le lumanai o le tagata ma lona aiga. Aua afai o le a le finagalo, tulou le faafofogaaga a le atunuu ia te au ma lou ola, te i ua valaau au e le Atua ou te alu atu i lena itu. O i e tua i ai le fanau. Ia. Aua a leai se mea faapena, o le matua pologa o le fanau. Yes. Taatia la au lea ua alu. Aua ou te le toe vaai mai i mea nei. A o le aoga o le mea lea o le insure i lou olaga, ia ua ou tele maliu ua ou faia. E leai ma se popole o lou aiga ma aiga o lou toalua i le mea lea. Ei. Ioe. Aua foi la ua mautu le insure. O le insure lea, te i ai foi pei lava o le insure lea le faiga, e mafai ona e loan maia le tupe. Pe a e vaai atu ua tele tausaga o la e totogi lava e oe le insure. Ei. E mafai la ona e toe loan maia le tupe lea, ae tipi i le taimi lea e foi e fai ai le maliu. Ei. Ioe, lau ponesi lea. E le faapea la e uma ai i i le tupe lea na e loan mai pe pule lava oe po o le a le faalavelave e te manao e fai ai lau loan lea i le insure lea ou te i ai. Ei. Pei lava la o le faamatalaga o le insure lea. Ei, ei. Aia, a le faalavelave la o le insure lea, A o le 90 tausaga ua le toe afaina ai au le insure. Fea le insure? Le insure lea. Oh. E gata i le 80 ea. Leai. Ea. E, o le mea taua lenā foi lele o faatalatalanoaga lea e faatalatalanoa ai ma le ulugalii tonu o lo o i ai, ia, aemaise foi la o le faatonu. Aua o le avanoa lea o le masani ai ona faatalanoa. E i ai lava fesoasoani talafeagai lelei e o tatou tagata. Pei la o le level lea e te talanoa i ai o tausaga. E malamalama pe a faapea e maua pea avanoa e faamalamalamaina ai, pei foi la o le asia, pei o le koko, o lea tatou te faamatalatalaina ai i le atunuu. Ia, le taua ma le aoga, o le mea e le ona aoga i lea faatafagasegase ma lea faatafagasegase. Aua o le mea lea ua i nei le asia Tavao, ua matua popular, Ua ua oo i Samoa. Ua lele le asia. Ioe, E le ua o toe lele. savalivali. Ua lele, ua lele le asia. E pe tamoemoe. Ua matua lele ai luga. Ia, e faapena foi la le tatou koko. Ia. O le tele o mea ia le tataamilo atu. Ia, fai mai isi tagata. E, o lea i ai le matou koko. A o le koko la mai fea? Koko mai Solomona. Ia, ae e tau mai ia le make foi le, ia, o tatou tagata. O le mea la lea ou te fai atu ai au, e le o faapea o ta talanoa ona o nisi a mea. Ta te talanoa i mea o le anoafale ma le loto i fale faa-Samoa ia. Le itu o taua. Ioe, pe o no fai atu, lea ua tau mai ma ua aumai le tala, ua matua fuata le koko. Ua le pei o le mea sa i ai e alu alu ai fai mai ua sioki le koko. O le mea lea ua i ai nei Samoa i le taimi nei, ua koko Savaii, koko Manono, koko Apolima, koko Upolu. E toe O lea ua agaigai mai, lea ua agaigai mai ai Tutu. Ia, aua o le faasoaga lea. O lea ua sau ai. E le mafai lava ona le oo Tutuila foi i le mea. Tatau ona oo i ai nai Aua e lelei e moi lava e mauga ia Tutuila. Ae i ai lava o latou eleele lelei i le faifaatoaga. E toto ai mea. O le aoga lea o le tafaasoa ma le tatala o le faapona lea ma le sa taofiofia ai ia o tatou tagata lautele e tatau ona faasoa. Pei foi la o le insure lea. A oo nei ina malamalama, pe foi la o le tuaiga soifua lea ua i ai nei oe taavao. E te talanoa i ai i le ulugalii. Ia na la faamalamalama lea o le mea e te agavaa ai. E aveese le mea lea faapea ua e le agavaa pe a e fia. Ae e i ai isi auala o faamanuiaga o mea tau insure. Ia ae faatoa malamalama lelei ia pe a valaau numera ia. Valaau numera ia ona la faamalamalamaina loa lea ma tatala le avei foi lele o le faamalamalamaina o tatou tagata. Pei foi la o le tatou community. E le malamalama tagata i le taimi nei, ae o le manumanuga foi lele, ina ne i tupu ma taunuu le miti ma le moemitiga ma le tatou tauiviga, ona le maua loa lea le ituaiga mea lea foi lele, toe foi mai. Sau e le faapea tatou te tulia pe tatou te teena leaga o tatou tagata. Ae leaga e faapena le uiga o le isi tagata, Tavao. E le iloa toe foi. E maua le ituaiga mea lena faapea, ia ua ke mahala ou te alu atu nei o e faapea o le a ma le, vai o vaivaiga na o lea e taumafai i le taimi nei e aveesea. O lona uiga lena o tatou tagata. E vaivaigofie. E a foi le le tilotilo mo le lumanai a mo taeao. Ae tilotilo a mo nei, na o nei a. Ae tatau ona toe silasila totoa. Pei la o le tatou malolo lea malolo ai nei. Malolo nei tatou, a o le tausaga lea e faamanuiaina ai le tatou au. Ia, o le lanu lena foi lea si o tatou atunuu Tavao ou te fia moomia e pai ai se tala. Le mo le mea foi lele e naunau a ia fai loa fua mai. Na. Manao a ia toto loa nei le fai ai taeao. Na. Manao a ia fai loa lava faataunuu. E le e augatā foi lele e talatala i tua le galuega e tatau ona fai, ona faatoa inu loa lea ma ai ma manuia. E faapena. E pei lava o le tala foi lea faapea ia la e sau lava e fai mai e toe maua taeao. O le mea a le galue le ola. E fia ai faalifu ae augata Ae augata popo. Ia na, E manao foi i le masima e le augata e alu e faatau. E alu e faatau. Ia na. Tauaga alu e faagoi mai le isi aiga le masima. Ia po o le tauaga ma le lou. Lena. Se faamolemole alu e ka sau lou. E i ai le isi mea taavao ou te fia o le nanamu foi lea o taumafa ia le tatou atunuu. O le la amata lau tala i le talo. O le talo lea a o ia tatou, le talo Niue. O le manogi o le aano o le aano o le talo. A faalifu foi le popo, se ta te faalogo lelei, ta te nanamuina le manogi manaia o le talo. I le ese mai le faalifu. E oo foi la i le taumafaina o lona aano. Ia e matua le ia le pese foi le le fai mai o le fuauli e ko'a ai lo le moa. E mo ia la i talo ia le aumai Fiti foi lele ma le talo foi lea ua i ai nei Samoa i le taimi nei. Ia o lena, o le tulituligata ia, o le saafiafigatā ia o le fia maua o se manogi foi lele. A o talo lea Samoa, talo manua la ia. O sole, ese a le manu, ia ma le talo foi la lea o le magasiva foi lele. Le sa fai ai faausi. Oka se manaia o le, ia vai le, o le isi la mea, o le fala. Le fala lea a Samoa, fala pula lea a le atunuu. Sole, ngā o le fia pā, o le ngai fia kingo o le kama le ngā e sau faakasi ale masaa mai o le sua i fafo le le o le fala, ma lona manogi. Ese le manaia o le manogi o le eleele a foi lele o le tatou atunuu o le eleele faamanuiaga. Na, o le eleele. O fau sangala i le mea lea o le fala a. O ka fiu le mea faapuku fau au faalave i lenei aso. Tala le le faiga ua le ata te faalava i le luga o le tatou Ia. O le mea lea o le talo niue pei ona e fetalai. E le pei o le talo lea e maua i nei. Ei. A e faavelaga faapea ua e tago e tao foi le, ae faamalili, o le matua maloa. Ei. A o le talo Samoa ia pe a e tago e tao le talo Niue ma tulou lava le faafofogaaga a le atunuu. Ei. E oo atu taeao la e vaivai. Ei. Ioe. E le sau le faamafanafanaina foi. Ei. E oo atu taeao la e lelei i lau taumafa. Lena. A o talo ia e maua i nei talo Fiti ia sau nei. E ke, afai e tao nei le o ngā mutulou a le faafofogaaga. E oo atu taeao matua maloa i lau taumafa. Ei. Ioe. O malo. Ioe. Ia lelei ai a outou na e atoatoa ia tou, Ei. ia tou fofoga ma tou gao ma Ei. tou Ia masalo le tutonu ala na. Ioe, o le mea na lea ua outou fefe e faatau. Ua le gafatia e ou oloa na. E uga le aga uma ai ma ou oloa, ke ua le ni whakau oloa koe whakau mai ou oloa. Ioe. A o le ale mea na, a e kango e omi omi le kalo niue, i aso la le fuauli foi le. Ei. E u i le isi o lima le luau, pausam. Se i kokofi la le kama. Ai, se e kango la e pā le kama ngā u lo lima kau makau le fuauli, ai u lo lima vale luau. Ei. Au o ia. Se pe ua e aia se alanga mangu palangi oe, po se povi, po se a. Le ngā. Ia po se ia mai sami. Oh. Ia po se fee mai ngā kai fale. Ioe. Mo pili ai taoto lea o lo o moomia se tatou vai Asia. Oi. Ia, e lelei ona valaau le numera lea, valaau le numera lea e mafai ai ona tali atoa ia fesili, aemaise foi o le tulaga o le fia malamalama, valaau le numera lea sa faailoa atu lea la a toe tau atu. Pe i ai se peni, 562 370 0062, afai o e mafuta mai Niu Sila, ia vaai le messenger a le siufofoga o le taeao fou, ia tuu mai ai lau numera, ia po o le a foi se auala e mafai ai ona maua le fesootaiga, ia a o le numera lena e pei ona tuuina atu, 562 370 0062, fesili mo Soli Ulale, ia e faapupula ma faamalamalama atu le Asia. O le Asia o lea e maua i nei. O lea e mau fai, mafai foi ona aumai nei i le tatou leitio, ma liu mai ma tala mai aao i nei i le tatou nofoaga autu, ia e avatu ai lau Asia, ia ae aumai le tupe mo le taumafaiga foi o le polokalama latou, ia ma le toe okaina o le tatou vai aua le tatou atunuu. O le tulaga la lena, Tavao, o le koko lea ou te fai atu ai, sole, sole ese le manogi o le koko a Samoa, sole. Ua matua i... O koko ia na aumai le malaga foi lele a Papali'i ma oe a Laauli ma le malaga. E toe tasi lava lau koko la i ai. A ou te fai atu la o le matua manogi o le tama, sole. I. O le isi mea manaia alii Tavao, o lea ua toe faafoi ai le igoa o a tatou taumafa. Ei. I igoa e fetaui ma Samoa. Pei la o le talo lea sa tau e tatou o le talo Niue. Ei. Ua suia. Lea ua faaigoa o le kalo Samoa. Ia, pe foi la o le kaamu, manatua. E i ai le kaamu Toga, e i ai le kaamu Niu, kaamu Niukini. Kaamu Niukini. Oi, oi, kama, ia. Ia, o lea la ua faaigoa o le kaamu Samoa, ia, o le kaamu Salafai. O le kaamu ngā kau o kaamu Salafai. E pei o le kaamu Niukini. A lea le kaamu Toga. Le ngā, le kaamu Samoa la lena. Oh. Kaamu Samoa lena. O le manaia, o pei o le ua foliga ua agai ia tatou e faamaioio lelei ia mea o lo o i totonu i o tatou eleele, o mea na fua mai le eleele o Samoa. E le toto i le eleele o Samoa le talo ae fai mai o le talo a Niue. Pe toto i le tatou eleele le kaamu ae fai mai o le kaamu Toga, po o le kaamu Niukini. Ia ua o le fai Samoa ma le fai Palagi la. Faafefea la le fai Palagi? Ia, o lena e faasolosolo lava mea ma tatou, o lea na ou vaavaai atu au ma ou matamata, o le fesuiaiga lena lea ua agai mai ai, o lona uiga lena o le fai Samoa, ia, o le fai a foi lea, ua ala foi la ua toto i Samoa le fai foi lea lea ua fai mai o le fai mai Isaraelu. Ua i ai le fai Isaraelu. Ia, o le a tatou tilotilo lava la i ai i le faagasologa o le faaigoaina o mea. Ia, manatua foi o mea nei, ia, tatou o loa la i le Tusi Paia, e le i faapea na faaigoaina e le alii mea. Na tuu e le alii ia Noa, tuu e le alii ia Noa, o ia Atamu, tuu ia Atamu, tuu ia Atamu e sao, tuu ia Atamu. Na te faaigoaina e ia ia mea uma, faaaoga i ai lona ia foi tomai na ave i ai le alii. E talafeagai lava la ma e pei o lea ou te fai atu, e le faapea ua suia e le faigamalo se mea. Ae leaga o lea ua tatou taumafai tatou tilotilo lava, o mea o lea e Mea totino a Samoa. O lea e maua i eleele o le atunuu. La e fua mai ona Maua mai ona eleele. Fanua ma. Moi le saunoaga Sagala. Ua o le isi fai lea o le misiluki. Ioe. Ioe. Ia, o le fai lea o le faafefea mea o fualaau aiga foi e i ai le kukama, maukeni. O igoaga la faaigoa. Ia, o igoaga ia. Aua e le faapea e i ai se atunuu e tau o maukeni po o kukama. Ia, po o kukama. Po o kamako. Kamako. Ia, nga, sa manaia. Po o meleni. Aua o, ia, o apu, ia, po o le mango, po o le niu, o mea ia, ia, na. Ae pei o mea ia le taua ai igoa o atunuu. Pei la o le fai manaia lau fesili lea na fai mai, oi le lau saunoaga na fai mai i le fai la lea a Isaraelu. Ioe. Aua o le fai misiluki ia, ia e leai se atunuu e goa ia Luki. E leai se na o le tagata e goa ia Misiluki. Ia na la e okay, fai paka, ia na foi la e okay. Okay, ia fai Samoa, o la e okay. Ae a oo loa la i le fai palagi, ia lona uiga la e tatau ona sui. Pe faaigoa o le fai Kukuila, ia po o le fai Manua, ia po o le fai Aunuu, po o le fai Apolima. Manono. Ioe. Tele ai ngo nu. A oo la ina, a oo la ina faasoa ia taumafa le atunuu. Ia, aumai alii se tatou fai mai Apolima. Ia, aumai se tatou talo alii mai Upolu. Aumai se tatou taamu mai Salafai. Le a se tatou, e ese le manaia. E oo ina fesootai ia mea. E pei lava o se ula foi lele, o si mosooi, o si seasea, o si teuila, o si... Si o laau magogi foi ia Samoa. Ioe, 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 ioe. O lea foi nge o le mosooi, o le teuila, o le pua kaugofo. Ia o le ifi ma mea ai faapena e tatau lava ona tau o mea ai Samoa. Lena. Ioe. Ae faafefea la le ulu? Ua le i ai le ulu manua. Ia. Le i ai le a foi le uluea. Le uluea. E foi la le puou, ave loloa, ma le maafala. Ioe. Ia, ou te talitonu au i le tele o isi ulu na pei o le ulu, pei o le maafala. Ae vaega ai la le ulu manua ia o le ulu manua. Leaga o le ulu mai ia tatou i Manua. Ia, o tatou atunuu. Ioe, o le ulu a le tatou atunuu. Ia. Ae vagana la le uluea e suesue po o fea mea e sau ai le ea. A faapea e sau mai le nuu o Uea. Ia, Ave la i Uea le. Ave, faafoi le tala uea ia ia Uea. Ave ai. Omai avatu le tou uea e leai se matou uea. E leai ni uea i inei. Samoa. O Samoa lenei. Omai avatu le tou ulu pe faapea o lea o le a sui le igoa o le matou ulu. O lea o le a sui le matou ulu. Ia pe faaigoa foi i se igoa o se tagata Samoa. Ioe. Ia. e faaigoa ia Tuilaepa po o ai se igoa tagata foi e kaukaua o tatou i Samoa na faaigoa i le ulu lena. Nga. Nga. Uluea. Uluea. Ia, faaigoa le faapea, ia, o le tatou ulu lena lea ua faaigoa ia Tuilaepa. I lana foi Ua ala ona toa. igoa le ulu lea ia Ea, ia e ona o le agaga o le ulu gana faaea ai na tatou mai le oge. Tatou i le oge. Mai le oge. Ioe, ma le faamaioki. Ma le faamaioki. Ia na le na faaigoa le ulu lea na pau lea o le ulu na i ai le taimi lena. Ioe, lea la la avatu toe foi le igoa i Ia, o i toe Uea. foi le igoa i o i Uea. Ae tuu le igoa lea o le ulu o le a faaigoa i le Palemia lea. Ioe, ioe. Faaigoa se igoa i tagata Nga. kaua foi e sa. E pei o le suafa peepee. Ioe. Pei o le talagoina o le suafa peepee. Ioe. Ia, aua o mea ngā sa le iloa e o tatou tagata, a lea ua toe tupuga mai i taimi nei o lenei faigamalo. Ei. Ave se mea taumafa taua mo lea foi tautua na tautua isi nei uso o Tuilaepa Sailele. Ei. Ia pe faaigoa lona igoa nga Sailele. O le ulu, o le ulu. Le ulu tui. O le ulu sui mai Le ulu tui. Ulu tui. Ia, ulu sui. Ulu tui. Pe faaigoa faapena, ulu sui, ia po o se ulu faaopoopo. Ei. E tele lava mea e faaaoga i ai mo faamanatu atu ai foi lenei nai isi tagata na latou galulue mo le atunuu. Ea. Ioe. Ia aua e le faagaloina Afia i si ona tauaga na i ai ni mea e faamanatu ai. Faamanatu ai. Le latou foi tautua matavela, ia pe faaigoa i le ulu popoo. Pe faaigoa ia ulu toeaina. Ulu toeaina. Ae leaga a toeaina le ulu Toatele lona le toeaina. toe fua. Le a le toe fua. Ia Le a le pe toe fua. faaulu foi i se igoa foi le ulu matua. Ia, ua le toe fua ua le aoga. Ei, ua le toe aoga. Ae faaaoga pe i se igoa o se tagata foi lele. E fou pea, e fou pea. E faafou mai Ia, pea. ioe, sau lava le fuaka. Ioe. Sau le Le fuaka. ulu o Tuilaepa. Ia. Po o le a se igoa e faaigoa ai, ia po o le ulu o Tupua. Pe foi o le ulu foi lele le faaigoa ai le nuu lea o, o foi lele o Ulutogia. Ulutogia. O le ulu na ai e le pea togi ai ngai le ulu o le Malietoa. Le ulu o le Tuiatua. Ia lena. Na tauva i ai ia alii tautai. Ioe. Ia koe ngā igoa la ngā e tatau ona faaigoa ai le ulu lea. Faaigoa ai le ulu po o le ulu tautai. Ia. Ulu tautai po o se ulu kaukau, po o le a se ulu e Ei, ulu faaigoa ai. tautai. Ulu tautai po o se ulu. Ulu kaukau lona e ola i kai sami. Ei, ae tau la lea ulu kaukau. Manaia le Ia leaga e kaukau uma ulu. Ioe, a lea ta te mafaufau foi se igoa. Pe kaukau faapitoa. Se igoa faapitoa foi lele mo se tagata taua o le atunuu. Ioe. Pei foi la o le mea lea o le leva. Ei. Ia o le a foi ngale o le Ulu leva. Same. Ulu leva. Ulu eva. Ia, ua e le isi ulu ngai maua i uka le vao o le a foi le igoa o le ulu nga. Masame. Ha? O le, e le ulu masame. Ia, e le ulu nga masame la kiki ia ma le ulusega. Samasama le. Ma le ulusega. E la iki au ngafua. Ei. E kele le nuu lea o Tuangai ma le. Ma le sangosango. E foi le ulu e tau o le sangosango. Ioe, e le sangosango nga ma le. E samasama foi le le longa. Ioe. Pei foi la o le fai, e i ai le mo le a foi le ngo le. O le fai. O le fai foi lea, e le mata o le o soa. Ioe, e le soa O le au mamae. Ioe, au mamae. Le au mamae. Ia, o ke le iloa po o le a le mea faaigoa le ngā laau o le Ulu, o le fai o le au mamae. Le au mamae. Pe o le mea na maua i se taimi o se faaipoipoga. Ei. Ei. Fua le faaigoa ai, ia o le au mamae lea e ka atu e fai ai se faaipoipoga. Ei. E tailo i ai i le faafofogaaga a le atunuu ae ae po o le a le mea na aumai le ngā fai e tau o le au mea mamae. O le fai mai ia le alii o Iakopo o Afili. Mai e faaigoa ia Ulu Pepelo. Ia Ulu ai. Ia Ulu Pepelo. Ia, e se ulu e whainga ngā kara i se atunuu. O la e fesoasoani mai le taau faafogafoga. O i le igoa lena. I le fesuiaiga o igoa o mea. Ia kopo le le fili. Ioe, ioe. Oi. Ia leaga ua fesuiai mai e Samoa le igoa o le mea, a o le mea tatauaga. Ia e lelei foi ua faatupu mafaufauga. Ioe, o ka mea ngā o le fai. Ioe. Ka ke faatupua manatu. Ioe, Ka ke egeegea atua ia le au fai, ia le au fai, le au fue, ma le au fue loloa. Au fue loloa, le au fai upu, fai tofa. Ioe. Se le ma faalogo, le ou faalogo i talanoaga a le aualii ia. O igoa o mea. O igoa o mea. Mea ai, Manaia, manaia. Ioe. Ia ua lele mo se igoa E pei foi la o le limu, limu aau, o le a le isi limu? Limu fuafua. Limu fuafua. O le limu pei aga le pauga o limu. O, limu limu fuafua aau ma le limu aau. Limu fuafua la, a. Limu lea fuafua e lapokopoko Lapokopoko. lagoaga. I lagoaga, lagomeamaka, lagomeamaka. Pei ni fuafua o se maka o se tagata. I, ia kei. A o le fua, a o le limu aau la, le tama foi lele pei se ia, pei ni laulaau foi lele, a. E aka aku le maluelue mai. Maluelue mai. Fakakofa mai aka Ia ka ika. Pe fakaalofa mai foi. Pe sei alou mai aka ika i lalo o le sami. Ia ngo ko whako lea o good morning, ia ngo whangaro, o ka hore le fuki fuki mai la kanga e se honga lea o le mea. Langa, au mai. A langa foi le limu o li e manga, ia tue, pe o lou la e le lango. Si whawhai ai la, a. Ai si kama. Sorry. E lava i are ko anga ia le ainga o ko kele. I. Ia ua koru a o fulimu, ifi. Ko suaku ko inga le mo ka ngulu lunga longa ali. Lenga. Io, ko lunga vai a lunga le ali. Nga. Ai le ai mo se mo ka ngulu. Sa o sorry. A. Le au ai limu i aso Le au nga. limu i aso la. Le ai ma se mo ka ngulu. Ko e afe. E a oe le mea lea o le ka ngulu. E ke le ka ngulu. Kai o ia i ke o ngā rau koru e ke o vai mai mo mo ka ngulu. Ara ka ke le iloanga. Ai po le limu. Le limu fua fua ngā ngo kai e wai ke le kai o le mako ngā kai kai le limu ngā so. Malo. O le mea lea mo ka ngulu e se Alo, mea Pita. nga ka fuafua inga. Ia. O le mea ka ia ua soa E kou malilie, e le faapea o se mea kaupule se se a mea o le a moe mangianga ka ngulu. La ia, e le o se mea, ia o ke le lopo la le limu sosolo le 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 fai mai le lile o su e setu e o me o le muri o le limu sosolo kulou lava le faafofogaaga le atunuu. Ia e kai no e ke le vai au se limu sosolo ai po le limu nga limu fuafua. O le limu sosolo e pei e faaaoga o le limu nga le ola i uka i le fogaeleele. Le e Oi, sosolo i le limu le ulu. uka i le vao. Le masani na sosolo i le kiga o le ulu. A. Le i le vao. Ia, nga e masani e i le limu Oi, e i o le le mea limu nga la nga e sosolo i le vao makua. Le limu nga le vao. A. Ai, ia le limu Limu vao. sosolo. A. Le foi masani nga maua i ulu. A. Le a o aku foi le ua ola mai ai le fai mai o ia o le limu sosolo nga mo. Nga le ua. E i ai la isi ulu e pepe ai. A. Ia. O ke le o le limu nga le pepe ai ulu po Le ua foi le malie lea o le atunuu a. A oo la i ngā pei la o lau mea le fai soo ia maum kia kia a. Nga fai lea, se ua limu foi e pekelo ngai kama a. Ua limu foi e pekelo si kama lea, ia limu e a foi Ai le la nga le fai se tete limu ngata le lea. o le mea A o nga. lea. Mo le whaare nga kala. Io, le kau le limu e sosolo le se se o ia sa nga Le ia le uiga o lau tala langa e i ai tagata ua latou fai mai se o le limu i o le gaka lena. E gofo ma limu mai ia. Ke no nga le whaasonga o le Ai pe ona o le ai pe ona o le mafaufau foi le leaga o le tusa o le atamai lea o le tatou atunuu i lana gagana. Leaga o le gagana e fatu. O le gagana Samoa, o le gagana e fatu. Io e Ia, tupu. Pei la o le uiga o le upu limu, o le mea foi lele e sosolo, ia. A o le ua faaaoga e tagata foi lele o lou alu atu fai atu le tala i lea mea, ia ona E sa kaulanga whaingoa le mo le Ia, lafa. a kau le limu silisili. A kau le Kau faapea o le lafa. E anga lava le ai la lafa lava e. Ei. A kau le mea o le limu, ia, e mea maua e sami koe maua e uka le vao. Ei. A kauanga faapea faasao pea le upu. Ei. E anga lava le gaka e fai kakala solo le gaka le o sa galama. Fai kakala ke. Gaka le o pekelo solo. Se vai kuai anga pe le mako le kio a vai le whainga o au sole. E le ai. E le o se limu nane ngol mea ngā. A. O le ka. O le limu kau whare. Le ai. O le uiga o le mea ngā. E pei o lai kau kakai aku si kama o kia kia e alu e whai se si galuega lelei mo le kaaloga. Ei, ei. Ae ka kele o O le fautuaga, a, o le fautuaga. Fautuaga. Ae ka ke fautua. Io, e fautuaga mo le lelei o longa foi soifuaga ma siaga fagau au. Ia. Fai mai ua ko fiku e pe ko iwa le vanga o a si kama. O sorry, ia, ia. Ia nga le kama e fagau kele sorry. O le faamanuiaga. Ia. E le kaulia i maga fagau nga fai Samoa sola i o. Ia ae so ia ia, pau a o le soifuaga e. Leaga o le mea alofa a le Atua, a mai e le tagata e. Ia. E ina ia tupu ma ola pei ona faamanuia ai Aperamo ma siana fanau. Talofa e. Ioe. Ia, ae soia ia. O le a le tatou mea e mafai pe a faapea o laga lea meaalofa. Ioe. O le faiga foi lea e. O le fagafagau ma uluuluola. La e uluuluola ia. Faamanuiaga na tuu i si toeaina o Aperamo. Ia lea ua tatou o ai lava faapenei. Ioe. E faalavelave la la tatalanoa na uiga o le tagata. O le mea na i ai ni faafaafiga i le taimi o Aperamo pe leai. Ia, e mautinoa o taua uma e leai se tali. Aua ta te le i faalogo lava o i ai se faafaafiga. Ia, o le faamanuiaga o ana fanau. E pei ni se mea oso vale le mea lea o le... O le mea oso vale. O le fanau mai o le mea oso vale. A? Mea oso vale. O le tagata ia ma lana filifili. O le mea faapipii. Mea faapipii ia. Pei ni tagata na oso faalava mai luga o se faamalu o se vaalele. Nga. Te i au ua feosoafi mai. Te i au feosoafi mai, aumai le latou igoa lena. Te i au ua mai fai mai. E, vaai mai au lea ua ou alu atu i lalo. Te i au ua ou tilotilo ai, ae oo mai i lalo o matua kei. O le uiga o le upu fa fa a. E tatau ona, pe, ai ana faapea, afa afafine, po o le afafine, a. A o le fa fa fine, o le a la le uiga? Fafa. E fafa le isi faafafine i luga. Faafafine pea. Fua le le kau ai faapena. Ae kau anga faapea, fa fa tama. A, Afa afa tama. Pe o le afa afa teine. Afa tama, afa teine, afa tama. Afa tama, a. Ioe, se mea faapena. Pe kau māngaia lena. E kau māngaia ko ngā mea i le mea le faafafine. Faafafine. Ia ua kau le fafa, ia longa ua fafa le isi faafafine. Ia po o le mea na fafa le fafine i luga o se faafafine. O le fafa ngā fafine a. Ke masalo po o se fafa ngā fafine. Pe o le upu foi le fagaga moa. Fagaga avatu lava le faafofogaaga a le atunuu. E leai o mea o faatusatusaga o mea. Faatusatusaga. Ma le Ne i te i foi ua tou faa tou faapea mai. Faapea mai. O tagata nei sole le ola ai se isi. E le sao ai se E feola outou ia kauhega ma feola maua e e avatu mea o upu faamafanafana ma upu faamalie ai le Ma tau faasagasaga tonu le tatou gagana. Le tatou gagana, ioe. Aua o le tatou lava gagana e moi lava e sao ae le ao. E pei o le sao ea A. I. Ia e eva mai, eva mai, talanoa mai ma kau mai le mea na e te manao ai, ae aua ke nofonofo. Pei o si tama lea o Melu Sipaia. Ioe. Ioe. Melu Sipaia, malo lava le tapuai. Malo. Ioe. Malo le E malie lava sia tatou e vaga pe a tou fesoasoani mai, ae aua tou te nofonofo ma. Lena. Ioe. O le tatou ato vaili, o le faasoa, o le fale mapu mai i ai ma tatou faasoa ai. Faasoa mai, aumai sou finagalo, avatu ni o matou manatu e. Nga. Faamanaia ai le tatou evaga ma le tatou. Ia foi tatou e alualu tatou pisa. Ia, ia, uma tatou pisa, tatou omai tatou talie. Ioe. O i ina e iloa ai o Samoa malamalama a tatou. Ma le alolofa. Nga. A ua tou faafofoga mai ua loke atu se isi tagata ia fesoasoani mai tatou loke faatasi. Ioe, ioe, ioe. A ua tou ke vaai mai loa ua loke fai mai, o leaga ou tagata sole faaletonu. Le loke mai foi outou. Ioe, tatou lokeloke mea ai lava faapenei, kau atu, ia kau mai, ia kukui mai le isi, ia kukui atu foi. O le tatou tou faafofoga mai i le matou seetolu e faapena le tulaga e. Pei lava o le kuikuiga o le molisaka foi lele pe a faapuga. Umaga foa le isi, foa le isi, foa le isi, ia omai ma foa e tolu, ia koe. Ia koe fai atu tatou. Sui e le isi ulufoa, le isi ulufoa. Ioe. Ia tatou toe o. E faapena le mea, o malolo, ia inu se vai, pe taumafa sina pisa, po o le a se mea faapena. Ae le faapea o le a mafai atu lava ae tou nofonofo ma tou toe mai faailoa ai lea ma te faavalevalea ae tou popoto. Ioe, e leai o le tatou ato e faasoa. Ioe, a ua tou faafofoga mai foi ua avatu lava le vaivai ia ae sau lava outou, ia. E leai se mea o i ai, o alofaaga mo le tatou mafutaga. Ma le tatou polokalama. Ioe. Kalama o lea ua tatou toe foi o ni siui, ia Toe foi o ni nai minute, ia ona tatou taumavae foi lea, lea ua tulai mai, toe 7 o tatou minute, ia ona maea foi lea o le auaunaga ma le tautua i lenei foi afiafi. Ae o le malolo fai ai i le tatou atunuu. Ioe. I so o se itufia o le lalolagi o lo o tou alaala ma papaaao ai, e ese le malo, e ta te moe i le po ae tatagi lou talofa i le atunuu. E moi toeaina. E matua moni lau tala. Ae le talitonu a alu atu le tilotilo i lou moega ua susu uma lou aluga. Lea la ou kolokolo atu ke vaai i lou moega pe sao. Leai, e te sau taeao ma le aluga. Oh, ia. E tangotango lava la i ai. Faasusu mai se pakeke vai na e sau lea ma oe. Ia, e o lena foi ave e ta muamua koe aumai. Ua tumu i ou loimata soli lou alofa i le atunuu lenei, leaga le atunuu e alofa pepelo. Ia, e alofa nei ae ita mai nei. Ia po o taeao foi te i au. E manaia lava upu lea e fai mai i le tatou faafesagaai. Ae na ona u mai lava o kapapatua. E koe feiloai ae ma le isi mea ese foi lima le leaga o lau tala lea fai mai luga o le lua leitio. Au atu a pau le ala tala, na pau lava le mea ta te manao i ai, ia tui loa ma le gutu. Ae le afaina, o mea o tatou suaga e faapena. A tatou feiloai foi, tatou o tatou aai i se faleaiga e. Ae faatau sou koko Samoa, o le manaia o koko soli. Sau koko Samoa. Ioe, ia ma avatu sau asia ma. Kolo sau insure. Sau insure ma. Faatau sau mea lea sau, le a foi le igoa o le mea, toothpaste, oi mo le mea lea o le Kulimi. Kulimi. E le o se puligi o le kulimi. Aua ne i galo ia tatou. Ioe. Tatou meka o lo o faatauina. O le faamoemoe foi, ia, o alo ma fanau a le atunuu. Se e lelei lava le tatou tapena mamao, o lena lava ua outou silafia le ola lelei o le tatou ma taunuu manuia o le tatou faamoemoe i lena foi i lenei foi tausaga e pei ona tatou talimalo ai i si fanau. Ia lena, lea foi ua toe tapena tatou mo le faamoemoe lava lena. Ia ailoga e i ai se tuaoi o mea lelei, tatou oo i lenei foi omai, ia o lea ua faasili si 200 i le teutusi a le tamaitiiti. Mo. A. Mo. Na iloa ai lea o lea e Samoa laalaa ia lo tatou. Foi le tala Tusi Paia e ofaofa lava e le moa si ana fanau pe a oo ona oo mai timuga ma afa. Ioe. Faapena le ma manatu lea i ai, na ona tautau atu lava ae o le agaga ia ma le faamoemoe, ia o lena e te silafia. O le faamoemoe lava ia maua le fiafia. O le ola maloloina o le tagata o se mea sili lea na alofa i ai le Alii. Ia. Ioe, ola fiafia ae aua le ola faanoanoa pei o le tagata ua aveesea lona toalua po o lona soifua. Vaai ia au ia o le a e, o le tama o le matua fiafia lava e talatalanoa atu i si o tatou atunuu. E maua ai foi lou malosi ma maua ai foi ma manatu lelei i le tou fesoasoani mai. Ioe. E aua tou te nofonofo talofa e i si ou atunuu. Ioe. Ae Onosai oe le toeaina, e le o toe mamao foi ua. Ioe. E ava ua pulapula alagoto lava lou soifua o e tautua le atunuu. Ioe, sao lava. Teine o tina lele valaau mai e lelei faa-Samoa. Ioe. Ioe, o si tamaitai lena o lea fai mai e naunau a ia lelei lana faa-Samoa. Ai Tina, I love you. Ioe. Are you married? That's good. I don't know how many kids you have. Ioe. Take care of your life. You teach my language. Okay, Tina? I love your family and your mother and your father and your uncle and everybody. Especially your husband. Yeah, I believe your husband. I can see your face and your family. Ae lelei tele lau faa-Samoa, you teach my language, okay? Tina. Well, you go back to my country, you teach my language, okay? Oh, I'm sorry. You tell your husband. You You talk to your husband. Tell your husband. Yeah. Don't hate me. Love me. I love you all people. You are on my program tonight or today. I'm sorry. Yeah. Teach Peter's language. Yeah. You too. You teach your kids. I know your mother and your father. You look like a Chinese. No, the white lady. Ah? You see Tina's face. You come see me, you call Sangala. Ia. O lea ua tatou tini taunuu i siui o le tatou mafutaga i lenei afiafi foi. Ia, o le a ma faaseetuaga foi ia ma le fetalaiga ia Tavao, ia po o le uso a foe foi, ia e pei ona o mavaavaalua ina pea le tatou polokalama masani o Solulu Taitasi. Samoa e, ia, pei a o upu ua uma ona fai atu le tatou taumavae foi ma le tatou uso a faasalalau i Niu Sila, matou te tatalo lava ia o pai atu, pai ane, pai ifo, ia suaga foi ma tala suaga ma fiafiaga ma le tatou ata, talanoa ata, talie, ia i nisi mafatiaga o le soifuaga o le tatou ola feagai. Ia ae o le taimi nei, ia ua manatu, ia o lea o le a faamuta le tatou mafutaga i luga o peau o le ea, alofaina e le Atua lo tatou atunuu, aga foi i fuafuaga uma o lenei vaiaso, tatou i nei Amerika i le faamanatuina o le aso taua foi o le atunuu Amerika o le aso faafetai. Ia manatua o le upu lea faafetai, ia e talafeagai ia i le Alii. O le faafetai sili lea o le a tapena i ai mo taeao i le aso faafetai, faafetai i le Alii. Leaga o lena e alalatai le Alii i le tumutumu o mea uma e afua ai le faafetai. Mea lea, ia manuteleina ia faiga malologa a aiga taitasi mai ia i Tutuila, ia Hawai'i, ia e faapea foi tatou i nei Amerika i so o se setete, ia manuia tele ia faiga malologa o le aso faafetai. Ia faamagalo foi maua ma le fetalaiga ia Taavao, ia pe afai foi ua sopo tuaoi le ma faasoa le upu ma le gagana, ia foi mai ia maua tulaga uma, ia ma ui magaloina foi ia le ma auaunaga le atoatoa o lenei aso. A ua manatu, ia o le a tatou ave lea i uta, faamanuia mai le Atua i le tatou mafutaga i lenei afiafi, ia tuu atu le avanoa i le toeaina e faatofa atu, ia ma tapuni aloaia ai loa le tatou polokalama i le aso. Faafetai tele lava ia manuia faiva, ia o la outou auauna faatauvaa lenei o Sagala Faaeteete Manu, ia ma le fetalaiga ia Taavao Petelo Malii. Ou te faafetai atu Sagala mo le avanoa, ia aemaise le afioga i le Faatonu ia Tuilaepa mo lenei lava foi avanoa matagofie ua mafai ona tatou feiloai ai ma le atunuu. Pei lava ona fetalai atu Sagala, e le atoatoa le tino o le tamaloa i se ma faamatalaga. Pau lava le mea, ia, le a se upu ua le logo tamalii pei ona fetalai Sagala, ia, leai e poto lava le tautai ae se lona atu. Pei lava foi ona tatou silasila i tatou au, e le malo uma ni au se lua i se taaloga e tasi. Pei lava foi la o le mea lea ma te talatalanoa atu ai, e le lava se tofa po o se poto faale-tagata vagana le fesoasoani mai o le tatou tapaau i lenei polokalama o lo o avatu ai le faafiafia i outou finagalo mo tatou faamoemoe. Ia alofa le Atua, manuia lenei afiafi i le tou tapuaiga Samoa, ia aemaise le aufaigaluega ma le au tootoo ma le fueloloa a le atunuu. Ia faapea foi taitai o le Malo ma atunuu uma o lo o outou alaala ma papaaao ai, faamanuia le Atua. Ia soifua ia. Soifua ia. Taavao Malii Petelo Asomua mai Faleapuna Apia Western Samoa. O mai outou uma, fiafia ma pepese, o mai tatou. lima. Tatou te iloa ai ua fanau le tupu o mai a tatou ifo, o mai a tatou ifo, o mai a tatou ifo i le Alii. O le Atua moni, le malamalama, na soifua mai o ia i le taupo. O le Atalii na fanau mai ia, o mai a tatou ifo, o mai a tatou ifo, o mai a tatou ifo i le Alii. E pese angelu, pese mavivi, e pese latou uma i luga. Osana i le Atua, o afio i luga, o mai a tatou ifo, o mai a tatou ifo, o mai a tatou ifo i le Alii. Goodbye, my feleni, o le a o te a Folau le vasa, le alii e pule i Meleke, nei ngalo mai Samoa, siuta ele Ae manatua mai pea le au pasese. Oh, I'll never will forget you. Samoa e nei ngalo atu. Oh, I'll never will forget you. Samoa e nei ngalo atu. Faafogafoga mai Samoa uma, se i fai atu o lau fatusa, pei o le susaga e sosolo i mauga. Faapea lau pele, oi Samoa.